Woo! Anyway, gonna jump out to Erangel. Let's head on to it. Let's go! Yeah! Yeah! Here in the APAC qualifiers, as the PGS slots are on the line. Well, we still have plenty of rounds to go throughout the course of this weekend, but teams definitely got to get going from here on. And let's see who gets their engine started pretty much on the high note. This flight path actually starts from the sound terrains of the Sonoska Island. Gonna start off from the beginning, 1.5x speed until we up. In this first phase, but we'll definitely have to wait for a little bit more. Of course, like I said, all eyes on the Expendables, the global champions, now joining into this lobby, looking to claim areas like Pachinki. I don't think that anybody wants to really challenge the world champ for that, but around them, there's definitely a lot of names if they were to rotate around the region. You know what? I didn't get the chance to say this on broadcast, but the music is just amazing this season, including the starting music, like even like the countdown music as well. It's all really, really. Is it really? Production for putting out good music for us to be entertained while we wait for everything to mark this course. But we're gonna get a military base circle as the start. Wow. I didn't mean to actually jinx it when I say that this is very likely to pull into the island, and I guess we're absolutely right on this one. Happy Squad, they're going to be A-okay. They're already planted directly in the middle of the base, but for the rest of these teams, they got to move, and they got to move fast. Chihuahua Esports, of course, one of the finalists coming out of the PMS region, has been able to at least make their mark, as they consist of the majority of all these ex-members of From the Future. So you have familiar names like what people call Simoy, but of course, back in Indonesia, he's fondly known as Chimoy. Or if we want to call it this season, then it's Yomik. Whichever one floats the boat. Yeah, I think it's probably better for us to say Yomik, because if we say Chimoy, then the viewers might go like, who? Where? I don't see him. Chimoy who? Yeah, like Chimoy who? Like he's not on screen, you know. Is it another John Cena happening? Oh, okay. Well, hope that Yomik okay. That's going to be the case. But if there's any heels out here, I guess like some of the top gunners coming in from the PBS region as well as the PTS, where of course T Rotonga 5, they've been on a dominating streak throughout their whole circuit back in their own region, where Fluky has been a player that's been fragging. Hello. Really well. Hi. The likes of Ranger X. Now, Din also, Chow. keeping up to pace in the Thai circuit is Force Natural Gaming. They've been around for the past couple of APAC runs. Despite last couple of seasons, not really having that level of consistency, but they definitely have been able to form up really, really well, that they have kept up to pace of Tier 5. So I definitely want to see what more can they actually bring to the table, and not forgetting Decimate. I guess everybody from the land down there, as well as the OCE, will be keeping their eyes onto this team. Oh yeah, especially one of the key players of Flood, who used to play with the Team Falcons before this, and now he's back with the Australian team, Decimate Gaming. So that's gonna be interesting to see how far he can go with the team. Of course, he himself, a veteran in the scene, he's been around for like the longest time. Like I remember seeing him even back in 2019 or so, or even 2020 when he started playing, and at some point he even played with the BAE. So this guy has a long history in the PUBG scene. Looking forward to see if he's able to bring this team to glory with his new lineup. Yeah, that's been an incredible run for them to qualify through the PMS stages, where they absolutely dominated. And when we take a look at the PBS region, who has played in the play-in stages, it's been a rough start coming from WDG, but on that final game, they finally made it work. That's annoying. Everybody sweat buckets, just like how TDP did. And we're already looking at a very early emergency pickup coming from E-Arena for them to safely get into the island. I think that it is rather safer now that a lot of all these teams are still pretty much making their way. As I do want to check over the minimap as well as to how the rest of the squads are doing. It seems like E-Arena, so long as they would maybe pick like a off-skirts region, they should be absolutely fine if they were to drop maybe slightly north of the island. But if they drop directly, Happy Squad is definitely in for the challenge. Yeah, we're going to see another emergency pickup as well now. So obviously the teams, they do have the option. They would definitely want to use this and try to get into the base as quickly as possible. Because like even like what you said, right? Teams who started using the emergency pickup, they would take those key areas around the base. And if you language education, like, as many spots for you to land or to actually park yourselves, and you definitely don't want to go directly into the base itself, because there's Happy Squad there, there's the regular drop spot, and they definitely know that place like the back of their hand, and it can be their fortress. Absolutely. That's annoying. Already going into action and getting a couple of attacks being sent towards the side of E-Arena. Seems like Norris is not really having the easiest start for today, while they are just hoping to hide out by the outskirts. Maybe there's a bunker where they can just keep themselves safe for now, but no compounds whatsoever. That's the struggle about moving in, and also not forgetting that since they've actually utilized the emergency pickup, they gotta also find vehicles if they were to move around the island as well. So the coast isn't exactly clear. The rest of TDT is already around the vicinity. Oh yeah, that's a good point, right? You can land, cool, but in the area where you land, you gotta hope that you have the right vehicles. Yes, these teams, they know like, okay, these vehicles would definitely spawn here and so on and so forth, but how are you gonna fit all 16 teams with vehicles inside the base, right? So not everyone can just use the emergency pickup and go there. So I expect to see a good amount of teams like travel on vehicle, maybe passing through the bridge to try to get into the base. That could be another option as well, because they know for sure at least they secure a vehicle per se, and at least, well, of course they have to make it past the bridge, that is, and to get in, it's not going to be easy as well. So you kind of like have to weigh your potential losses in that way.
True enough, and we're already getting the first Okay, there we go. through, and it's going to be Jacob now taking on the rest of TDT. So they are actually going blow for blow at the moment, while Cerberus Esports scores Boom, the and we're in. of the tournament. It seems like they have not let off. Should be any catching sort up of to momentum live coming in pretty from the soon. Stage where they did manage to at least secure a top 4 finish by the end of the run. Cerberus Esports always going on the aggressive, but this time around, Irina hoping to eventually secure that point. I don't think that there's going to be any form of a reprieve for Kwang to be actually safe, but little does he know, Larry's there's still somebody lurking around that corner, so he definitely has to double check if he does have any form of grenades. He's just by the corner of the walls, well, fence, if you may call it, but he's just going to stay put and keep silent throughout the course of it, while the rest of TDT spread a little thin, though. I wonder if they will be able to regroup later on. They still have that space, and everyone has their own compound, so that's kind of like okay. But we also have another team actually infiltrating towards a mid base itself, so interesting enough. No challenges from Happy Squad, so they're going to let this one go for now. They're going to share mid base itself, which is fine since they must have looted enough anyway. Yeah, true enough, and since it's esports mode, they should be able to at least secure majority of all these utilities, but Sharper Esports is the only one that tries to cross the bridge and already receiving a couple of tags coming out of this mid. It's not going to be an easy task for J-Dye and Co to actually make their way past. J-Dye has been one of the main fraggers of the team. They can't afford to actually lose him so early on, so they will try their level best to just keep themselves pretty much safe. Yeah, I'm only speeding it up because I started 5 minutes late, so once it catches up to live, the rest of Team Flash are slowly looking over onto it will be normal. Perhaps they might actually take part as well. This team, also known as Buffalo Esports back in the PBS, has been picked up by Team Flash, and they've had all these veterans in there. I always get yelled at if I just say, oh, it's fine, we'll catch up in the break. People are always like, no, it has to be live. Yeah, and so far they managed to pick this spot, pretty So, nice, locking it down. unfortunately. Look over on the right side bridge, so it's gonna make it even more difficult for Sharper Esports to actually cut across. But let's see how they Will do. get that circle. The circle is gonna shift to somewhere else. Gonna go on Besides, the it's base a military game, so and the circle. who really wants to watch that anyway? Both bridges, no circle at all. Well, really tough luck for those guys who are holding a little further north of the island. They have to squeeze like over onto the far south, but there's still plenty of space unclaimed for the Gotta building. charge So my we'll have to mouse. see how they actually get their way This safely. thing's So, dying. for Savage Man, who's holding over onto the docks by the southern quarter map, so they don't really have to move too far off from where they need to be. Else, some of these teams will just actually stay put. Whoever secured that military base, they will just use it for cover at this point in time until they're forced to rotate. Tier 5 scores drop right in, and that's high stock keeping spot out. Pat is going to pull the trigger. It seems like he has to do so because there is a form response coming from another squad as well. But unfortunately, that mini 414 didn't really hit the mark. Yeah, only one bullet. That's not gonna be enough. But at least he stands his dominance to say that, hey, don't come into my area. Hey, Simple. There are more teams coming towards me. The base What's good, man? Since the circle shifted towards the southern side, now we still have T5. But T5, okay, they're on the northern side. On the right side of the minimap, Team Flash has entered as well, so they left the noble high ground coming onto the base. More teams. The will come noble in. high ground. Yeah, they're absolutely scratching their head, thinking how exactly will they be able to traverse Novo without high getting hit by ground. anybody Got else. it. Including the likes of Team Flash, who started over onto the corners of Novo. They decided to also set their foot inside. the Sharper and base, Forest where it both could being be the teams that lose a player early is pretty funny. hoping to fully commit into any form of region just yet, but taking center is always going to be a safe way to go around. So that's going to be the least of concern, where for now they're waiting for phase 2 to subside. But if we take a look at the outskirts as well, the last I checked, Chihuahua Esports, FW Esports, they're really far off. I believe they're still over on the mainland. They have not decided to cut their way into the island. But of course, by Coco Crew, they will have to do so. Decimate, early movers, I think they're going to be in for a really good round where they got some prime spots over. Uh-oh. But these teams are still spending No time. Tycon today. The right side bridge, just on the He's outside on the of bench. and Tong K, looking for the right opportunity. Do they not see the Here comes car pulled up AG, there? Maybe they passing by him, just but don't. Tong K, okay, he has his teammates behind him, but they're They not don't want there it. at all. Yeah, I guess it's better for them to just let them pass and then slowly trail right behind, so that you don't overcommit yourself inside blue. I thought Fair that enough. Will pick up the last guy through that convoy, but it's just gonna be okay. AG Global, who's been one of the top gunners coming in from the PVS region, have Yeah, he's on the bench today. FW, they're being really patient about it. Yeah, using Hudat, Destroy, Surti, and Himas. Outlast some lobby zones, and of course, plenty of boosters to go around with. So they're going to be fine without any form of challenges. But for the rest of Sharper Esports, this isn't exactly the prime spot they really want to be, just by the corners of the radio tower and just by the edge of the base. Holy A little bit fuck, corner this zone is confirmation of where nuts. they stand up, and still, 50% of that circle is in the waters. And TY Esports on the left side bridge, it's taking their time though. Okay, still spending time in the blue. And while on the right side bridge, teams are starting to come in. Anyway, now it's time to migrate out of military base itself. And we have a good amount of teams inside of it. Let's see who will survive this one. I guess not Ia. He's already getting knocked down in some of the words of time as well. So this is just going to be a tough ordeal for them to actually get things done. Elgin Boss goes back for the trade, as these two have been noisy neighbors throughout the run. Haisaki got a Confirmed, kill. so that's one member from inside of Happy Squad. Down and out. We're gonna be out here. Yeah, deals with I Savage Men. don't remember who he got Trying killed. now to see what's really going on over in North Point, where whoever exits out of that military base is going to get clipped for sure. But here comes Decimate Esports closing up against the rest of Sharper. And Oops. Decimate
They have been kind of in front of Sharper for the longest time since the bridge area to this area now. Not letting go of each other yet, but they don't really need to force the fight. I mean, as long as they can hold on to their own side. Whoops. I don't think Flucky. because you have so Big many trade, pieces big in the circle trade. that you don't want to be third party in. Absolutely, and Decimate just doing a really good job to try to zone some of these teams away by just puffer fishing, maybe shoot a couple of moving targets and just telling players not to go across. Meanwhile, the fight goes down in the hands of FW's very own Tom K, while 6, 7, 8, 9. Imkudei. One member of FW Esports. These exchanges are going around while empty, hoping for a chance to steal away, but it's going to be Eric Zapaloy that secures it for Chopper Esports. And MT's looking for his next target though. They're kind of far away. Anyway, he doesn't really need to force it. It's more for the other teams on the outside right now to force themselves to get into the circle. But look at the amount of teams waiting for the. This is pretty ass for Cerberus. They can't go up the hill. They got to wait for everyone to go past them. But if they wait for everyone to go past them, then everyone kills them when they try and get up the hill. But if they don't, they get shot in the back when they try and go up the hill. To try to take him down, not quite enough. While Chopper Esports are just looking for even more. Licking. As they got caught up mid-rotation, now it's only Tom K left. But where exactly? Alright, we're nearly at live. About a minute. We'll catch up. By phase 5, when X-Men get hard gifted. Oh, never mind. Okay. Well, Decimate can't really be wrapped on here. As long as they hold out Kiwa, they get high ground. They chill for the rest of the game. That was already being claimed by Cerberus' very own Solozzi. Cerberus have always shown that aggression in the play-in stages, and they were hoping to emerge as the champions of the play-ins. Despite not doing so, they've always shown strength in their stride. But speaking of which, they're kind of sandwiched in between as well. Not the best form of cover. They do have a few vehicles to actually work with to form a bunker wall. TDT, they've only lost long enough, and they've always kept their eyes on the members of E Arena. So far, working pretty well for the rest of E Arena as they are just by the rim of the circle. They'll be able to hold on, but the rest of them are still at work. Long range here by Team Flash. What Team Flash needs to do right now to figure out how they're going to get across this road. Look at this contrast. The moment they cut across, there's going to be a high ground for them to deal with, and there's also other teams that are waiting. Right now, with the advantage that they have, they took out markers. That's their opening to get across. At least they send one player across, but lots of gunfire from the other side. Yeah, barely enough cover for Humboldt to actually work with, but the rest of Team Flash, they have to hunker down. And the problem with this is that, as you said, this terrain is so difficult to actually drive all the way up. So that truck or that US is pretty much stuck out there with not much speed to actually pick up. So there will be an exchange coming from Flash as well as WDG for them. Yeah, you could probably do that, but then again, the other problem is that you don't know who's going to You don't want to like charge just to bump into another team, and then your whole squad gets wiped out. So that's going to be another problem. And that's why Team Flash, they're taking that step by step. Now, they need to consider how to move from... Man, I got a message, so I didn't even see it. Cerberus wiping out Unfortunate. T5 and FL have like the exact same color on the minimap. It's kind of... hate when that happens. Oh, folded shield here is huge. Noines has no helmet. Damn. Boom, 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 boom. Windy. Oh, it was Windy they were holding out, not Kiwa. That's right. Yeah, they couldn't really go south because Decimate just knew they were there for like 10 minutes. So we're just staring them down. We caught up yet? Oh, it's so close. Guaranteeing themselves about 50% of that zone, so it's going to make things a lot harder for the rest of the pack. And I guess it's about there we go. We've now caught up. And when we take a look at the leaderboards at the moment, no longer in 1.5. We have some healthy records coming in for those who are still left alive and those job done. Even bow out, at least garnered a point or two. Can't say the same about AG Global, where they were caught out of mid-rotation. But for Day Trade, the champions of the play-ins, they have a rather safe journey so far. They've been able to get some activations going, securing that 2 points, but definitely needing a whole lot more. But here comes Flood, spots out Lucky J, and that one tap is all it took to take out Savage Man. Yeah, nice one with the well, it does feel really slow now, doesn't it? Maybe that's just the Dragonov reloading actually being really slow. Within the smoke, he sees one target, tapping it away with MK12. Not able to hit his target. Can anyone Vietnamese tell me what does bin mean? Because there's like 6 players that have bin in their name. Young bin, bin blue, bin ek. Does it have a meaning? Takes out the entirety of TDT Esports. They went out with a bag. Marcus also goes for an exchange, takes out the rest of Team Flash. 2 teams gone. How is T5 not just getting massacred when they cross this road? I guess they have been a little, but yeah, it's over. Doesn't mean anything.
All right. As much as Fluky wanted to deny away the point, but Jacob from E Arena actually took him out and will claim that point for E Arena. Now we're Is it like part of a name? Like a lot of players use their actual names as their in-game name, right? Like T-Day and U-Dirt, both called Tree-Day. We saw them hightailing out of that situation over south where Decimate pushes them overboard to hold over on the north point, but that actually Bam, so bam, much bam. worth. Where WG right now sits at 9 points in terms of elimination. Now looking for a whole lot more. Chopper Esports goes to push. Decimate Gaming finally It's a battle. inside the circle and still keeping the rest of Chopper Esports at bay Bang, bang. by tagging on to J-Dye and Bang. looking for herbs as well. Oh, they got a knock on TE on the logo too. Ooh, TE in red. It's And for Decimate Gaming, time for them to get into the inner side of the circle. But before that, they have to gonna go clear out If not, they might be back Ursa, We're also going to keep an eye on the next phase of circle. But before that, the Chopper kid. Esports eliminated circle favors the Expendables. I don't think it does. Like, It's only phase 6 and we're down to 4 teams already. in terms of where they're standing, We're absolutely rapid fire. yeah, but like it's all low ground with zero cover. It's not really favor. I'd say it favors day trade. Hey, floodgates, way. Oh, but Decimate Gaming, they want to go for more Vietnamese name's kind of formal. team on the other side. They will take Who another dat? L Tai for WVG, Con. but they have to be careful as well because there's another team Who Tai? right in front of them. It's gonna be Oh, that's an AWM. the Expendables. Wonder if they are able to be seen by the Expendables. Anyway, How did Windy get 9 kills? right in front of them right now, only 4 Were they just getting bullied trying to come in on the east? They just swept everyone or what? ball out. They will have Damn. an entry point It's into pretty the red impressive. circle. So many of all these Huang. being thrown outside of WVG, Grand but they Tai actually means gonna go fortune. for that reset. The rest of Decimate decided not Hmm. to actually go in for the full rush because they're not exactly within the zone. But Now they're heal. running for that position while WG rips Boom, them boom. apart. How on earth were the rest of the I mean, the Expendables Expendables just got crashing farmed out by with the literally rest of the everyone. receive all the All 3 attention different teams got a kill on the as Expendables. well as they trade at the very same time. Wow, Zone, Decimate Gaming um, from the north, now they come down to the south This and zone south. favors them though. Next target is going to be Daytrade Gaming in front of them. They have to win this fight against Daytrade Gaming. Daytrade Gaming will play the gatekeeping role. You said day trade gaming like 4 times. Both teams by the edge of the circle. And now phase 6 is closing. They have to make this fast. You can actually take the time as well, where they've been able to at least navigate some of all these open terrains that they can actually claim for themselves. So plenty of open real estate for the rest of this mid to actually claim, while they still have 4 members strong to eventually challenge up the rest of Daytrade members. I don't think they have full info onto members of Daytrade, whereas Ooh. WVG, they've been spotted. They're going for the since shack. push that they Surely have. they die. It's all about who gets the pick off, and it's gonna be Connell looking for this opportunity as he takes out 6, 7, 8, 9. Should have headshot him. They're only in the shack to try to seek a form of refuge. So Yeah, it's like a rondo circle. Just big, flat, wide open areas with maybe 2 trees and a rock and nothing else. Get that BZ nade in there, boy. Hopefully you got 2. Dogged by the Munt, man. That could be an opening for Decimate Gaming to come in. this is just going to be a little tougher Daytrade to even go in for the save. Flash quickly. Oh, Monty's kind of cooked here. Play this one as 3 members, but Tunnel quickly goes in to tap one out one that dragged up. Oh, MT, what are you doing, Sunshine? Still gonna be 3v3. Empty rushes through, but gets taken out by Marcus instead. And all of a sudden, this is going to be Why doesn't he just wait for the Molotov? Flood still secures it. Now he's last man standing. It's over. It's GG. The rest of Daytrade looking Handed him for over. the game with a chicken dinner of their own. Damn. As the champions of the play is are here to dominate once more. Marcus. He became the kingmaker in that 3-way fight. If it was not because of Marcus, then Decimate Gaming might have a different result. But even Decimate Gaming themselves, they were surprised by the fact that they went into the shack. There was Marcus still there. All right. Well, day trade And south that was coasting. history. Pretty sure Goodness me. We kick things off here on they boat over either from Prim or Ferry Pier, and they just chill on that south military ferry for like the entire game. Since it's another Sanoska ending, and
you saw how many names were taken off the list Huge. by the end of phase 4, where there's barely enough room for all these players to play. They have lost safety net coming in from the south, and they eventually play for that late game skirmish. But the rest of Decimate, they kind of took the bait right there, where they tried to eliminate that member of WDG. I guess that was a heavy price to pay off. But also the push by Tifa, I gotta give it to them as well. The fact that there was that one push that they won the fight, and then they have that one last player behind just to buy a little bit more time, probably going for more placement That's points cool. if he could. But that was a good one. Yeah, big rip. As well, though it was, of course, a very, very difficult Making the circle. comeback. And it's shown here in the highlights. Team Flash caught out because of the circle. They had a very hard time crossing the road, and they didn't really survive that long. But it's totally Prod understandable. link, It 'cause was this an one's almost on mission delay. impossible. Yeah, it was such a difficult round, but WDG were the big victors of this round, with so many of all these eliminations being picked up by just securing whoever wraps up around the north point, where Arena had their fair share of struggles to round 5. You can name all the names. What the hell? This was basically the best chance to actually shut off the entirety of WDG, but they were looking for a better position to play off from, which wasn't actually wrong to begin with. But No, not casting in the finals. the rest of WDG, Ah. that opportunity for Marcus to eventually pull off with that high. I'm done. I'm done with casting. I'm on the group stage only. Oh, I'm on the wrong scene. That's why. Okay. Let's check it. Had to take out one player of Decimate Gaming. I mean, if it did not do that, then it's probably going to be a different result. But Daydream Gaming. So there's an early death for TDT from E-Arena, right? So Huang F, like he just looked there too long, I guess. Of course it was Belmoth. Belmoth's a little freak. We're just looking for third-party action. They're just slowly picking off all the other teams that were in the midst of rotation, where it wasn't full conversion rates as per se. But Belmoth's a fragger, bruh. Yeah, Yeah, so X-Men came around early. Belmoth, I think, is boating over. to take the MVP title. Oh, so E-Arena parachute. And they catch Huang F here because they're just too spread. Didn't see that on the map, on the stream. What? He's more of a finisher. Okay. How did Sharper lose one here? Why not? You still bringing the points to your team. Absolutely. What happened? Did his boat? Wait, did he pull up on the cliff and get run over by his boat? When is this? 8:12? In the span of that 25 minutes. A couple of tags coming out of this. Go back like 1 more minute. Secure a form of a reprieve for Huang to be. Oh, so E-Arena pushed him, but Belmoth stole the point. Okay, nice. Somebody lurking around that corner, so he definitely has to double check if he does have any form of grenades. He's just by the corner of the walls, well, fence, if you may call it, but he's just gonna stay put. Would probably call that a keep fence, yeah. silent throughout the course of it, while the rest of TDT. So like here, yeah, one of the Sharper guys is knocked. You don't see it in the kill feed. One that tries to cross the bridge and already receiving a couple of tags coming out of this mid. So he was going over on a boat, and his boat like pulled up on the cliffs. He jumps out, and his boat comes back and runs him over. I'm pretty sure that's what happened. You don't see it in the kill feed because we're too far away. And eventually he just bleeds to death, but you... Where? It just doesn't show it in the kill feed or what? Oh, yeah, he's just bleeding out. Cam actually drives over and... Does he... Oh, he's so close to getting the res. Yeah, I mean, look at where the fucking boat is, man. That's definitely what happened, right? Like, he went up here with his boat and then jumped out, and the boat just came down and splattered him. Almost certainly. That's fucking rough.
over on to crazier than that. So I definitely want to keep my eyes on. Hey, Evie. What's going on? There is an OS team. When we move into the next wrangle, because we haven't really got directly planned it in the span of that 20. It's your boys. Insight, Monty, Flood, and then they kidnapped a little Malaysian teenager and made him play as well. We can't be on F11 for this to work. Alright, what else happened? Decimate Gaming. That's the team you want. Did I mute that or did I pause it? Okay, I don't want to pause it. Potential where we wish we get to see a lot. Okay, so this is on shift. But glad to see they fix some of all these errors that they've committed. This might just wrap around underneath Flash. In the midst of some of the battles, now they are actually picking really smart. He was super late on this. AGG as well. I'm pretty sure they can see the car up here where Tonkei is, but they just don't want to take the fight in the blue, which is fair enough. And then this is just dog. It goes so far south. When did Day Trade get into there? And they just played the cliffs on the phase 2 shift and then just walked in and they just get to sit here for the rest of the game. Yeah, Twire only updates when the API has finished, which is on a delay. I'm cheating. I'm using the production Twire, which isn't delayed, so I can see the map feed. But my surprise is we saw TE had the zone. They had a widespread. Next one, just send it up to the top of this hill and then just get shifted away from instead. But like, the only other play is to maybe try play these ridges, and then they just get farmed from both sides. It's pretty doomed. When did AGG get rolled? They tried to send it towards the hill. They're like side by side with FW. They look at the bottom of this hill, and that's so grenadable. Nkudi's dead. They've got 1, 4. They've got 5 grenades. They got a little bit fed. That is true. Someone said his room is depressing. Yeah, a little bit. Yeah. True. Wow. Yeah, they just got slammed from everyone. Nothing they can really do. T5, I guess they don't have vehicles. Bro, he's... How is man saying warm up 9 times? Rip has a world record, which is 43 kills in a match. That's higher than Tiggleton. I mean, other than world champions, I'm pretty sure that there's a hit list coming out there. Of course, on this. There's nothing T5 can do. Windy actually, like, getting in here is kind of crazy. How do they get in? They come from Yaz. Who's this? Marcus is miles ahead. Goes gets a solo boat to get across the river. The rest of them rejoin in Novo. Push all the way south. Kind of backfill on the edge behind Decimate. Like, they were making this run before and just getting peppered by Decimate. They can't go south, so they just have to commit to the North Ridge, and then they just like fight their way through everyone, which is kind of impressive. There's what, 4, 5 teams up there? They have to fight their way through. Sharper can never push them because Decimate is on top, and X-Men is kind of shooting them in the back too. It's not going to be too surprising moving into the next. It's impressive from Windy to get up there. I hope that the opposite happens though, not gonna lie. Good stuff, good stuff. Players will hate us for saying that, but 13 kills. Oh my god. I would prefer not to. But anyway, you know, like all PUBG
tournaments. It doesn't matter how you start. It matters how All you right. end. So there's still a lot more games to go. So teams that probably think to themselves that they didn't do as Himas well always as they has an wanted, they still have games to recover. And of course, we're ominous gonna repeat Erangel again. about Blue Zone, so he got Love kicked. that. I like that you brought up about marathon running, and of course we got 4 days of An ominous, a run like a actually pull off and managing their tempo or like a find bad some feeling form of rhythm. or something. At least things went off for a good start for not only WDG but also for some of these guys who've been able to at least prove a really strong point. So far, looking at the current big victors coming into the round 1, it seems like the playing stage teams have Whoops, I gotten forgot. a clear idea of how they really want to execute some of their plans in order to make things work. Whereas Tycon is not playing today. game that was played off by some of the seeded teams, I guess that they are just looking for a sort of formula or rhythm to actually cling on to. But we'll see on how this course of battle will be like over onto the phases of what it will bring to the table here in our second match of the rank. I also want to point out that we did discuss about the potential drop spot clash. So far, based on game number 1, there's no drop spot clash. So to note that all the chaos was because of how the circle was, and probably teams don't really have time to like. Okay, Starting lineup for finals day 1: Hudat, Surti. But then all player roles. Surti is in-game leader. Fragga, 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 fragga. Or whether it's a one-off, ladies and gentlemen. Let's head on to game number 2, Erangel. One, two, three. Nguyen, Hu, Dat. La, Phuong, Tien, Dat. Hong, Kia, Bao. It's quite interesting to actually see that we're moving into game 2 so quickly, and that last game didn't require us to wait till it's phase 8 or 9 to draw it all out. So it just tells you how sharp these Ominous. players are in the lobby, where of course we have the finals coming in from APAC. This is only day 1, and if you guys stick around, we also do have some prizes for you, where of course everybody walks home a winner. Bad at the end fortune of for the Blue day, Zone or and something. It might just be you guys who might actually bag some really cool stuff coming from the guys of PUBG. And Will I be the main caster in the PGS APAC? No, I am finished. on stream, of course, so keep your eyes peeled out for that. Last round, I casted the play-in stage, but not for finals. We're kind of doing things in reverse now. Are we going to move into shooting range this time around? Hey, all the way to Saverni, let's go. Or maybe with Zaki. We don't really get to see that kind of circle, so why not, right? That could be a pretty interesting circle as well. And thanks, Contra, for reminding all of us as well that we'll be doing a giveaway later on. So keep an eye on the code that will be distributed during a game 4 onwards. But exactly when, we're not going to let you know. You got to stay tuned, ladies and gentlemen. Now, coming around to the game, we have 3 different teams on a military base. And when it comes to the first circle, well, it might look like a kind circle, Contra, but there's that small possibility that the circle will still go up north to the shooting range island. Yeah, we can worry about that later on, but take Probably a look at the not. island, though. You got Decimate, you got Team Flash, and the Happy Squad, and they're funneling themselves over onto the far western bridge, and across that bridge, you have the rest of these pack of TDT waiting to gatekeep them from even moving around. So I guess the best option here is for them to find an emergency pickup to land, I don't know, somewhere in the middle of the fields of Gatka. I was asking Saga, like, are we finally gonna get any games inside of Gatka? Maybe this is I've been mentioned. something that I've been waiting for to see how technical some of these battles can actually get. But of course, either way, it's still not gonna be an easy task for all the teams on board. Happy Squad, they managed to at least safely loot inside of Sonaska for these past 2 rounds, but even despite them getting that Tycon, no. Tycon was a fragger. So we'll have to see this time. And then he kind of became a little more of a support fragger when Himas got really good. But the main support was always either Sololzi or Imkudi. Me too. Yeah, I like a little bit of both. Like when it comes down to some of all these technical skills, Depending on when on the roster we're talking about. I think that playing around the region of Olympus, that high mountain top,
as well as Olympus. deals is really challenging as you got to both manage your resources and also keeping yourself alive at all times, right? So it's something that I really want to see coming in from the best of APAC. So that's why I've been hoping to actually see them duke it all out on that region. And you mentioned about managing resources, right? So I noticed that T5, they actually took the Gakka Mountain. So that is a spot that you need to manage your resources, assuming that you do stay there like multiple phases. Because once you're up there, yes, you can look over the teams, you can potentially take Lambao points Fragger? Yeah. for you to recover, for you to reload again. So in theory, yes, Even if you're able to secure role-wise, elimination points but from the top of the Gakka Mountain, but Stololzy in the Vietnam series was popping off. and for the most part, Imkudi was the top fragger in the play-in stage. because there's a risk of other teams being around. So like, you really need to be efficient. Haisaki's been sprinting at people doing little freak shit. True enough, or the only way for you to restock is to beat another team that does challenge the mountaintops of what some may call that to be Mount Olympus, right? Well, of course, we don't want it to get too No, confusing since there no, is a player we call that called Everest, Snatch, but who has played back in days for Forest Natural. yeah, I did tell them Kind of still there as well. Speaking of Forest, they need to get a logo for Team Flash that doesn't say the word Flash. Too much action going in favor of them Because they definitely have one but at the very least they can that's just the logo. where they walk away with 0 points, unfortunately, and that's that matchup. So now that things are stabilizing, it seems it's gonna be a clean early phase here in stage 1, and AG Global already stocking up. What gun did he get? What seemed to be AWM. care Nice. package to drop directly for Destroyers to boot up from. And he's already got that AWM in hand. Perhaps AG Global's going to be going up that mountain to slowly snipe players down. Yeah, I mean, with the AWM, if you don't go up to the mountain, might be a bit of a waste. But let's see, it will be wasteful here Boom. right now because Hudat, he has to defend his Boom. What he got two, back to back by Hudat. So far, Sit so down, good. nerds. Oh, yo. Sharper Esports. Oh, he dipped out of their face. Wow, he's so oiled up to take on the rest of them, and he's still being charged at the member that made his way through the buildings. It's really down to this one. Where's the regroup? One standoff. Thunder is so far looking really sharp as he just got transferred into this squad. Thunder's looking really sharp. Forest Natural TEM Oh, came just like in general. season. The rest of AG Global I thought he holding was strong to this was compound, talking but about either right now or so far today, and I'm like, that's the guy that ran himself over with a boat. just take you down. Well, talk about AG Whoops. going up to the high ground, now they won't have the time. That And strike bodied. must get Thunders. Renox? Any Renox? No Renox. Still not able to recover yet. 2 players currently down. AG, you're gonna secure this elimination. Guess the one flush that's not his kill. Taking out Thunders. That's pain. Quickly going for the exchange. He does have maybe a little room to wiggle with, but Ooh. nerves Did he spot Jedi? No. cutting across 13. It's gonna take his time to Oh, see you can't be jumping on that. targets while the rest of Sharper Esports So scary. still Oh, whoops. My bad. unwilling to fully commit into this compound, trying to flush them out with whatever deflates, and the AG dropping it hot with. Oh my god, Sharper just get rolled again. Sharper Esports just to secure whatever is in hand. So it's all down to Day9 right now. They finally decided to bring Destroy over. Okay, who that just fucked their entire team up twice. Shredding out Sharper Esports to have recently just joined in the APAC circuit. Clean defense here by AG Global. 4 early eliminations, 4 early points for themselves. And now they might want to continue to go up. Yeah. But by this And this is the reason why less the circle forces them to go the up. whole Keep an eye on that, like Well done, 5-man roster welcome to the main for peninsula. AGG. Like the guy who basically just rolled all of the Thailand series champion twice is sitting on the bench. It's, it's so sad. It's such a waste. So they still need to kind of force their way through unless they choose to U-turn. Yeah, it's quite the grid. Hudat is kind of like the main choice that they of who they bench. And he just showed there, like, he's alone, getting pulled up by 3 guys, gets 2 knocks, delays so his slow-ass team can come and join. And then goes and, like, kills them all again. It's all about spotting whichever targets coming in from these members. And then they bench him. Team Flash.
there to It's crazy. make It's their way crazy. across, or else Happy Squad, they're just gonna be pretty much locked in there pretty tightly, or else taking a big I lead still was think not that going to the give them any Sharper more space to Thailand make Series their way Championship across was a because little bit their fraudulent. players, they're still I don't think floating it's around real. that sector. So they are willing to fully commit on this one. Koisama sees them jumping right Boom. into the vehicle, quickly eliminates 10 trip, perfect tap. Yeah, they need to change that logo Getting a for little sure. more on the exchange as well. So Happy Squad, they're just really gonna have to scrap for this one. Oh man, at the same time, the blue has arrived. And Ia will be gotten down by B-Neck as well. B-Neck tries to get his next target. One last hit is needed for him to secure another one, but he's not able to land his shots. Anyway, Happy Squad, there's still another player on the left side. Okay, there goes Ajimbots to the zone itself. Ia will be gotten down by B-Neck. And it's only Evil Patrick, the final player for Happy Squad. I was kind of surprised as well, the fact that Happy Squad, they forced themselves on the right side of this bridge. I thought that it would have been better for them to try to take the risk on the left side bridge instead. Yeah, the last I checked, it was like, what, 4 squads time that they were bunched up together. So perhaps the best way around was actually to follow suit onto what seemed to be this sequence of what happened over on a screen. Perhaps what could be the better decision is for the rest of Happy Squad to just convoy all together with Evil Patrick to try to cut right into that Milto sector and then rotate very deep over on Yeah, I did tell them this when we did rehearsal. But I guess it didn't get passed on, so I've just put it in the Discord. I'm like, hopefully they'll see it. Maybe it changes tomorrow. Yeah, Flash and T5, basically the same color. It's very, very, very slightly different, but it's basically the same. Kissing the floor. Oh, shit. Damn, Sir Cloud, relax. They were trying to make a late rotation coming in from the North Point, but unfortunately, some of the finalists out of the Masters region, Chiwa Esports. Whoever those two teams are in the background that we're looking at, the Expendables and someone else, they also have like the exact same red color. It looks like they're looking at 6 players right now on our screen on the same team. But the one on the right is the Expendables. The one on the left, I think, is FW? I don't have the map stream open. Let's open the map stream. Further across that field of Gakta where Tirtan 5, they may not hang around for too long, but they gotta ensure that it is FW. Let's go. Lucky goes for the exchange up against Delwyn. The Expendables not to really overcommit, so on them where they're gonna be looking for some of it is partially like the teams will give them to go blow for blow against TE. Like their branding colored like hex codes that are the ones that they want to use with their brand. If not, they just take a color from the logo. Like Decimate's green is the same green as their logo. The Arena's pink is the same as their logo. So unless they're given like specific hex codes, like Team Bliss used to do it where their logo is pink, but their in-game color was like a dark blue because that was their branding colors. Otherwise, they just take one from the logos. And a lot of teams do like to have red-colored logos. And even if they're not red, they're kind of orange or pink. So like Cerberus has green because they've basically given them that green color to say, use this. This is like a branding thing. But otherwise, when you're making the observer files, you're just looking at a bunch of hex codes on a spreadsheet. And you only actually get to see them when they're in observer. Which I guess they test to before the game. But if they do exchange well enough, Cerberus Esports Dunno. losing their patience as we're hearing a couple of shots. Happy Squad 2 spread out. Maybe hoping to fish out some of these members of Happy Squad to be eager to take a peek. But seems like they're not falling prey to that. Happy Squad's got their own Spread out all over the floor, you mean? Way. It squeezes really tightly into that area. Patrick, yeah. Really do hope that he does 2 GPTs and 3 open qualifier spots. They're only down to 1 member right now. So far, looking so clear. Team Flash got those 3 points from Happy Squad.
while the rest of the party still not really getting too much out of it. Yeah, what helped Evo Metric to actually survive is that a lot of the teams try to play. So APAC lost one spot, so Korea could get a free one. That's why he has that entry room. Even though APAC won 2 global tournaments last year, they lose a spot to Korea, who haven't won any. No, EU didn't lose a spot. They lost a GPT, but they gained an open qualifier spot. So they lost one guaranteed team, but FaZe like can still qualify because they're just better than a lot of EU teams. How much are they taking from Korea? I think every region has 5 apart from America, who has 4. For PGS, at least. For PGC, it will be different because there's 33 teams. But for the global series, every region has 5 now. Korea has, America's has 4. Which honestly is kind of fair. Who's wrapping around the open fields of Gaka, so we expect to maybe see some form of exchange, but oh shit, dude, Reb. Right now with the rival of Reb is like not flaming. Not the attention that he would have wanted. Well, kind of, but like China is also a region, and it's just because the infrastructure in there and the amount of teams that they have, combining those would be super troll and pointless. I mean, it used to be combined when they had Asia. Yeah, that early AWM pickup absolutely giving him all the benefits to go in to search and destroy. I guess I finally know one of these points. Well, Patrick, he actually spots him out, but it's 6, 7, 8, 9. But very quickly on the exchange as well to be able. I think even then they had like slots for China, slots for Korea. Kind of at least strong lot of. But you know, when they have their own LAN tournaments in China with 400k prize pool, which is higher than the prize pool for the actual global championships or the global series. Kind of crazy. Oh yeah, that's going to be another point for E-Arena. Actually, their first point this round. Great pickoff during the rotation. They've done it before. Like when they were doing Continental Series, China, Asia, Japan, Taiwan, all of those were combined into Asia. They just didn't really qualify to anything because it was the Continental Series. They didn't do LANs because of COVID for the most part. PGIS, which was an invitational. But there was nothing in 2020. And then PGC 2021, which was technically a LAN, but might have been the biggest shams ever seen because they just did it in a shopping mall that didn't have good enough internet for 100 players and the streams. AG Global now setting up a couple of smokes just to try to form a little bit more decoy up against the rest of Team Flash. As they find it really hard to actually take out High Mass, they're dropping in Blow Zone's grenade, hoping to clip him fully. But he does have a jam pack to at least soak up some of the damage. It seems like one of the nades might actually connect. Okay, so Surti has Surtied himself at some point. Team Flash is like... It's such a... Oh, what? Oh my god, him ass. Bodied. Bro, they got fucking annihilated. That was a masterclass. He just relays that information back to the whole team, and you saw him priming that. They did. They sure did. Up against Team Flash. Ironically, they predicted their own future with their name. They got flashed and team wiped. Come on, Daddy Voditch. Uh-oh. Uh-oh. He's moving back towards the nade, no? Okay, well, that's over. It actually bounced below that vehicle. Man, that was precision at its best.
Beautifully executed. Very technical. Very Bring back good mid skill, dog. but he was able to do True. it. I mean, that's why these players they're playing, and we're here admiring them playing, right? Absolutely. And from the pad to the far, there's just no safe place to call home for decided team flash. They did walk away with 3 points up against these members of Happy Squad. And here comes the Bombers dropping directly over onto the outskirts of GT. Team Flash is a pretty negative connotation in gaming. Because if I say Team Flash, it means I blinded my teammate and he died. So I don't want to name myself after that. That's not good. It's like calling my team 1G Esports and we all die to our own Molotovs. And Banana One now bleeding out. Waiting for the moment for Delwyn to finish him off, but so far not showing yet on the elimination feed. Anyway, we have now TDT trying to defend the ground against E-Arena. E-Arena on the lower ground, but they continue to oh my defend god. that ground and at the same time stamp that dominance against this area. I think Sir Cloud sounds okay as casting, but he repeats the same words in the same sentence so much. If he could just not do that, he would actually be pretty solid. Oh my god, hi Saki, what are you doing over there, brother? They're literally gifted a 9-zone. Why is Haisaki pushing north by himself? No, stop it. Nah. Ah. Haisaki, why? Just gotta be absolutely careful. Now they're wrapping around the wings, moving into No. areas of the map, eventually challenging the rest of Chiwa around the outskirts. But for now, TDT kind of missed a mark where they're happy enough to at least be able to survive with those 2 members, but nothing gained so far by TDT. And you know what? AG is not stopping yet. Now there are 9 eliminations for AG. Right now. Anyway, Oliver just got empty. MT now down on the ground. He needs the teammates to come save him. Let's see how far his teammates are. But at the same time, they need to manage Savage Men Esports on the other side of this circle. I'm upset. And they're coming into the circle itself. Shouldn't be too much of a trouble for them to get in. I would say with the current phase of the circle, the toughest one is going to be Decimate. It definitely will be pretty tough. Dude, TDT's smokes keep getting blocked by their car. What is happening? This guy's got little arms. Just can't get him up over the top. I means ocean. Ah, so he's that washed. He's named after the biggest bathtub on the planet. Oh, him as is flying in. Oh my god. Unfortunate time to cop a headshot from literally miles away. Yeah, Cerberus putting some good damage in. Rip, get that nade out, boy. Get that nade out. Yes, sir. He didn't hear it because his ears are exploding from all the cars. Boom. AGG had a 0-pointer game 1, hey? Through the ruin sector, you saw how many boxes, how many crates of bodies were on the floor by the time that they finished their rotation. And Windy Gaming so far having a clear passage. Rip somehow survives. He managed to also recover Tito at the very same time and now takes on the rest of Savage Men. I thought he was a gunner. You saw how many of all these nades were putting right across. AG kind of overaggressed a little bit right there, and that... See, like, hello, Cerberus? Your houses are about to get zoned. Watch this. Straight on top of Cerberus. Boom. Alright, well, maybe not. But they're still in, and it's even better now, because the teams to the north have to go down under the ridge below them. Grenades. Kaboomed. They can hold their west. Everyone has to go into the forest to the south. Those houses, they could just giga chill. Now Haisaki's just dead, because he went up north to where Delwyn is and got ormed in the mouth. Why? Savage Men Esports could come in from the southern side. You're gonna navigate around this hillside.
You should be able to get in, not gonna be a problem, but they're gonna meet up with WDG later on. Decimate Gaming, right now, they have to figure out how are they gonna cross the road with teams waiting on the other side. Just trying to clear some of all these areas, and plenty of all these smokes have to be deployed right now. Days gonna win again? Nah, probably not. And there's definitely a whole lot of crowd over on to their left-hand side, so they're funneling all their resources. They have too many teams to defend against, I think. Everyone's gonna have to come into the forest. Unless E-Arena decides that they would rather just play for kills and just sack actually winning any chance at winning the game and just send it up west and clear everyone out there, and then they just have to defend Decimate. But now that Daytrade is just spamming shots down south, they just get ganked by Decimate, and Belmoth dogs Monty anyway. Unfortunate. They did manage to pull off quite a lot of all these points, but it's now Savageman trying to hold down the line. It's going against Cloris and Dylan, and that's not going to cut it at all. Hey, why? I literally told her twice. Oh my god. He's just got to sit tight out there and hope that the rest of these teams are going to funnel some resource over onto the Expendables. Oh, he's not out of it yet. Here Boom, comes boom, the boom, boom, boom. Expendables, eliminating Oliver. The Expendables. Okay, Decimate is actually at least fighting back. E-Arena's getting rolled. I don't know what they did. I don't know what their play was. If their play wasn't pushing into Daytrade while they're fighting against Decimate and farming down low ground, it's kind of troll. I think they stuck around to clear out Kiwa. And now T5 just walk up on them and it's doomed. Okay, and now Decimate. I just have to hope that Norins does something. Never mind. GG. Norins has been doing some like crazy stuff as a solo. Okay, Lambao and Imgudi now just on their foot pushing stuff. This would be Lambao and Haisaki if Haisaki wasn't dead. Top 4 teams right now who will score it so far within this phase of the circle. It's only the Expendables within it. All the other teams are on the outside, especially on the left side of the circle. Oh man, the Expendables, they do have the best possible location. But Lambo with a nade on the Tigger, knocking him down. Sometimes my mom sends text messages and I just don't understand what she's trying to say. Kind of insane. They will eventually close in a little bit more of that distance, or just basically draw that attention and pull back towards the Okay, this was the game where Cerberus, like, all they have to do is say, look, we're not getting many kills from this spot, but we just chill in our buildings and no one can push us. And then when everyone else is done, like, slaying each other on the outside, then we go out, we clean up, we get maybe like 6 or 7 kills, but we win the game for free. But Haisaki was like, I'd rather get 9 kills and 6th place. Stop with the floodgate jokes, man. Absolute beautiful by inside through it off angle to secure that knock, and now they can collect those points. There we go. Daytrade finally get run over. Why is he driving that far? Hello? Okay, well. Well, I guess the Expendables is winning this game. Now, Decimate, as much as they do have that wiggle room, a lot of all that area of play is absolutely exposed. As you can see, the crosshairs coming from Delwyn already spawning out inside by the far corner of the map. Working together with Glories. All they really have to seek out is the rest of Decimate, but there is still Salalzi. Well, actually, Salalzi's gone. I just see a glimpse of his name as he was just by the edge of the field. Duck Juice slowly recovering, but just look at that position held by the rest of the Expendables. This is going to be a tough case to crack for the I don't know. I think that play is fine. Like, they either try and go up and take a fight against the team that's fighting in the forest,
or they go and try and take a random 4v4 against the Expendables who are out in the forest while probably getting third-party trim up the hill. It's not a bad move to go up that hill. I think their problem was earlier on when Haisaki just died for nothing. They have a good amount of control for this circle. It's gonna If they had 4 up, maybe that fight goes a little different against Decimate, but also Lambao just like 1 mile an hour drove through the forest getting shot by the Expendables and Decimate at the same time. So, since they do have duck use within the I don't know. circle itself, and he does have an airdrop together with him as an added bonus. TE is the champion of PGC 2024. That is true. Yeah, Decimate are pretty boned right now. Flashes, you name it, they got it. They just won all these fights. They picked up all these pieces all together. So despite them having all that resource, it's not going to be put into good use just yet because there's still a fair distance in between some of these members out there. They just like didn't get to loot the bodies, or if they did, all of the bodies had already thrown all their smokes and frags. They've got nothing. We'll see what can Decimate make good use of. Okay, here comes inside. Will be Inside down. Two more active players left for Decimate Gaming, and they'll need to survive this phase. Trying to get into the circle. The Expendables, look at this. They have all corners covered. How are they going to even get in? But the Expendables, they lost their patience. They're going in for it. The PGC champions are smelling the chicken dinners already. 10 kills, make it 11. Bang. Fully single MT out is Decimate. so And blind. there you go. Couple more And flashes Delwyn over on the corner, and Delwyn helmetless nails pushing. one down. So it's all down to Flood. It says, Big "Welcome up Duck back to Juice. APAC, baby." Flood, can he clutch this situation? No. He's seen a lot of great moments back in Falcons, but top 2 might just be Is over. good enough. Well, GG. the global champions are back for more chicken dinners here in APAC. Where's the Tanvu celebration? Alright, now that we've made that joke, let's never make it again. Let's not linger too much on the whole floodgates thing. It's been said like 4 times. Oh my god. And Decimate Gaming, they were out of utility, so it was really hard for them to challenge. But we check out the highlights, some of the best moments from this round. It started off with AG defending this compound against Sharper Esports, and it was a beautiful defense. Yeah, My dad just texted me to ask what year was I born. Shouldn't you know that? That's crazy. Damn. But there's just so much action that actually happened around that Father things. a lot of teams were expecting that circle to actually shift towards that Let's corner. go. While Match Short 2. was coming out of these The members of that Expendables. squad, finding it really difficult to leave the island with the chokehold being put on by Team Flash. Oh yeah, and looking over at the other teams, I mean, it was an okay circle, so it was pretty balanced, I must say. But gotta point out the fact that AG again. Oh, we should put that on. That one fight that they actually defended very well. There was like a couple of fights within the compound that they did well, and the moment I mentioned that, now on these highlights, this is what we saw earlier on. Just look at how they executed that, and Kimas. Well, Cerberus have to be top 3 if they want to get to the globals. Or like maximum they could get in with is top 5 if TE and E Arena is top 3. A huge slut fest, did he say? I'm assuming he said slugfest. That's not what it sounded like he said. Huge slutfest. 디어프릭스? 속도도 굉장히 빠른데 작업 디테일도 살아 있어요. 살루트 선수가 더 가도 된다고 생각해요. 규민 선수가 봐주면요. 네, CU 어게인의 코앞까지 가가지고 어퍼컷 날리고 돌아오기가 좋죠. 네, 현재 10킬. 이제부터 CU 게인의 그 시험 무대인 것 같은데요. DNF always cooks the entire lobby. 어게인 연합군이 아니면 디엠프릭스 못 막을 것 같습니다.
think there's only been like one day in the PWS where DNF hasn't been first place, 네. 자, 안쪽으로 좀 치고 들어와서 위치를 잡아야 되는 상황이고요. and they were second. 허용하지 않아요. 싸워라 해요. 싸워라. 만약에 시오 게임 Where's that TBL logo? Just a gorilla. 게 아닌 이상 구도는 디엠프릭스 쪽으로 많이 넘어왔거든요. 아, 그냥 전공법으로 위를 밀어내고 민원 I can't lie, I don't really understand the PWS format. I haven't really 시오 게임 read into it that much. I just know that they do like a qualifier each week, 시오 게임이 4명 머리 숫자로는 가장 so that the teams in the lobby are constantly changing apart from just a few of them. 받아칠 수 있는 And it's just like open qualifier teams. 결국에는 지금 올라 And it's super giga random because one of the teams who's in 22nd place is somehow in the top 16. 점수거든요. 아, 여유가 있어요. It's so weird. What's up, Voldy, man? How you doing? 연막탄 5개, 황금갑 연막탄도 쓰면서 해야 되고 CEO 개인 입장에서는 도로 주도권을 쓰고 싶은데 e스포츠 프롬의 그 존재 때문에 귀찮은 상황이 됐습니다. 맞습니다. 서로 지금 대치 상황이 이어지고 있어요. 자, 끝각 자르기. 자, 끝각 서로 자르기. 쪽으로 들어가서 이거 끝각. 안 됩니까? 끝각. 수류탄도 2개 있고요. 아, 이게 근데 아까 전에 올라갔던 그 지금 포지션을 잘라야 되는데 같이 잘라야 되는데요. 이거 들렸죠? Boom, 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 boom. 숨어 있었어요. 자, 끊어낼 수 있나요? 저비 시오게. 아, 근데 불 붙었어요. 밟았어요. 아! 이러면 뒤에 프렉스 와요. 자, 지금 싸움 이용하고 옵니다. 자, 이러면 양강 만드나요? 네, 시오 게임도 숫자에서 앞서는 싸움을 한 번 더 봐야죠. 지금 e스포츠 프로를 공략하는 거 괜찮았거든요. 자, 들어가서 서로 이게 It's just so easy with DNF. 아니, 근데 이거 디엠프리스 기세가 뭐죠? 네. 아니, 순식간에 그냥 치고 올라왔어요. 네. 포지션이 네. 완벽하게 몰렸어요. 예. 꽃밭에 그냥 코스모스 신세예요. 자, 여기서는 어? 수류탄으로 해결해야 돼요. 상대방이 매달리 그렇죠. 하나씩 소화하면서 네, 규민. 자, 성광탄 뿌려가면서 자, 두 시간을 안 줘야 되는데 시간을. 2반에. 와! 아니, Dude, those peaks are gross. And that's from their IGL. 누군 나야? 규민. 사르타 정리해 버렸어요. 네, 지금 정리되고 난 하나요. 플로우가 Oh. Oh. They really thought Flo was pulling it off. They thought for a second, they really thought. Delwyn. Damn, dude. Man, the dude did a lot of work here. But the one that did the most work, of course, is our MVP. This is Delwyn coming in with 5 kills, 401 damage, 3 knockouts, 35%. I kind of rate the branding for the APAC thing, like the 30 minutes and 3 seconds. Again, tropical these guys, they are the orangey real green champions. No doubt they'll be able kind to of vibe. chicken dinner at some point. It's quite nice. And overall, just look at the cleanliness of execution as well. When they know that they have the advantage over Decimate, they don't really have to just overcommit into pushing those members of DCM in their position. All they really have to do is just to solely look for those pick off from the edges. Once they do get the knock onto inside, it becomes a lot easier to do. But of course, coming in from Expendables got 11 kills it's been from where they were. wrong for them to be able Pretty to good. score double digits. It's not only them. Irina walks away with another 10-pointer alongside with AG Global. So when you put all these crazy teams onto one lobby, you're expecting huge numbers to be coming out, even from the mid. Okay, so right now, There's still a lot of these Day teams Trade is in, out Decimate is in, this span of the early Windy is in. Yeah, and with 1 round, with the chicken dinner, the extendable I actually is now wouldn't number 1 at be 29 too points. surprised if that doesn't change too much. Windy will fall out though, and like T5, AGG, Cerberus, a team like that will climb up and overtake. So there's a lot I don't know of, what happens if these Decimate actually, switch gets in, places, right? But on the other end though, because like round. Esports, 2 of them are like retired now. Yes, we are They talking got about the full-time jobs and two stuff. games Like, in. And like what you said earlier on, maybe like for example, Forest Natural Gaming, they haven't been feeling it yet. Okay, game 1. The Cloud is it's such an the same uncle, circle, man. Look at fine, him. cut them some slack. Game 2, it's still the same map, so you kind of maybe bought the PTS. Alright. What is going on? Next, we're gonna switch up the map to Rod. Dylan, what are you doing over there, buddy? Give them this map, right? Okay, give them the benefit. of He the just doubt. straight Rod up drives. Natural Gaming, you'll be able to do well. He's like, okay, center zone for me, yoink.
Okay, goes and grabs that early. Fine, I guess. Decimate is South military. Is this insight scouting to make sure they don't get bridge camped? Good. Happy squad get dogged on a bridge camp because they didn't scout for it. Unlucky. Top 3 plus the global partners. Yeah, Happy Squad didn't scout this bridge camp. This one is really hard to scout actually because there's so many weird little cringe spots that you can lurk in. But I don't know if they spread themselves along this ridge, maybe they see it. We've seen it time and time again coming from NKT. I should be on this. We expected NKT to make the cut, right? They didn't make it to the play-ins. They were inconsistent for the last couple of rounds. I don't know, not really. They're all just behind the gas station. I don't think there's any way that they see that. Flying action, but who knows? In the final stage here, That's rough, buddy. sure that some of the top seeded Not much you can do. have something to do. Okay, so now Cerberus have this. Sololzi's in there. AGG just wiped the floor with Sharper because Hudat is a little freak and does it all himself while the rest of his team try and figure out how the hell they're supposed to drive through ruins. If we're talking about Rondo, it is definitely a high traffic area on the outskirts where teams does. Look at how much space there is in this like potch area. There's literally no one. If Sharper just pulls up anywhere else, they have such a good game. But they just go for the one building that has Hudat in it. And he just dogs 2 of them, buys enough time, and then even when they get the reses, they still get rolled. If they just kept going, they could have been where Cerberus was. Or like Mini Potch, or Dick and Balls. They could be any of these. They just went for the one... Actually, they came from Dick and Balls. That's a crazy sentence. They came from Dick and Balls. Usually, that's usually where it... Yeah, that's usually how that works. That is true. I guess they were kind of maybe trying to set for a northern shift, but like, why? What's the point? It's unlikely to happen. Yeah, I don't know. Sharper, this was a weird choice from them. They could have just either stayed where they are or like played across the field. I don't think you need the bridge crossing or boatyard. Because like this is like a 15% chance that this shifts up here, max. Because it has to be north shifts at least twice in the next 2 zones. In hindsight, it's a stupid idea. Maybe in the moment, it's not so dumb. But like, it's just unlucky that Hudat is in that one building and fucks them up. But they could have had this split that Cerberus had for free. And then Cerberus gets it for free. Easy. And then they regroup. Windy Gaming just chilling fields for a bit. The caster is wearing an Esports jersey. Oh, he is. I think I'm absolutely satisfied. You know, we start things off inside of the Love it. base. Now, I guess they're just gonna have. So where's Expendables get all the kills from? We're looking at places like Yulin, Danching, Bamboo, as well as Neox Factory to be. Okay, FW gifts him a bunch of kills. Yeah, there goes Haisaki flexing out to the north to see what he can see as TE takes this fight against FW. Haisaki's like, oh, some kills for me. Kill is for me. Boom, ormed from 300 meters away. In the head while moving and gets fucking annihilated. GG, idiot. Sharper picked Hudat because he's the only one at that house. I think they scouted that he's a solo. I mean, the only one who could scout that is Thunders if he's looking at it while they're driving to see if anyone peeks. Because they don't really like scout it again after that. Maybe they just look at it and say, oh, it looks free. Doesn't look like there's anyone there. I don't think they crash because it's a solo. They think it's free, but it's not. But like, I don't know. I guess it's a good position to hold if the zone does go north. But they could have had so much better.
Expendables just wipe out everyone on the north, really. They wrap away from T5 and go east, and then they just chill in the fields, and then the zone ends on top of their heads. GG. Oops. Big W. So. Right into our third match of the APAC qualifiers final stage. Rev is crazy. Let's go, Rondo! It's obviously going to be the only Rondo for today, so teams will need to make the best out of it. And like what you say, Contra, for this map, we're going to see two different flight paths here, but both flight paths are able to go onto test track. And so far on the air of test track, we do see a couple Fucking of teams split actually planes, going to bro. go It's there. so We awkward. might see a team actually going to test track because it's just easier to get vehicles there. Yeah, pretty interesting that both of these flight paths actually end up over on the south corner of the map. T5, Decimate, X-Men as well as... Like, how is there a hot drop in Ryan, bro? These split planes are in so insane. There's nobody in Neox! What do you mean? How is TE getting Neox for free on this flight path? So far, they're definitely having pretty much of a great Oh start my throughout god, those it's so Erangel matches. cooked, man. There's a hot drop in Fong Tun. What do you mean, bro? Stadium is free. Jiao Tin is free. Bamboo is free. AGG is dropping in fucking Ryan for vehicles. Windy and Kiwara hot dropping in Fong Tun. What do you mean? The fucking split planes are so... I would still say this is a really fair area to play things off. A really fair area. Oh yeah, and that's a lot of land right here. So Like, travel entry points for all your the team. preparation coming into this, like, people have literal printed off sheets that they take to events. Coming in, of course. It says this team goes here, this team goes here, this team goes here. Keep them, but there will But be then you just a get put in a split plane and you don't know which team is in which plane, and it's like, well, now we just have no idea where anyone is. more than Mirage So we're gonna go ultra safe and drop like super hard to the edge. into where would so It's actually the opposite of ego. but I would definitely want They're to doing see it because they're like, on the northern side. okay, we're on the bad plane and we don't know who else is in our plane. If we go to our normal spot, It's probably an early truce between someone might already be there, so we want to go like super safe. We're gonna drop somewhere on the edge of zone, and then someone else has the same problem because their flight path is somewhere else that they can't reach, or the other plane gets there first. So they say, okay, we'll go super safe, and you end up with two teams going to fucking Ryan. Two teams going to Fong Tun. What is this? There's no one in Stadium. There's no one in Jiao Tin. But teams just like in trying to avoid fighting for their normal drop spots, fight for some dog shit useless drop spot that nobody wants. I mean, partly like once they do jump out, they could maybe go somewhere else, but they're like, nah, fuck it, we'll just go beat him up and take his car. That might be ego, but the fact that they're like going there in the first place isn't an ego thing. It's the split planes just being full RNG, which is like, when you have a game like PUBG and you're trying to play competitively, the best thing you can do is reduce RNG as much as possible, because there's always going to be RNG. You're always going to RNG your loot, your positioning, the guns, your attachments, your grenades. It's not exactly RNG, but like the fights you take, the positioning of your enemies, like where they're coming from, can feel random at times because of maybe they've been forced off their rotation path by someone else and they have to come from an unusual position, which isn't technically RNG, but it basically feels like it. It reminds me of So the best thing you can do is reduce that as much as possible. Things like the increased loot spawns, things like land ratio. and then we saw They've reduced RNG all that much. And then they just reintroduce it again by having split plane paths, which just full RNG whether or not you can make it to your flight path, and whether or not can I actually someone else is already there. so Like, it's well, you can try with the tone. Well, I can't do the exact tone as my mom, But it right? is- Obviously. it's almost needed on this map because this map is so fucking big. Mhm. And there's so much space in between all the loot spots. And you get it, right? Like if So you get a single flight path, you through barely try, you can barely get to on 16 different Expendables places to here. loot.
What's going on with Sir Cloud? What's he saying? So I definitely don't want to mess with any of these guys out there. I mean, you put me in this APAC field, I don't think I last even 5 minutes into this match. Yeah, definitely not. Alone face off the world champions. Of course, it is a really daunting task. You saw the kind of struggles that they were put towards, but when you are playing in this lobby, where whether if you're from the PGS region or from the PTS region and also the Masters, you gotta treat every match as if you're really the kings of the field, or else like you're just gonna give advantages to the other spots. Whether if you're just gonna give into their aggression or you just have to turn away. Damn. That's not exactly the position that champions are. I mean, there are champions, of course, being put into difficult circumstances, but they usually do prevail by overcoming some of all these adversities. Rabbit's I guess we only see that a cooked unit, man. the run for whoever makes it to the top. For real, for real. Right now, still very likely to be TE on the right trajectory. Famas in the package to be claimed by Cerberus. 22 games to go. Could just quickly get her up. Whoever who needs all that level 3 gear, he seems like he already has Boom, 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 himself boom, boom. best, but he spots out the rest of TDT, so it's not going to be a free package to be claimed just yet. Somebody's got to fight for it, so Lawsy might not need to fight for too much, but the rest of Shopper Esports, they're already giving chase up against some of these members of TDT who's in the midst of rotation. Sharper, they need a big recovery, right? From the previous round, they crashed into AG's compound. At first, they had the numbers, but they were stopped by AG at their tracks, and they couldn't get anything out of that at all. So it was 0 points for Sharper. So this round has to be a big comeback round for them. And so far, of course, so good. But maybe from whatever that they learned from the previous round is that maybe they might want to take things a little bit slower, because if you take fights early on, cool. You potentially get those elimination points. Great. But Oh yeah, my map the stream. flip Where's side that is going? you could potentially be eliminated at number 16. So that means no points at all. So you really got to weigh your risk. And is it truly worthwhile to take a certain fight? That's also something that you might want to consider as well. And for the most part, if it's phase number 1, it's normally not really worth it. Yeah, usually you just want to do a little bit of wear and tear and call it a day. Yeah, I mean, you just gotta put all these teams into a situation where, oh, I gotta now look for new helmets, new vests, and restock after all these exchanges, and that could also put them in a little bit of a risk as well. So, I guess a little bit goes a long way when it comes down to some of these exchanges. And speaking of which, Shopper Esports being very active in the early game to try to attack some of the members of Forest Natural Gaming on the glider. So it's gonna be Olympus on that intel gathering situation where he's just flying past some of all these open fields, hoping to find a spot for the rest of them to eventually converge upon. But of course, when push comes to shove, we do expect them to be able to take charge. FW, on the other hand, having Banana 1, Banana in the sky. going on? Look at the colors of that Viper as well. So, absolutely fitting. Hard spawn gliders. I believe that to be the Expendables. Definitely not Nope. a place they really Oh, would well, go yes, but and not too far not off, who they're so- looking so at. Okay. It's not all too clear cut. Where exactly does the rest of FW eventually end up? I guess the beauty about this is that when you're on the glider, even when it depletes, you still get a little bit of airtime where it slowly descends, but of course puts them at risk at the very same time. So Banana 1. So does Solozzi just not go and loot that airdrop that's right next to him? He's piling at the moment. Yeah. There's no way he especially hasn't with seen his it, right? squads, taking shots onto him. And obviously, like, okay, if you're in a glider, the one thing about the glider... Bless a first person yes, tournament. you have aerial view. Like, you can scout. But Oh yeah. it's Can not you? the fastest of vehicles. Really? Especially if you're passing by Haisaki, who has a good clear shot. Yeah, but it's also really fucking awkward to track a glider because Definitely gotta pull the trigger. Yeah. you can't see exactly how fast it's going, exactly how high it is, exactly how far away it is, because you just have no frame of reference. So if you're shooting at a car that's driving through a field, you can see the ground, so you can kind of estimate how far away it is, and you can kind of calculate, okay, I'm going to need to shoot this far ahead, I'm going to have to aim this high above the car for bullet drop.
And at some point, it becomes like a second nature thing to pro players and stuff. I mean, but like trees, rocks, you can use them as like a frame of reference. That rock's 150 meters away. They're going just past it, so I have to shoot like 170 meters. With a glider, you just can't do that because all the sky just looks the same. He's just like, he's somewhere in this direction, could be 400 meters away, could be 300, could be really high in the air. You can't really tell. You just gotta keep going and hope your glider, your tracers actually hit them. But it's just so hard to tell, man. I hate shooting gliders. I did, however, blow up a glider with an MP5 the other day, and that was funny. Yo, Sawadee P8 Xavier. From within the circle itself, but we will wait and see till that happens, because as of now, 64 players still alive. So far today, Sabay my hap. we have seen for our first reaction. Inyang hap. This is absolutely necessary, considering that the past 2 rounds were pretty explosive, I must say. กินเขาหรือยัง Those were just a wrangle where you expect teams to be starting off really stable. Like, Another glider over there. Ourselves an island ending. Bam! We have pretty much T5, I think. the fields of ruins in the exchanges. Now T5 also. Ah, still eating. Oh, let's go. Esports does get the first blood, takes out Savior as Savagement tries to วันนี้ across the field. ผม Same could be said ไม่ about ยัง the กิน rest of Team Flash as they try to bypass the rest of Sharper Esports. They'll go unscathed for now. Sharper sets up a trap, but not really finding anything in return. But at least they Get him, a Thunders. really solid hole over onto the corners of the terrain where they don't Oh. really have to push off too far. We do expect the south side to That's be awkward. a little bit more congested. Perhaps that's where some of all these big numbers will come for the teams. And here we have it. He's so Marcus insane. taking his Well, time. June trying to land his shots, Dude. but not able to get him yet. So Marcus is now counting his lucky Reb stars, is a still- social experiment. Still surviving. Okay. Third time's the charm perhaps by June. Tapping it away. Nothing connects to Marcus, and Huang on the other side doing the same as well, but Marcus. Okay, so someone hit him, but it wasn't this dude. It's not too Oh. bad. Oh, finally. Ursa? It is actually Sharp With- that actually got him. With no headshot. My, everybody's just looking out for all these parachutes. So, Where the hell even was he? Oh, north? Emergency pickups when you're playing so dead center. One, where Kom. exactly do you land? The moment do you land, are you safe enough, right? And unfortunately for Marcus, he don't even get a choice. You know, like you got Sharper, you got some of the TDT guys, Chiwa. Team Kuiper Masters Regions loving to go in for Shibrit. all these setups over onto Deleted. find themselves clipped by Tito on a drive-by. Man's got to hold out though. He's all alone while the rest of Chiwa Esports try to get around the corners in order to pick up. Is the it rest of Chiwa? PG. Is that how you say it? Are flying right in, clipping Man to 38% of health left. Far back, it's also going to be Team Flash joining in the party as well. While the PG, maybe. they only have a couple of smokes. Both of these teams are dead. Where Man is standing. QA and Well, one member FL fails, are so both can't really have full members going to die. into this fight, while Rip does Not actually Emma, find FL. Drake in Windy. return. WG turning the tides around. Oh, Tito no. goes down. So he's down, but not out just yet. Chiwa, 2 members standing in the way. Who's knocking Still doing case some ammo? damage TDT? towards the rest of WDG. Oh, at the same Oh time, my god, is this a Marcus West towards the test long track side, ending? And this area where they're still fighting is not within the circle. Never seen Now the- these before. the Chiwa, they're taking Oh, Rip is a damage solo. from blue. Off he goes. Two teams actually trying to block them from coming in. Man trying to land his shots from the side. He's the only one that's able to make it past the blue. His teammates are still behind, but he still has to deal Oh. with Team Flash in front of Ugh. him. B-Neck from the other side will take out one, and that's going to be B-Neck. Should be able to secure that elimination point. He didn't see him run to the right, but that nade might actually bounce off the hill anyway. It didn't. GG. Now only down to Man. This is That gonna nade be got some damage in. forward fight for the rest of Team Flash, as it's only one member left for side of. Oh, this is just tanking the zone. Does he not see the legs? Okay. Bin XR. But for now, I guess it's an early rest Boom. for Chiwa Esports. Only gathering 5 points from the After previous this round, game, there's a and only 15-minute level break. weaker side of WDG. Not really on the On worst top of trajectory, the but normal, of course, like, there's 10, potential for a whole lot 15 more. minutes So between for games. Team Flash,
they've always excelled in some of all these. So you die early this game, you're sitting around for an hour. Look who's going to make the next move here. The Expendables. The Expendables. Why does Duck Hughes have a taser, bro? Who's he gonna shoot with that? While we have Duck Hughes all the way on the left side of the circle towards the southern side. Gunfire is happening right now. If he doesn't shoot anyone with that taser, I'm gonna be pissed. Maybe he's gonna try and use it to charge his car, though. That Long X finds the final member of Windy Gaming. This time, they will just walk away with only 2 points. So Team Flash so far absolutely fired up as they were wrapping around that far west in order to find the final member of WDG. First Natural Gaming. He's actually gonna get all the way over here. I think Tamvu knows. He's kind of looking that way. No? Does he not? Now rally their fight across. It'll be tough for them to actually find any form of a peak. It's gonna be Delwyn exposed towards the far flank. Okay, Tamvu picked up Baron. Kiss activated but didn't get his kill. Did not win his one. Oh no. And they got the smoke up. So now Kiss is pretty much no longer relevant in this fight. Oh, I take it all back. You found an angle. What? And looks like TE, they're falling apart. With only one player left. It's going to be Delwyn. Delwyn managed to get into the circle. Okay, well, Kiss was pretty irrelevant until TE tried to leave. If they just committed to the fight, I guess. Should be able to move in for a clean execution, but not too sure if they would have enough time to reset. Speaking of which, Let's turn around quickly. that recovery as Chloris will be brought back up to the feet. They trade Oh my god, T5 split. and again, this time drawn by Kinda naughty. FW's position on the high ground is really annoying to get rid of them from. So far, so good for them on the Oh, southern side. that helps though. And the Expendables. Oh, they actually Two breach active this. players left as of now. But the fight's not Okay. over yet for them. Right now, Delwyn will be gunned Good down. knock. Scappy healing up. The Expendables, only one active player left, and it's going to be Chloris on the other side. Chloris all alone within this building. Nate will be on the second floor, but he's actually on the ground floor, and now Kiss will be coming in. Are you ready to rock and roll? And it's Chloris eliminated by Kiss. Forest Natural Gaming naturally coming back. Very straightforward execution. That was and forced. Wasted no time to go in for the push. It was Scappy coming up with the initiation as he draws it to a close with the help of Kiz that's been so proactively involved in that fight. That's a bit hurt some of all these shots, and they want to also be part of it, or should I say, just skirt off into a different location while the attacks are coming from Kiz. They're off to the same location. Now finds that opportunity as well. Anywhere I'd rather go, man, I race them. As the rest of Team Flash holding over onto that bowl, get themselves another catch, but they are absolutely exposed as the rest of X-Men are Talking about John Cena? I don't know nothing about John Cena. Cover for him to even work anything out of that angle. Now the rest of Team Flash will be flushed out by those nades. Drop right in. Himaz looking so good with that top. X-Men đem về cho mình 2 điểm kill. Và On Gamer cũng có cho mình 1 điểm kill của đội hình bên phía team, đó là Flash. Và bây giờ chúng ta mới thấy đội hình của On Gamer xuất hiện, họ đi bo rất muộn. Nhưng bây giờ đã kiểm soát được cánh 12 giờ đến từ On Gamer rồi. On Gamer họ đang muốn đẩy sang để Clean. bắt các player bên phía team X. I didn't watch WWE. No, Vị trí của Đức Mỹ bắt đi được vị trí của I don't. Super Esports họ bắt đầu mất nhân sự rồi. Và bây giờ cũng chỉ còn lại một người đến từ Super Esports mà thôi. Và Belmont đến từ đây trước. looks like the Vietnam stream quality is better, which is weird because they're receiving a feed from the Malaysian company that's doing the English broadcast. Có một người thứ ba. Và lần này là đây trên Gaming va vào đội hình bên phía team Super Esports. Và sau đó thì X-Men đang tiếp tục Unlucky. bắn vào đội What's up, hình bad bên phía cam? On Gamer. Nhưng đội pha thi đấu sẽ là khó đến từ vị trí của anh chàng Lucky G. Oliver thì vẫn Lucky đang Z. tăng bo. Và đội hình bên phía team On Gamer trong pha thiếu này họ vẫn sẽ cố gắng tiếp tục đi lùi mà thôi. Bóng bo gọi tên đội hình On Gamer cơ mà. Và bây giờ thì Oliver cùng với Lucky G cơ hội thật sự là không phải nhiều. Chiếc xe của họ đều đã bốc khói hết rồi. Không biết rằng đi đâu về đâu đây. Fortnite chờ mình mất đi một người đó vị trí của Baren. Insight with the 1v1. Cũng chỉ còn một mà thôi, và đây là một tình huống khói vẫn đang che mắt cả hai tuyển thủ này. Họ không biết rằng kẻ địch đã rất gần mình và chờ đợi. Can't hear anything because of the smoke. Nào.
Gappy's trying to go sneak mode. Hay là inside đây. 1v1 rồi và đây nó đẩy ra đến từ vị trí Scappy. Oh, he caught him. GG. Top 11 dành cho Decibet Gaming. Forest Nature Gaming họ đã có 5 điểm kill. Sau đó thì Nature Gaming sẽ đẩy sang để kết thúc đi người đồng hương của mình. Đó là Forest Nature Gaming. Thật sự là cơ hội không còn nữa rồi. X-Men vẫn đang tăng bom pha thiếu này. Yeah, I don't Đối know. quanh nhà thì 2 round thuộc về đội hình bên phía team Every Esports và dưới chân đồi sẽ đội hình bên phía team Arena. J-Die phải nằm xuống. Vậy là top 10 đội hình bên phía team Super Esports điểm kill gọi tên solo gì? Set sau tiếng giao tranh vừa rồi cũng chỉ có lại đúng một người mà thôi, đó chính là em Xoài. Một tình huống bị bắn vào từ hai hướng đến từ Zero Esports. Yeah. Bây giờ thì cố gắng để có Hey guys, điểm hạ đến từ Zero. if you're hearing this level of shouting, and you love it, if you love this style of commentating, you guys are going to be really excited to see Tash Bunny and Sir Cloud on the duo. You're gonna love it. You're gonna love it. That's gonna be your favorite casting duo. Bắn rất sát đến từ đối phương. Bây giờ thì Lucky G đã phải nằm xuống rồi. Nhưng với đội hình bên phía team Super Esports cũng chỉ còn lại một người. Và đó cũng là những gì vừa diễn ra với bên phía team On Gamer. Một On Gamer đã bay màu với top 8. Một bản đồ tiêu Rondo quá khốc liệt. Chúng ta chỉ còn lại một mình cái tên Super Esports. Giờ còn một người thôi, trong khi đó thì đây chết Tanadol. Is he a good cook? No. Nah, I saw that coming. His girlfriend makes all of his foods. Okay, but he has a P90. Shout out Tanadol's girlfriend, Prey, my homie. What would he do without you? Top 4 là khoảng 5 minh, đó là 21 phút. Rất nhanh. City bớ được vị trí của xích sách đến từ FW. Diana bắt đầu lên tiếng dần dần rồi. Họ đang muốn công đội hình của FW khi mà không thể rền giữ ở khu vực này quá lâu nữa. Đây là một khu vực viền bò. Bò đang ép. Góc đứng là xấu hơn đến từ đội hình của Diana. Nhưng đây là lợi thế hơn người. Nhưng đội hình của Titan Fire cũng đang có những tình huống bắn chéo sang. Free shot đến từ Titan Fire rồi. Tầm này thì đội hình If I speak. chính là Arena phải tiếp tục di chuyển trong những quả smoke mà thôi. Họ mà lộ ra cái là cả FW I just bên phía đối phương sẽ bắn luôn. Đó thì Titan Fire. Oh yes, Reb. Say it for me, Reb. Come on. Woo! There it is. Let's go, Reb. Đến từ Alinbot. Alinbot bây giờ chỉ có nằm xuống và khấn rồi. Oh my god. I didn't want to have to say it, but the Twitch chat is doing it for me. It's cool. Good guys. Let's go T5. Take that low ground. E-Arena are so squished right now. They're looking like a chewed jelly baby, fully grenadable. Get over there and just... Oh, Patton Punk has 4 grenades, but he's so far away from them. Why is he talking in capitals? That's funny. Nó sẽ mở ra một con đường sinh lộ đến từ đội hình bên phía team Every Esports. Họ đã bắt đầu bắn rồi. Nhưng trông có vẻ như chưa ổn cho lắm đến từ đội hình bên phía Every Esports. Iana di chuyển liều rồi băng qua rất nhiều đội tuyển và Iana nào vị trí sẽ đã bị bắt lại rồi. Top 4 chính xác là top 5 dành cho Happy Squad khi đó một tiếng cán sẽ chết. Và Nurin dành cho Alinbot. Jacob có được cứu lại hay không? Nurin thì đang yếu máu. Góc này là một góc mà các đội tuyển khác cũng sẽ muốn sâu xé đội hình của Iana rồi. Rất nhiều đồ được dã vào và đó là Nurin ra đi với quả nết của Pa Thông Pong. Rerick cũng như là City cần phải xử lý khó. Liên tiếp là những quả đồ dã ra và City cũng chỉ còn So Irina just like sent it down this road. That's a pretty good nade from Patapong. Just keep throwing them at the little bit of hard cover that still exists. Ira chỉ còn lại 2 trong pha thiếu này. Cơ hội là quá lớn đội hình bên phía team Titan Fire đem về trong những điểm kill. Nhưng khi mà họ quá say máu cũng là lúc đội hình bên phía team Every Esports bắt đầu di chuyển. Và đây chiếc cái binh sẽ va nhau với cả Every Esports sớm mà thôi. Và vừa đã xong thôi đã có những quả nét rồi. Nào liệu rằng chuối 1 đang làm gì ở góc thiếu này đây? Thêm cả một chiếc của Ray nữa. Cơ hội thật sự là không nhiều đến đội hình bên phía team đó chính là E-Arena. Nhưng Titan Fire cần phải lo sau lưng. Họ sợ rằng sẽ bị móc đến đội hình bên phía team Every Esports. Junior đang muốn cản đường đội hình của bên phía team FW.
Và đây rồi đã nhìn thấy vị trí của Xích Sách sẽ chậm lại một Do they chút still have từ nades đội left? của Because they TR5. could use some right now. Ticker đang có một góc đúng đây, đối phương có những quả smoke để có thể che mắt đi. Alright, so Day Trade is winning this game like for free. They just fully backfilled FW, or they're making this push, and T5 is just slaying everyone on all angles. EA are pretty doomed because they've just got zero utility unless they can land that one grenade they have. Never mind, it's over. GG. Quét sạch đội hình bên phía team B Arena bởi Tharon cùng với đó Ticker. Chỉ còn đó là 3 người đội hình BBL Esports cùng với đó 4 cầu thủ bên phía team T5 mà thôi. Vẫn phải nói rằng đây Check Minh đang tận dụng khu vực ball của họ là quá đẹp và chưa kể Esports nó là một thủ bên phía team T5 đó là vị trí. But it is kind of rough. Like, I don't get it. A lot of the time, if we're commentating something for like EMEA or NA casters, people are like, oh, this is so boring. Why do they keep doing analysis? Where's the hype? We want hype casters. Why can't they be like the Korean casters? But now they've got some casters here who actually are shouting and hyping like the Korean casters, and everyone's like, whoa, why is this guy talking in capitals? Ah, why does he just keep shouting? What are you supposed to do, man? Can't do both. It is true that it's a problem if his mic is peaking, though. That's an issue. Okay, T5. Why are we switching? Why did we swap? What are we doing? No, the worst time to switch off that. What is happening? And I'll just P90s 2 people and we switch to a guy who's shooting at no one? Oh my god. GG's. Well played, Day Trade. Good work, good work. 마치 이제 포친키 도로 파듯이 파야 되는데 포친키. 너무 가까운 거리라 FM 포천이 요격할 수 있는 그런 거리예요. 네. 네. 도망가도 이게 버틸 만한 위치들은 없고. 그러면 과감하게 He actually got the clean feed? 창고 쪽에 들이받아서 That's an ad. 버틴다. Not watching that. 지금 과감한 선택하기가 어려운 게 치킨 러너스가 점수가 15점밖에 안 됩니다. 맞습니다. 점수가 있으면 할 수 있죠. 점수 없어요 지금. 예. 여기서 탈락하면 진짜 가능성이 없어요. A lot of the time, mic peaking issues isn't really on the caster's equipment. It's kind of on the production setup. Unless they tailor their plugins and filters to each commentator's actual volume. 저는 치킨 러너스와 무자비는 차량을 통해서 한번 과감하게 지르는 게 필요하다고 생각합니다. 아니면 여기서 차량 소리 내고 상대방이 다른 곳을 볼 때 옆구리 찌르. Because you can do like compressors, but you can't just have one compressor that works the same for all three casters. Because like Toffee's is going to be louder than like Poro. Cammy is going to be louder than Godspeed. So you kind of have to like adjust them each. But also at the same time, if you're doing a rehearsal, you're probably not going up to the same level of actual like volume as you are in an actual game. Because you're kind of faking, oh my god, I'm so hyped. Wow, oh my god, yes. Yes, guy, woo, wahoo. But then when you're actually like casting, it's obviously higher than that. So maybe they're setting it up for like what you do in rehearsals and then you do more when you're actually casting. But it could also be an equipment thing. Depends on their audio setups. I have mine that goes through 2 different interfaces and sometimes that causes a lot of problems. I have a physical and a virtual interface. And I still need to get one of the gain booster things because my mic picks up my volume really quiet and then I have to artificially boost it, which puts like extra background noise. You can hear my breathing a lot. Like if I do that, especially when I'm casting, that picks up. 자, 그럼 서클 안쪽에 러너스가 있고요. 이게 분명히 우리 발소리는 아닌데. 그렇죠. 들어오는 거 좀 확인해서 추가 점수까지. Oh no. 그러면
남아 있는 적들을 하나씩 쳐내면서 최종적으로 치킨 싸움을 어떻게 만들어 내느냐. 네. 네. 무자비, 센티널 그리고 치킨 러너스 이쪽을 FM 포천은 계속 주시를 해야 되고요. 네. 센티널도 아는 거예요. 네, 지금 들어가서 버티기보다는 외곽에 남아 있는 무자비 Yeah, dude. 잡아내고 킬 포인트와 순위 포인트 얻는 게 더 좋은 선택이다. 오. 네. 코브라. 코브라 이 선수 아까 전부터 네. 예, 인파이팅도 그렇고 DMR도 그렇고 상당히 매서운 사격을 보여주고요. 자, 코브라 Twitch has a war zone, bruh. 위에서 아래쪽 내려다보고 있습니다. 러너스가 그 중심부 쪽에 있고요. 들어갈 수 Okay, 있는 시간은 honestly, 마련될 것 같아요. 북쪽에는 e스포츠 프롬. 코브라 선수 Respectfully, I have no idea who most of the teams who are still alive in this game actually are. 이것도 예측은 하고 있네요, 스타로드. It's open qualify. 카운팅이 명확하거든요. FM 포천. 자, 코브라 유틸리티 낙하산 피면서 안정적으로 낙하할 수 있는지를 봐야 될 것 같네요. 이노닉스 점프! 보고 있어. 점프했어. Then played in the DOU tournament. I know that. 코브라 낙하 좋아요. And they weren't anything crazy. 이야. 예, 스무스하게 좀 안착했습니다. 네. 와우. 이게 뭔가 좀 욕망이 좀 느껴졌었거든요. 네. 코브라 낙한. 자, 솔루션 선수의 저 아웃서클 Okay, the M249 strat didn't really work. 살아있기 때문에 지금 무자비 진짜 Good effort though. 아웃서클 했다고 안도하면 큰일 납니다. 네. 그대로 오, 찍힐 수 있어요. Oh my god, 오, that was almost a crazy nade. 그 라스칼까지 불러가지고 자, 내려오고 있습니다. e스포츠 프롬. 솔루션 기절. 5일까지 반격을 프록스까지 했는데 잡아내고 있는 제니스고요. 자, 먼저 한번 He saw him, but he didn't shoot him. 살릴 수 있나요? 지금 자기장이 좀 막고 있어서. 혼자 하면 안 돼요. 네. 없기. Don't think he wants that 1v1 now. 나옵시다. 나옵시. 솔루션 여기 기절. 그러면 바로 갔어요? 반대로 또 무자비가 한 번 더 살릴 수 있죠? 자, 라스칼의 플로우에. 네. 그리고 FM 포천의 시간. 자, 포천이 Hello, mate. 멤버들 참 보유하고 있는 상황이고 지금 4명 전원 생존이에요. 네. He's actually getting all these revives for free. That's insane. 마지막에 계속 그 The legends with the M249, 문제를 몰랐다면 FM 포천의 가능성이 좀 떨어졌을 텐데. 네. a team from the open qualifiers, I don't really know. No, I'm not casting the final. I was only on for play-ins. 그래서 살리고요. 예, 결국에는 이제 이노닉스 선수가 뭐 You have Contra, Sir Cloud, and Tash Bunny casting the finals. 완벽하게 완성될 수 있을 것 같아요. 여기서 They've gone with a full Malaysian lineup. 이런 것들만 아니면 되거든요. 네. 봐줄 수 있는 위치까지만 쓰는 것 같죠. 수류탄도 들어갔고, 무자비? 근데 이거는 회전할 수 있는 반경이 정해져 있지 않나요? 네. 없지 않나요? 네. 그냥 질러 들어가면서 라이딩 샷으로 한번 밀 생각인가요? FM 포천이 있는 곳으로는 절대 못 아, 갑니다. 그렇죠. 네. 근데 이게 무자비하게 무자비하게 라스카이 플로우가 여기까지인 것 같아요. 이미사고 프리키 아니 e스포츠 프로 한 명 남았어요. 네, 저 빨간불 들어왔습니다. 지금 러너스. 멀리서 FM 무자비도 무너지고요. DMR 사격 때문에 그 수비벽이 좀 네, 무너진 것 프리키가 같죠. 남았어요. 프리키 자, 고나 프리키 하나하나. 천알이 기절. 게다가 그로비 영이 빼고 정리. 3명 기절이에요. 지금 자, 치킨 러너스. 포천 지금 싹쓸이 해버리나요? 현재 Chicken something that with the most AI logo I've ever seen. 네. 그러면 치킨 러너스 정리한 이후에 e스포츠 프로 이 들어오는 것만 신경 쓰면 Oh, let's go, Pricky! 혼자 볼까? 자, 끊어내고 있어요. 대령하고 여기도 까지 가더라도 Korean language, I guess, just doesn't have an F sound 아니 프리키 그래서 because they call it Pricky. 남는 그런 상황을 한번 만들어 주고 Flow gets called Pro. 그렇죠. 네, 왜냐면 이쪽을 먼저 정리하러 FM 포츠는 움직였으니까 Pricky, Pricky is so funny. 안녕. 준비됐습니다. Plusher. 일단 4등 안에 들었다는 게 중요한 거 아니겠습니까? 네. 프리키 입장에선. 아, 그렇죠. 네. 여기만 하면 예, FM 포천. 자, 이제 남은 선수 4명이고 이제 위키드 예, 거의 뭐 치킨은 거의 좀 압도하는 분위기죠. 야. 자, 위키드 정리됐고 네, 이제 다 알고 들어갔습니다. 있어요. FM 포전. 야, FM 포천. 이거 싹 쓸어버리는 DM 프릭스를 꺾어내면서 예. DM 프릭스 치킨 먹으면 스타로드 2등으로 올라가죠. 바로 Okay, well. 그 기획 네. 좋은데요. 스타로드의 마지막 수류탄. It's over. FM 포천. 1위를 달리고 있는 DM 프릭스. Let's go, Cheese and the boys. All right, where's the Có cho mình rất stats? nhiều lợi thế tới với cả vòng bo khi mà chỉ gọi tên họ mà thôi. Nhưng trước đó cái quá trình để họ có thể tới được cái vòng bo đó thì thực sự phải nói rằng họ Yeah. đã bắn rất xuất sắc ở trong Okay, cái man of the match for Tanadol. trải qua.
13 kills, but their damage is like exactly 1300. Either they were yoinking or they're just the most efficient players in the world. Okay, so the Windy Gaming downfall has begun. T5 is coming for that top 3 spot. Who else was up there? E-Arena. Cerberus only got 4, so not really. There's a lot of teams with like 4 points this game. Interesting. Okay, day trade are so clear right now. It's insane. But we're only 3 games in. 12% of the way through this tournament. That is a lot of teams close around the top 5, isn't it, already? Cerberus and AGG are both shams today. AGG couldn't purchase a placement point. You came back. You missed. What did you miss? Day trade won. They were. Have they won 2 today? Yes, they have. They won game 1. Yeah. 2 wins for day trade. Bicep. Alright, now we're going into like a massive break. So 6 minutes. Oh, I also forgot about the watch party push-up rule. So I guess I have to do that to catch up on. That's a shame. Oh, I also forgot to do this ever, but never mind. Alright, I'm going to be back in 1 second. Or 6 minutes, probably, is when I'll be back. So, back in a sec.
안녕하세요. PUBG 배틀그라운드 디렉터 김태현입니다. 2024년은 PUBG에 있어 정말 뜻깊은 한 해였습니다. 신규 맵 론도를 시작으로 새로운 시스템, 탈 것, 총기, 모드를 거쳐 파괴 가능한 맵 산옥으로 마무리하기까지 쉬지 않고 달려왔던 것 같습니다. 언리얼 엔진 5의 도입을 준비하며 라이브 서비스에 생길 수 있는 빈틈을 최소화하고자 했고, 단순 업데이트를 넘어 플레이어 여러분들이 진짜 원하는 것이 무엇인지 듣고 반영하는 과정을 무엇보다 중요하게 생각했습니다. 저와 개발팀이 직접 다양한 나라의 플레이어분들을 만나 이야기를 나누며 PUBG가 각 지역의 플레이어분들에게 어떤 경험을 제공해야 할지 끊임없이 고민했고, 이러한 노력들이 의미 있는 결과로 이어졌다고 생각합니다. 오랜 시간 함께 해주신 분들, 그리고 새롭게 PUBG를 찾아와 주신 모든 플레이어분들께 진심으로 감사드립니다. 2025년에도 흥미로운 신규 컨텐츠 개발, 라이브 서비스의 고도화, 그리고 장기적인 서비스 준비, 이 세 가지를 중심으로 PUBG를 더 발전시켜 나가고자 합니다. 새로운 컨텐츠를 통해 플레이 경험을 확장하고 기존 시스템을 다듬어 보다 안정적인 환경을 만들면서 앞으로도 PUBG가 오랫동안 여러분과 함께 할 수 있도록 미래를 위한 초석을 다지는 것이 목표입니다. 그럼 지금부터 2025년 PUBG의 개발 로드맵을 소개해드리겠습니다. PUBG에서 월드는 단순히 전장을 넘어 플레이어들이 랜드, 룻, 서바이브의 모든 과정을 경험하고 각자의 스토리를 만들어 나가는 공간입니다. 올해도 이러한 월드의 가능성을 확장하기 위해 다양한 변화를 준비하고 있습니다. 우선 연말에는 대규모 월드 업데이트를 계획하고 있습니다. 새로운 월드를 제작하는 것은 아니지만 플레이어 여러분께서 사랑하시는 기존 맵을 전혀 다른 느낌으로 경험할 수 있도록 변화시킬 예정입니다. 익숙하면서도 새롭게 다가올 월드를 기대해 주시면 좋겠습니다. 또한 콜라보레이션과 시즈널리티를 더욱 강조하여 게임 내 월드에서도 다양한 이벤트와 Alright, we back. 을 경험할 수 있도록 할 예정입니다. 기존의 월드가 단순히 반복되는 공간이 아니라 시기에 따라 색다른 분위기와 플레이 스타일을 제공할 수 있도록 발전시켜 나가겠습니다. 여기에 더해 테이고, 에란겔, 미라마에도 지형 파괴 시스템을 도입하여 플레이어들이 월드와 더욱 상호작용할 수 있도록 개선할 예정입니다. 아직 모든 내용을 공개할 수는 없지만 People are arguing about 앞으로도 정체되지 않고 계속해서 변화하고 the 확장될 quality PUBG에서는 of not the casting, but the caster's equipment. 고민하고 있으며 2025년에도 액션, 탈것, 아이템 등 And it's 최대한 실험과 개선이 이루어질 notable 예정입니다. that 다만 in contracts or working agreements, there are requirements for you to have certain levels of equipment, certain things in your setup, certain like internet speeds, or at least there were back in like 2022-ish. Anyway, I've got my carrot sticks and hummus, so oh shit, it's Doi Đức. Sorry, Duy Đức. Duy Đức. What are they saying here? Where's the Thailand one? Boom. Oh my god, it's my mate Cat. And someone else. I don't know who the guy is. และกินไก่ไปถึง2เกมจาก3เกมทั้งหมดที่เราทำการแข่งขันกันเอาเรื่องจะจัดเลยสำหรับเดย์เทรดวันนี้นะครับผมเปิดเรียกว่าโอ้โหเปิดหัวตารางมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องรอติดตามต่ออีก3เกมที่เหลือใช่แล้วก็ในแผนที่หน้าเนี่ย He won an award for Play-by-Play Caster of the Year in Thailand last year. And look at the difference, man, when they have the green screen studios, the virtual backdrops. We get this. Leo Pomla. Ah. And then they scored 7 points in Rondo, which is not bad. So I would expect like some of the other teams, especially on the second half of our overall charts, to be able to try to take advantage.
ใช่ผู้ชมจะมีความแบบคนนั้นไปไหนคนนี้ไปไหนเดี๋ยวเรารอเข้าไปในเกมแล้วกันเดี๋ยวมาอัปเดตทีเดียวแล้วกันเกี่ยวกับในเรื่องของผู้เล่นนะคะตอนนี้เกมของเรากำลังจะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมรอชมกันเลยค่ะ Good idea. It's fine. Nice. Alright, let's practice my Thai listening skills. They asked us if we wanted to do this, where it's just leave the coming soon screen devoid of speech. But I think that's very weird, to just not talk for 2 minutes before you start the game. เราพร้อมกันแล้วนะคะสำหรับในโดดที่ 4 จากทั้งหมด 24 โดดค่ะใน Final Stage ของเราและนี่คือเตโก้แรกของ Final Stage ค่ะ No, it's another South Zone. ล่างจัดครับผม เอาอีกแล้วนะจะกินน้ำหรือเปล่านะทำลายเครื่องบินแบบนี้วงแบบนี้แล้วคือพื้นที่ที่มันเล่นไม่ได้ I get nam. เยอะด้วยนะคะสำหรับในแผนที่ Ah. ขอบด้านนอกรวมถึงขอบ Please ด้านใน no. ค่ะ Please no get nam. เดี๋ยวเราดูเลยค่ะว่าจะมีการทับจุดทับเมืองกันหรือเปล่าค่ะเพราะว่าพอไล่เครื่องบินแบบนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ในการเล่นเนี่ยถูกบีบให้เหลือน้อยลง Windy and Happy Squad hot dropping again. โฮซองหรือว่ายองทอเนี่ยแทบจะแบบไปไม่ถึงเลย ใช่ครับเอาละครับมาแบบนี้แล้วเป็นเกมแรกครับในรอบไฟนอลครับอาจจะมีการลงมาปะทะทับที่กันครับตอนนี้ที่เห็นเนี่ยมีชาร์เปอร์กับเซเบรัสนะเหมือนจะทับกันคุณผู้ชม อุ้ยแล้วนู่นด้วยแฮปปี้กับวินเกมมิ่งค่ะ และ บริเวณพา นี่ เลท ไงชัดเจนครับชาร์เปอร์เซเบรัสครับว่าอีกมุมหนึ่งเหมือน FW เจอทางด้านฝั่ง X-Men แต่คนเดียวแล้วลงมาเป็นทางด้านเออร์ซ่าได้ปืนก่อนแต่เขาก็ได้เหมือนกันเลยครับผมเป็นลำเปายิงหลังใส่ทางด้าน You get auto modded for the word drop in the Twitch chat. You can't even type hot drop. 4 ต่อ 3เต็มด้านกระทางของชาร์เปอร์แล้วไปกันมาตรงนี้ยังไงเคมที่นายกับทันเดอร์นะครับปืนยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่แต่ตรงนี้โซซี่เขามี28ไปอยู่แล้ววงออกมาข้างล่างขวาสุดเลยแต่ว่าตรงนี้เจไดจะเต็มมาสวยๆได้เป็นโซซี่กับไฮซากิไป ดับเบิลน็อกด้วยลูกเดียวจากเจไดเลยครับตรงนี้คุณผู้ชมยังไงดีครับ That's jokes. ทอมมี่กันจ่อยได้บอกดึกมีเกียร์เหลือหนึ่ง Tommy gun โอ้โหมีแต่ผ้าพันแผลตรงนี้แบนเดดครับปั๊มกันยาว ใครซ้ำไหมมีใครซ้ำหน่อยไหมโอ้โหแล้วเซตสโมกมาแบบนี้เคมที่นายบอกเฮ้ยเกรงใจผมที่อยู่ในบ้านนิดนึง ๆแต่ว่าทันเดอร์รอยิงมุมข้างครับคอสอยู่มุมแบบนี้ครับถ้าวิ่งมาโดนแน่นอนมุมด้านข้างต้องห้ามปล่อยให้เขาชิดเข้ามาได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชูเพื่อนแล้วเขาคานกลับอีกมุมหนึ่งนะ Wait, what? เก็บด้านฝั่งฮูดแดดครับจังหวะข้ามมา PE and AGG, what's this? ครับยิงซ้ำไปหนึ่งไฮสกิเองเหลือทางด้านโซโลซี่แต่เองโดนยิงสวนมันเจ็บหนักเหมือนกันครับดึกไม่เห็นนะ แล้วนี่ฮะ That was near terminal. ก็ไปเปิดไฟกันเหมือนกันเลยฮะ He just got trapped. เบลวัตไปตัดมาเป็นโซซี่ใส่แล้วตรงนี้ทีด้วยยังไงไปโดนน็อกมาจากทางฝั่งของอีย่าหลายไฟหลายอะไร Oh God. เดนเฮดมายังไงก่อนนะเหมือนจะมาแจมอะ That picture in picture ain't looking good, brother. เหตุงงจัดเลยตรงนี้ เออ โอ้ เอาแล้วขวาล่าง But at least they don't have the audio on it. ว่าพาเลททับจุดกันค่ะมา That's an improvement. หลายไฟจัดตอนนี้คุณผู้ชมครับ3เมืองผมว่าที่ทับกันนะตอนเนี้ย The picture quality on it is really low, but at least it's not got audio. แกไม่งครับผมหายไป1อะอาจินบอดก็โดนเก็บออกจากเกมไปแล้วเหมือนกันนะ ใช่คือจริงๆส่วนหนึ่งเลยอ่ะมันเป็นเพราะลายเครื่องบินด้วยแหละ วิ่งใส่แล้ววิ่งใส่เอได้กับด้านฝั่งตัวเกมได้ครับ2-1ตรงนี้ครับยังไงดีเขาวิ่งหนีเจไดบอกไซก้าโอ้จังหวะตามต้องระวังดีๆครับแล้วเห็นแล้วมุมหน้าต่างแล้วนี่ไงเจไดเฮดช็อตใส่ครับ And Leo. นี่ไงผมไม่ได้มีแต่ซอง แล้ว นะ โดดยิง โอ้ สวยจัดแล้วเป็นฟุกี้เก็บได้อีกย่าน็อกดาวน์มาครับฟุกี้เก็บอีกย่า Goodbye, Cerberus. อะไรกันก่อน Nice try. เดียร์คอนไฟก็ไปแจมตรงพาเลสเหมือนกันค่ะส่วนด้านนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ชาร์เปอร์สามารถที่จะปิดงานทางของเซบรัสได้หมดทีมนะคะ โอ้โหเปิดก่อนได้1ก็จริงแต่เจอสวนจาก Happy was trying to leave the palace hot drop, and ที่สงสัย Lucky is just chilling in this compound. ตัวขนาดไหนทำไมมันไปโดนยิงจากหลายทีมเหลือเกิน That's rough, buddy. น่าจะอยู่แค่ในพาเลท
เลยนะแต่ไม่รู้ว่าเทนฮอนไฟอะแจมมา เอาแจมมาจากมุมไหนใช่ไหม ใช่โอ้โหแล้วแฮปปี้ Patrick สควอตตอนนี้เอาอีกแล้วเป็นแฮปปี้โซโล่อีกแล้ว แล้วคนเดิมนะ ยูเวนตุสอีกแล้วนะครับ นั่นน่ะสิ แม่เหลือคนเดียวครับตรงนี้สำหรับทางด้านของ Happy Squad แล้วโดนล้อมมาครับ6 7 8 9ครับ What is this? หรือถ้าเป็นแบบต่างชาติเขาพา6 to 96 7 8 9 ใช่ นะครับผมแต่ถ้าเรียกไทยๆเนี่ยได้หมดเลย 6 7 8 9แล้ว10ด้วยได้ไหม เรา เบร ชิ ก ดกว่า ไม่อยู่ ไปเลยเหรอเอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าโดนอะไรโดนระเบิดเต็มหน้าแล้วตรงนี้จากบางครั้ง Labord. เฟิร์สเอ็ดก้อนสุดท้ายเลยฮะโอ้โหข้างหน้านี่2ก้อนแล้วอุ้ย Goodbye, Evil Patrick. มาคัดมาไม่ได้มาคนเดียวฮะมากัน2คนแต่ว่ายูเวนตุส Oh. สวนไปได้แค่1เท่านั้นค่ะและโดนปิดง่ายกันไปจบ Actually hit a pumpy. สำหรับ Happy Squad โอ้โหยูเวนตุสครับลูกซองนะ S1897 กับบัมไป1ตัวครับผมถ้าเป็นไซก้าหรืออะไรนะผมบอกเลยนะมีลุ้นนะฮะเมื่อกี้ ระยะ Oh, thanks for the follow, Pelican อาจ Lib. จะเป็นระยะนั้นนะถ้าเขามาพร้อมๆกันนะเนาะมันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรเดียรีโหลดไม่ไวพออะ Appreciate it. ยิงแล้วมันชัก ยิง ยิงแล้วก็ป้องชึงอะ แต่ว่าหลายๆรอบที่เห็น1 8 9 Oh, maybe I'll put this here. วิ่งเว้นนิดนึงนะเก็บหมดเหมือนกันนะ ถ้ามาแบบวัน by วันน่ะโอ้โหระยะแบบนี้ อย่างเงี้ กิน ย ขาดอยู่แล้วนะครับ ใช่ค่ะอ่ะแล้วมาดูตรงนี้ซาเวสเมนเนี่ยภาพจับมาให้ดูนะว่าฟาร์มกันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเมื่อกี้นี้ก็คือทำกันบ้านไปก่อนเลยว่ารอบนี้ไปชนกันที่พาเลทเดี๋ยวต้องมารอดูว่าเอ๊ะพรุ่งนี้นี่จะแยกกันไหมหรือว่าจะทับกันอีก ใช่ครับอัพเฉินครับผมเซเวอร์โอริเวอร์นะครับแล้วก็ลัคกี้เจียครับเฮ้ยไปยิงเล่นทำไมอะโอ้โห ไม่พอใจอะไร ไข่ก็อยู่ของมันดี เออ ๆ ยิงโอ่งเล่นเฉยเลยพี่แก องค์มังกร แม่โอ่งมังกรเข้ามาตรงนี้ อะไรดึงเข้าไทยหมด ตอนนี้14 ทีม 54 ครับผม ตัดกันมาค่อนข้างไวนะ Someone ทับที่ทับกัน Actually ทับกัน2เมืองเลยครับคือทางด้าน said ของ Happy Squad แล้วก็ทางด้าน Zebra's ครับที่โดนเก็บไปก่อนใน Sir Cloud's mic problems might be like not his fault because it's probably not his job. He might be doing it for free, doing it last minute. ต้องชมจริงๆช็อต Maybe it's his first time. ดับเบิลน็อกนะ Maybe he just subbed in last minute. I'm like, nah, he's a PUBG mobile caster. Like, this is his job. แต่ว่ามีระเบิด ด้วยความที่วงมันบีบลงมา Oh, the free cam dot. Let's go. เนี่ยสุดท้ายแล้วก็คงต้อง We love it. กันลงมาอยู่ดีอะสำหรับหลายๆทีมที่ขึ้นไปด้านบนทั้งเมื่อกี้นี้ที่ไฟกันเสร็จอย่างตรงบริเวณพาเลทเองนะคะหรือว่าทีมที่ไปลงแบบยองพรอย่างเงี้ยพยายามแบบขับรถไปฟาร์มของทาง ATC ก็ตาม ครับ มาดูดิส เฮ้ย เทนกันบ้าง เกมนี้เรายังไม่ได้พิกชั่นเลยคุณ อ๋อเหรอหายไป2แล้วอะนะ ทัน โอ้โห นี่ต่อให้เลยนี่ไง เอาไปชัปเปอร์ไปเหลือ โอ้ย 3 ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา คุณเอาจัดนะอันนี้ โอ้โห You're making ไม่ใช่ predictions? เนี่ยผมไปฟอร์เรสอีกรอบแล้วกัน เกมที่แล้วเขาแบบไปจัดการแชมป์โลกมาแล้ว ถือว่าเปิดมือมาแล้ว จริงๆในใจ Oh my god. What is that sound? I've never heard this. รอดูกันว่าฟอร์มทีมไทยของเราจะเป็นยังไง Oh, yeah, I had to change it because I got copyright strike for my last raid alert. Oops. Thanks for the raid, Pelican Lib. ครับแหมผมว่าเขาน่าจะเห็น Much appreciated. ก่อนหมอบแล้ว Thank you, brother. โอ้โห We're here to watch some of the best teams in the world. โอ้โห ไม่ได้เก็บอย่างอื่นเลยอุ๊ยแล้วอ้าว Forest By which I mean one global championship champion, เยอะไหร่นะ one global series champion who has already died, ธนดลธนดลใจเย็นครับบาเรนขึ้นมาบุก and then a whole bunch of other แล้วช้อนไปจากธนดลเก็บทางด้าน Forest บาเรนน็อกดาวน์ไปก่อน pretty good teams, and some that are not as great. Why is TDT in 16th though? That's crazy. Himat? Yeah, yeah, yeah. They've got a lot of kills, they just die a lot. ได้ยังไงนี่ประเทศไทย One of them's already dead. Wait, who's already died from them? Who was it that died? เฮ้ยเดทเทรดแป๊บเดียวเท่านั้นอะเฟสแรกเก็บไป3 คิว Not Surti, not Destroy. So it's a 50-50 whether Himas is dead or not. It's either him or Hudat. They got caught เหลือแค่2 going for vehicles. แบบนี้จะทำให้เล่นยากขึ้นนะแล้วจากพื้นที่ของเขาเองเนี่ยเหมือนจะมีหลายทีมหรือเปล่ารายล้อมกันอยู่ They're on an emergency parachute, so surely the observers will switch to them very, very soon. Surely. เบลมอสยังไงดีตรงนี้หายไป1 คนครับธนดล โอ้ยตัวแบบว่า attacker ด้วยนะ เรียกได้ว่าตัวคมนะฮะของเดทเทรดเลย เก ที่ ม โดน ที่แล้ว ตัด นี่ ไป คือแบบโอ้โหยิงยับเลยนะครับ That's them. That's them. จังหวะยิงลากบนรถเนี่ยใครขับชาร์จเข้ามาเนี่ยโดน Is my map stream that far ahead? Holy, really? ในมุมที่เล่นยากไปนิดนึง Oh, Himas is alive. ของ AGG นะ That's ที่ a, ผ่านมาเพราะว่าเขา
If that's them dropping off, my map stream is like 40 seconds ahead. นะครับเพราะมุมเราเอ็กซ์เลย์ Yikes. ยังนิ่งอยู่ Suboptimal. FW ตอนนี้นะคะ3โดดที่ผ่านมา FW ตอนนี้ FW right here. มาจากโดดเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ใช่ครับ Constantly get via teammates Win Gaming with your SEA server. Hate to see it. ใช่ค่ะ ของ F ครับผมมินิ14ครับโอ้โหยิงข้ามค่อนข้างไกลครับน่ารักสีคล้ายๆกันอีกแล้วนะสองทีมนี้ เนาะ วินกับ TDP นะเจอกันบ่อยจริ ชิ ง วาด้วยนะ And when you win a game, you can say Zuk Mung. โอ้เดี๋ยวดูฮะมาแบบเรียบเรียก King And if you don't win a game, you say Do My Might. การมาของ Rip ค่ะ You probably heard that one a lot. ตัดกลับมาอีอารีนากันบ้าง เจคอบกับนูรินจับคู่กันฟาร์มอยู่ค่ะเหมือนจะแยกเล่น 2-2 นะ ใช่เลยครับฟาร์มเพิ่มเติมกันไปครับตรงนี้ Din Chao. Oh my god, feet for free? ลอยเลยฮะตรงนี้ไปไหนดีกว่าแล้ววงเราจะอัปเดตมาด้วยครับ ให้จับตาดูลายเท้านะฮะ That is a crazy camera angle for them to go for. ทีมเดียวกันยิงกันทำไมคะสีส้มเห เฮ้ มื ย อน ไม่ กัน ใช่คูณทีมไฟกับทีมแฟดโอ้โห Okay, day trade is gonna. แล้ววงลงสุดครับกินน้ำอีกแล้ววันนี้ Can we stop having South Coast Tego games? I have seen like 50 in the past 2 weeks, man. อุ้ยแล้วปฐมพงษ์ค่ะไปได้คิดมาเอาคืนมาให้ Please. เพื่อนเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่เราไฟน็อกอยู่2แล้ว You know, hello and fuck your mom. That's huge, bro. That's 60% of the language. Only other thing you need to know is some tam, which is broken rice, which is one of the best street foods you get in all of Vietnam. And then you're all set. You can pretty much move there. แล้วสีโทนส้มเหมือนเลยด้วยนะสีแสดสีส้มเมื่อกี้ส้มคือแทบจะส้ม ส้มสามที ม้วน ม เดียวกันอ่ะ ไปอ่ะแทนบูบอกมาแค่นี้แหละแยกย้ายกลับไป เห็นไฟจบแล้วครับตอนนี้แทนบูเลยถอยครับถ้าไฟกันนานกว่านี้บอกเลยว่าทีอีนี่คือจะลงไปกินรวบเลยนะครับแต่ทีมแฟดก็ถือว่าเคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วครับได้ If Decimate has a million fans, well, that's quite a lot actually. Nice. และอีกมุม Brilliant. ครับแต่ด้านเบลมอสไปโดนด้านฝั่งนูดินเก็บจากเกมไปเหมือนกันนะครับโอ้โหมุมหลังรั้วตรงนี้น่าจะโดนจังหวะปีนข้ามหรือเปล่านะ โอ้เกมนี้เดย์เทรดน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าเหลือ2คนตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย ใช่ครับEA ครับผมตรงนี้นูรินกับน่าจะขอบครับยังคงโซนพื้นที่ในบ้านตรงนี้3แยกไว้ก่อนครับด้านซ้ายมุมใกล้ Tom Tam top 5. DCM นะครับ Buncha, Hanoi. DCM ตอนนี้นี่ก็อยู่อันดับ top หมด ที่ 5 ของตารางนะคะด้วย27 แต้มค่ะทำมาได้ดีค่ะในช่วงของ2โดดแรกกับเมเกลนะ เป็นเกลเล่นดีเลย ใช่ใช่ นะครับแต่ว่าพอมารอนโดเมื่อกี้ค่อนข้างไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะฮะไปเร็วเลยแหละ ได้มา2แต้มมั้งรู้สึกในส่วนของรอนโดนะคะ ครั ก็ บผม อย่างที่บอกไว้ว่า TCM อ่ะด้วยความที่ไลน์อัพชุดเนี้ยตัดเท่าที่เห็นเลยนะ ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนหรือว่าจะใช้ชื่อสังกัด Okay. อะไรอ่ะก็ถนัดเอง So I've paid like $250 to take Thai lessons. 3แผนที่ที่เหลือ แล้วมาตรงนี้ซาเวตเมนกัน I บ้าง still have ค่ะ no ซาเวต fucking เมน clue what they're ยังคง saying. อยู่เนาะ ยังไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มโดดเด่นเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวต้องรอเชียร์กันต่อไปทีมไต้หวันทีมนี้บางคนยังถามนะว่าซาเวตเมนทีมจากไหนนะคะเป็นทีมไต้หวันค่ะแล้วรู้สึกว่ารายการนี้นี่เหมือนจะมีทีมไต้หวันทีมเดียวด้วย Okay, นะ I heard her say, I feel that. ใช่ครับเรียกว่าตัวแทนหมู่บ้าน ใช่ มีการเปลี่ยนด้วยนะคะซาเวตเมนค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นเจียวหยางกับลีโอ ก็ไปได้ทางของโอลิเวอร์หรือว่าเจิ้นหนานั่นแหละ กับ เปลี่ย ลั น ก ชื่ กี้ อ เจียมา ซึ่งลักกี้เจียเป็นผู้เล่นชาวจีนด้วยนะคะ ถือว่าคัมแบ็กกลับมาในวงการการแข่งอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเคยมาแข่งใน APAC อยู่ช่วงหนึ่งกับทีม Kingslayer นี่ฮะ FW วนๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ อยู่ใกล้ๆกับซาเวตเมนค่ะ I think they were talking about the โอเคครับผม extra prize money ก็ things, จะเป็นต้องอุ้ยนี่ไงเอาไป1 เม็ดกันตรงนี้ไปหน้าวัน like the MVP, Eagle Eyes, Kingslayer, ชาวจีนอย่างนั้นเหรอ I ตรง think. นี้ค่ะชาร์เปอร์นี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมาได้ดีนะสำหรับการเปลี่ยน3ผู้เล่นมานะคะแล้วก็ ได้ ตอน ดี นี้คือเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วแหละ แต่รู้สึกว่าผลงานในช่วงต้นปีคือทำได้ดีเลย แล้วในรายการนี้เนี่ยก็ไม่แย่เลยนะ คือเราได้เห็นฟอร์มเขามาตั้งแต่ในช่วงแบบโดดแรกๆเลยอะ3โดดแรก Cat doesn't have braces, but it sounds like she does. ชาร์เปอร์เหลือ3 คนครับเกมนี้ต้องเล่นเซฟมากขึ้นนิดหน่อยตัดเข้ามาในด้านฝั่งของทีมแฟร์จังหวะไหลเข้ามาแล้ววงอัปเดตมาคุณผู้ชมครับ เอ้ยไม่กินน้ำแล้วมั้ง ผมว่าเข้า FW Makingไปที่ don't go in the water. Oh my god.
ยังอยู่ ติดน้ำต่อเนื่องครับตรงนี้ นะฮะ Okay, that's an awkward split for Irina though, with day trade in the middle, but I think they're just chilling on like a rock, so they should be fine. กลางวง กลางวง Don't know what that means. ยังไงฮะ อุ้ย กระป๋อรอรัก โอ้โหอ่ะเชียร์ครับ บุญโบ จังหวะบุกเข้ากันมาผู้ชมครับจากด้านขวาบนของพื้นที่ I don't know how to say that city's name. แล้วเดี๋ยวนะโอเกมเมอร์เขายังมี emergency pick up อยู่อีกอันเหรอ ฮะ รอบแรกก็ใช้ไปแล้วจากยองชอนจำได้ไหม โอ้โห แล้วนี้เอาอีกแล้วเหรอฮะ ฟาร์มเก่งจริงๆครับผม โอ้โห โด แล้ว ด รอบ เป็น นี้ โอ้โหโดดไม่พักเลยตอนนี้ ใช่อะแต่ว่าทีมเนี้ยเมื่อกี้เห็นช่องแชทพูดถึงหลายคนเลยก็คือคิดถึงไทคอนแล้วสิไทคอนจริงๆแล้วนะว่ายังไม่ได้ไปไหนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย she เขาก็ said เล่นมาเลยฮะตอน she's ที่ asking if AGG is missing Tycon. Like, do they wish that he was playing? Like, do they miss him? เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอันนี้มากกว่า โอ้แล้วจังหวะนี้โดนสอยมาเดสทอยกลางอากาศเลยครับผม Let's find out. เดวินบอกลูกปืนมันน้อยเกินไปควักไปทางด้าน MK12 มาเคาะต่อแล้วเอาชนได้เป็นแทนวูครับเก็บทางด้านของเดสทอยน็อกแล้วซ้ำทันทีครับตรงนี้แม่ If only Tycon was playing, surely Destroy would have lived. จังหวะวิ่งหันหลังตรงๆแบบนี้แทนวู อุ้ยไฟสองแล้วด้วยนะ AGG แล้วเมื่อกี้ Yeah, แซด I ด้วย don't นะ know. I mean, the fragging has been pretty good. กดใส่ฮง F เวียดนามไฟเวียดนามติด They're only behind like the top 5, top 6 in frags. They've just only got one placement point, which doesn't seem like a fragging issue. ลอง F ครับทีมแฟลชครับผม4แต้มตอนนี้ครับทีมแฟลช4คิวนะครับ Don't think the zones have been particularly bad for them. ต้นเกมเนาะนะครับบินเน็กซ์ครับผม They just sort of lose some fights. บินเน็กเบนนิสนะครับเกมแรกผมพากเขาบินเน็ก หวนให้เลย ปว นะ ดให้เลย เออ โทษทีมันติดผัวไปนิดนึง หน่อยก็ทิกเกอร์เธอ โอ้โหแฟตเฟิด ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้ว อันนี้ นี่นะ แค่อย่างเดียวนะ อุ้ยแล้วสแกปปี้ไปเปิดใส่เจไดอะน็อกของชาร์เปอร์ สกาปี้ ดู ครับ ระยะสิว่าจะซ้ำได้หรือเปล่า ฟอร์เรสครับผมต้องการแต้มครับตอนนี้มีอยู่8แต้มครับแต่ว่าถือว่าเปิดมือมาเหมือนกันนะครั T5. Why are you in the bin, brothers? จะมาเริ่มทำแต้มครับในด้านรอนโดนั่นเองครับ Come on, Rossitage. You've got a child to feed. สองเกมอะไรเงี้ย You better get to the fucking global. เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น ชอบเล่นในภาวะกดดัน SMH my head. เชื่อจริงๆนะตรงนี้นะอ่ะแต่พากันมา FW Esports ครับ อุ๊ย แล้วคิดจากฟอร์ Oh, เรสครับแต่ oh. เจอทันเดอร์จาก Hello? เป็นในด้านฝั่งของทันเดอร์เอาให้เก็บในด้านคิดจากฟอร์เรสแล้วจังหวะไปยิง Ah, yes, the classic closed door bug. จาก Thunder ครับ โอ้โห Classic. เห็นอะไรก่อนนะแล้ว Top 3. เอาแหมอันนี้ก็ผิด Top กฎหมาย 3 plus the global partners, TE and E Arena. อ๋อ เอ้ยแต่ไปยิงสกาปี้มุมไกลครับ So potentially as far as 5th could make it if TE and E Arena are in the top 3, which they probably will be this game. Otherwise, it's first, second, third. กลางวงที่สุดค่ะ FW และ DX Penderburn นะคะซาเวตเมนก็มีพื้นที่เล่นสวยๆเหมือนกันรวมถึงชาร์เปอร์เมื่อกี้นี้ก็ สวยๆ อยู่ในขอบวงฝั่งซ้ายค่ะโล่งๆไปเลย Extra beautiful. FW ครับแม่ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับกลางวงด้วยครับจังหวะตั้งรับนะตอนนี้ ไหวหรือเปล่า ไม่แพ้หน้าของ Forest เลยครับอย่างน้อยเนี่ยขึ้นไปหัวตารางก่อนเพราะทีมไทยที่เหลือเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นด้าน Day Trade EA Rip is about to die? ด้านดีนะครับชาร์เปอร์ก็มาเหมือนกันเกมนี้ครับ5คิวไปแล้วด้วยครับ โอ้แล้วในวงเฟสนี้ต้องบอกว่าทีม Himas สวยนะ missed and just got dominated by a 50-year-old. น่าจะตีกันก่อนนี่ฮะ That is like so outrageous. ของริป1-3ค่ะปิดงานไปซาเวเออร์ตรงนี้โดนเฮดช็อตน็อกมาจากดึกเกียวเหมือนกันนะคะเขาตีกันอยู่ Damn. ฝั่งขวาไงแต่เราอะอยู่ในวงแบบว่ากลางๆสบายๆใช่ Sabai sabai. แม่อ่ะตรงนี้ Himas whiffed the spray. Could you imagine? Oh, G-Coin code. พยายามจะไล่ที่หน้าฝั่งของวิน What the hell? ถอยกลับไปรวมในพื้นที่บ้านของตัวเองกันก่อนนะครับผมนี่ อุ้ยข้าง แบบ บน เพื่อนนะ ข้างบนมีอะไรมาคะตอนนี้โค้ดจีคอยอย่าลืมนะทุกคน เฮ้ย ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห รีบ โอ้ โด โห ใครใจดีใครมีแบบว่าจิตใจบุญกุศลเพื่อแผ่พิมพ์ให้เพื่อนๆได้เลยในแชทนะคะ UHVGBYPHQ4B Reading out the เดี๋ยวว่า code. ออกเสียงให้ด้วย ออกเสียงให้ด้วยนะ What is this? Toffees? Poro? อุ้ย ว่าอุ๊ยยังไง They did love doing that in Americas when they had in-game codes pop up. They just read the whole thing out. จังหวะลงมาซิกเล็กสอยไป1ก่อนได้ด้านของแมนป่า สวยงามสวยงามอะ Pointless. แล้วจุนกับ Someone will have like a bot that just scans the screen and น็อกมาจากดึกเดียว copy and paste it แต่ instantly. ซิกแซกแล้วมอนตี้โดนซ้ำจาก Already gone. โอ้โหแล้วจุนเนตมาได้เอ็มที่คนเหมือนกันทีมเก็บได้บานาน่าวันครับเอ็ดวินน็อกดาวน์ไป1คนครับแต่ว่า Boom. ก่อนจากก็ปาเนตใส่หน้าของซีวันมอยน็อกไปด้วยครับ
โอ้รอบนี้ถือว่าเซตเนตสวยๆนะ FW นะฮะตรงนี้ได้มาอีก2 แล้วเหลือ เด ที่ ล คนเดียว วินไปได้จูนมาอ้าวเหมือนกับว่า TTT จะหายก่อนหรือเปล่าไม่รู้ว่าใครจะหายก่อนใครนะ2 ไฟต์เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย ใช่ครับแต่เอ็ดวิลรีเซ็ตได้แน่นอนครับสำหรับด้านของชิวาเองก็เหมือนจะรีเซ็ตด้านของซีวันมอยกลับมาได้ครับทริคครับตั้งโลปิดหลังและดึงเพื่อนกลับมาใหม่ส่วนเอ็ดวิลกลับมามี4 คนอีกครั้งหนึ่งครับต้องระวังหน้าทีอีแหละแกกดมาจากด้านบนครับฮันวูหันไปยิงหลังใส่แวนงี TDT พยายามจะเคลียร์หลังตัวเองก่อนเหมือนกันเลยครับตัดยางทิ้งกันไปฮะแม่ โอ้โหแต่สไตล์การเล่นของ PE ไอ้ เนี่ย โดด ถือว่าแบบ aggressive เหมือนกันนะแล้วก็รักษาตัวผู้เล่นได้ดีมากไป คือ ด้วยในจังห เล่ วะ น เดี แย ยว ก กัน หมดเลย ใช่ นะครับพยายามจะโซนพื้นที่เนี่ยแล้วเป็นพื้นที่ที่มัน I กว้างแล้วมัน haven't รับ said ยาก it 3 เหมือนกันนะ times. That's มุม a เปิดได้ slight ของ exaggeration. นะครับโอ้โห Never mind. รอดู ECM เองก็แอบ Maximum redemption limit reached, bro. If you're trying to put it in now, of course. วงปะ Of course, there's none left. All right, where are we going? ซ้ายบนนี้โอ้โหหวานอยู่ อย่าพูดเลยทีละ Boom. หวานอยู่เลยตรงนี้หวานเจี๊ยบอารีนาหวานเจี๊ยบครับแต่ว่าชาร์เปอร์ต้องขยับเลยครับเดย์เทรดต้องขยับนิดหน่อยนะครับผม Okay, so E Arena and TE are going to be top 3 after this game. ฝั่งซ้ายไงเวียดนามขวานะคะเนี่ยไต้หวันก็เฉียงขึ้นไปข้างบนด้วย เอ้ย โอ้นี่มันแผนที่โลกชัด โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้เพราะไทยจะไฟกันเองนะ ๆถูกต้องตีกันก่อนแล้วเดี๋ยวส่ง Don't think they're going to catch แล้วมาแล้ว day ชาร์เปอ trade ร์จะ though. ไม่ลง That's พื้นที่นะคะเพราะว่าอยู่ค่อนข้าง kind of a ห่าง stretch. ไกลกับเพลย์โซนเฟสหน้าละค่ะแล้วพากลางมาแบบนี้ No, no. TE could still get 10 more kills and win from there. ถือว่าสวยนะ Suppose. ได้เล่นอยู่ครับแต่ว่ามีโอกาสไฟกับชาร์เปอร์สูงจัดครับรวมถึงด้านบนถ้าจำไม่ผิดมีหน้าทีอีนะคุณ ค่ะ KM99 ครับรอยิงโคบให้เพื่อนจังหวะเพื่อนมูฟเข้าวงกันไปฉีกไมค์คนเดียวยังไงดีเจได EE ถ้าดูจากมินิแมปนะน่าจะกลับฝั่งเวียดนามไปแล้วนะรอไปแบบว่า Pangyev has been วินเกมมิ่ง very confident that his team will be qualifying to the globals. มาจับอยู่ฝั่ง He's ไต้หวัน kind of บ้างฮะ Oliver constantly หรือว่าเจ้าหนานนะคะ constantly leaking the location on his stream, even though it hasn't been announced. ปุ่มไก่ขอบเพลย์โซนครับอุ้ย25 And he's always telling people, okay, see you there, bro. พยายามจะนั่งในควันเติมยาวอยู่ครับ EDT has 6 points right now. เมื่อกี้วางเป้าแบบพีไฟไปตรงนั้นน่ะแต่ไม่โดน อะไรคือตรงนั้นไม่โดน Maybe he won't see you there. เป็นเด็กควันต้องเติมควันไม่งั้นโดน Well, เคาะ 20 games to go. He's 20 something points behind. คืออยากให้เห็นนะ One good game, they close that gap. เมื่อกี้ยังไง Sure. เจ้ามาต้องหลบหลังหินไง But โอ้โหสองทีมนี้จังหวะวิ่งเข้ามาพยายามจะเข้าวงครับ gonna need it to happen pretty quick. เนตส่งขึ้นมาถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับ โอ้ Meeting. อยากจัดครับ เจ๊มาคัสกับลองเอกอะลองเอกก็พยายามจะส่งดาเมจใส่ไปเหมือนกันนะคะขยับไปนิดนึงไปเจอ TTT นั่นน่ะแล้วเขารีบไปเปิดน็อกใส่บินเด็กอะเลยลิกไปตัดมาเป็นแฟลตเหมือนกันยังไงก็บังคับไว้แหละเวียดนามกับไทย ใช่ครับมุมนั้นเล่นยากจัดแล้วเป็น KM ในที่นายสเตลคิวในด้านแฟลต Uh-oh. ครับ EA ไม่ได้ฮะ Where's this going? โอ้แล้วนี่ At Flash? ไปไหนฮะนี่ ตำเฝอ ตามเปิดเหรอ โอ้โหหิวเลยไปไหนไม่รู้ Sending them east towards Windy ไม่ Flash. ได้ครับแม่ยิงเพลินๆไปนิดนึงตรงนี้น็อกด้านของเคอรี่มานะครับลักกี้เจียพยายามจะขึ้นไปดันใส่ด้านฝั่งตัววินสเกมมิ่งครับคีสมาร์ทเก็บด้านมาคัสจากวินเกมมิ่งน็อกดาวน์ไปเรียกได้ว่าโอ้โหวินเกมมิ่งนี่โดนทุกทางครับ X Fair enough. ทีมแฟลชครับรับทั้งหน้า I feel like sending it into trees is probably not the best because the trees just block mortars. But go for it, King. He didn't get stolen. วินเกมมิ่งมันจะมีปัญหาแล้วล่ะค่ะโดนรอดักรับอยู่ อุ้ยแล้วเนตสวยจัดโอ้โหเหมือนเกือบตายแต่เป็นลอง X เนตได้ด้านฝั่งของเรฟกับทางด้านฝั่งมาคัสมา We ครับ got him. แล้วก็เป็นด้านฝั่งของเดวินเก็บทางด้านของซียูไปครับแทนวูเก็บกีซัมมะมาฮงโดวินน็อกทางด้าน Oh my god, this scrapyard is a massacre. อัพเฉินเก็บฮงโวดิกมาวันหน้าวันเก็บได้เจไดจากชาร์เปอร์ไปอีกเหมือนกันครับ FW กับชาร์เปอร์ก็ไฟท์กันคุณผู้ชม โอ้ หลายไฟท์จัดจังหวะ Flash is having to fight through literally everyone. การข้ามฝั่งมาฮะเวียดนามมายิงใส่ไทยเป็นทริก Up Chen almost got dogged as well. FW ทำไมไปโดนอะไรยังไงมุมนั้นแล้วภาพมาจับอยู่ที่แฟลตค่ะเหลือแค่คนเดียวล็อกเอง Bangladesh is going to sell himself for information. เชิญตรงนี้น็อกมาจากสิวันมอย Now they're getting ganked. Kiwa just popped up. ชีวากำลังจะเข้าหลังด้านของ X-Men นะครับและ X-Men ต้องรับหลังครับตรงนี้ยังไง They actually could get these reses and push through this. Tanvu's gonna farm everyone though if they try and leave. เจคอบเก็บเลยอีกไปด้วยครับเจคอบเก็บทันเดอร์มาแทนวูเก็บด้านลักเกียร์นั่นเองนะครับตรงนี้ซีวันมอยพยายามวิ่งชิดมาจะมาชุบเพื่อนคนมาลักเพื่อน No. Okay, they've seen Kiwa coming in. เบาได้เบา Dude, Expendables on this hill is just farming in all directions right now. This is crazy. ของพอลลี่แล้วเรียบร้อยเดทเทจจบไปเกมนายปิดการไปเป็นทิกเกอร์แล้วเรียบร้อยเกิ
Good nade. I was over the top. เอ็กวิดงานชี้วายไปเลยจบ10ต่อเนื่อง เปิดทีมแฟดได้คิวมาต่อเนื่อง11คิวไปแล้วตอนนี้ครับจังหวะ Flash is back. They got Hungvo Ditch back up. No way. Nobody flushed him. โอ้7ทีม19ชีวิตค่ะ What? ตอนนี้ไทยบูไปตัดมาเป็นวันนี้นะคะเด็กเพเดเบิลเองเริ่มแล้วค่ะยังคงรักษาตัวผู้เล่นได้ถึง4คน Okay, Tanvu can't really hold that by himself anymore. There's two, like, เดวินไปจุ่มอยู่ด้านนอก 6 players coming up that hill. ทาง DCM อะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง He's not third partying. He can't just solo hold it. ปิดงานทางของวันนี้เมื่อกี้ต้องบอกเป็นการไหลตายไปนะ Goodbye, Huang F. TT น่าจะต้องปล่อยแล้วครับตรงนี้เติมยาลากทางด้านของ placement point กันไปนะครับ DCM กับทางด้าน TE กำลังจะเจอกันด้วยขอบขวาล่างครับด้านนอกวงครับส่วนตรงนี้ FW ครับหลังเปิดโล่งให้ทางด้านทีมแฟนจังหวะต้องลงดีเจขอบเก็บได้เกมในที่ได้จากชาร์เปอร์ไปจบแล้วที่7ไปครับชาร์เปอร์เกมนี้ได้ไป7คิวนะครับถือว่าสวยแล้วอุ้ยเดวิดมาถึงเดวิด Oh, they did not know. They were not ready. One bullet left, Elwin. Hello? Okay. I guess it wasn't out of the question that TE get 10 more kills and a win. I guess maybe that wasn't too much of a stretch, huh? โอ้โหวงเนี่ยส่งไปเสิร์ฟนะทางด้านของทีมไทยระดับหนึ่งเลยครับทางด้าน EA แต่ว่าทางด้าน DS เองเขาเคลียร์ขอบค่อนข้างแบบโอ้โหหลังเคลียร์จะจัดอ่ะ ฮองเอฟก็ไม่น่าไหวแล้วนะคะน่าจะอยู่กับเฟิร์สเอด6ก้อนของเขาแล้วอ้าวเฮ้ยวิ่งไปอย่างนี้โดนมอบต้องบอกว่าเป็นแต้มให้กับเด็กเพเดเบิลค่ะพอที่ Okay, I mean, I guess Huang F at least got a couple placement points. It's something. มุมในวง FW เองกับทางด้านทีมแฟลตนี่ก็โห What did he? เหมือนแฟลตจะวนขวาล่างลงมาตามเข็มนาฬิกาไปขาทางด้านเดสเมเบิลครับ Boom, boom, boom. Wait a minute. You're telling me that E-Arena could see the expendables this whole time? นับหนึ่งยังไง The whole time they're just running around up that hill, farming 11 kills. E-Arena can just see them. And they're just like letting it happen. That's so rude. แต่ก็ต้องลุ้นค่ะว่า TE เขาจะเลือกเล่นแบบไหนถ้าทางของทีมแฟดน่ะวนลงมาหา TE ก็จะเป็นได้เปรียบของทีมไทย These guys are fighting for their life trying to get to PGS. It literally doesn't matter for expendables. Yeah, they get some prize money and PGC points. But like they're already going. They don't need this. The arena's the same. Why you letting them do it, bro? Okay, we won't talk about it, Dylan. It was a good effort. Oh my god, Delwyn, reload your gun, bro. He's constantly out of bullets. Yeah. That's a shame. เข้าวงกันต่อก่อนด้าน TE พยายามจะดันขึ้นไปหาด้านของทีมแฟดครับยังไงกันดีโอ้โหยอมเจ็บยอมทนเติมยาแหมชีวิตมันทรหดเหลือเกินสวัสดีครับเติมยาขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ยังดีพื้นที่ได้เล่นและจังหวะออกมาสวนจากด้านลองเอ็กซ์แต่ว่าเดวิดให้คมกว่า Oh, he actually hit him. You remembered to put bullets in his gun this time. GG. แบบนี้ยังไงโฮดิก็หายเหลือแค่คนเดียวทีมแฟดจะช่วยตัวหน่อยเป็นเด็กสวยงามฮะ Oh my god, the drift. ยิ้มหวานหรือเปล่าทีมไทยของเรา The Duck Hughes drift. เดินแรงมาจากเจคอบ P90 ในมือครับพยายามจะวนขวาเข้ามา The Hanoi handbrake. และเนินเลนกับด้านเจคอบเดินคู่กันมาครับเข้าห You ลัง knocked the other one. บอกเลยหนองมนอันนั้นเข้าหลามเล่นเองด้วย โอ้ยแล้วทองเคตัวนี้ไปได้ทางของเดวินมาอย่างน้อยเนี่ยเก็บคิวมาได้นะครับแต่ยังไงดูริน That was a really awkward time to switch. อย่างนี้ทีเหลือคนเดียวปิดงานที I think we switched off the guy who was about to shoot again. โดนเจคอบเดชมาเกือบตายโคม่าอยู่ในควันแต่ว่าซิกแซกใจเย็น Duck Hughes is full 1 HP. Okay. He's just chilling, letting them kill each other over the top of his head. Oh, good reposition, but it's against the P90. It doesn't really matter. He denied the kill point. Let's go, huge. Actually, almost got Jacob down as well. แต่ซิกแซกยังน็อกอยู่ครับมีโอกาสในการรีเซ็ตอยู่เหมือนกันถ้าเอียร์ยังไม่เดินแรงตอนนี้แต่ว่าเดินแรงละเดประเด็นนะนูรินเก็บทางด้านตองเขน็อกอีก1โอ้บอกจะให้เราอะไรวันหน้าวันครับ1ต่อ 1v3 ยังไงดี FW หรือ E อาริน่าดีเกมนี้ผู้ชมแต่1-3ไม่น่าพลาด It's so over. มาแล้วยังไง มาแล้วยังไง ต้องเคลีย
ทีละหนึ่งต้องเคทีละหนึ่งแต่ว่ารู้ทุกอย่างเลยดิเค Woo. Okay. หวานเจี๊ยบอยู่แล้วครับเพราะว่า Well, there we go. ว่าจังหวะที่มันเสิร์ฟมา EA อยู่ซ้ายล่างค่อนข้างชิลนะแล้วขวาบนเนี่ยคือเขาไฟท์กันโอ้โหโซนบนเขาเยอะเลยแล้วทีเองก็เดินขึ้นไปแบบเลือกที่จะโซนไฟท์บนเขาแล้วกัน ค่ะ นะครับถ้าเขาวนมาเอียน่าเนี่ยอาจจะเล่นยากกว่านี้เนี่ยอาจจะเล่นยากกว่านี้ เอ๊ะหรือว่ารอบหน้าเราต้องแบบ ในการพิดิกหรือเปล่าคุณ ทำไมฮะ เพราะว่าตอนแรกผมบอกว่าผมพิดิกชัปเปอร์ใช่ไหมแล้วผมบอกว่าในใจก็อยากให้เคนะ What is that little blanket that Norins has on his? เราต้องเก็บไว้ในใจ The little. แต่ว่านั่นแหละค่ะ Is it cute bears, cute pig faces or something? ในเตโก้ได้ด้วยนะในวันแรก What is going on, Lord? แล้วรอบนี้ก็คือวันแรกของพระเจ้าสเตทนะคะเขาก็เก็บไก่ในเตโก้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ครับ Arena Oh, is it? 2위인 팀이 Ah! ชื่อสัตว์กิน DM프릭스의 어떤 I'm so surprised that DN Freaks is 3 alive with 10 kills at the end of a match. 그런 플레이가 DM프릭스에게 필요했습니다. I'm shocked, I tell you, shocked. 여기 하나 끊어냈어요. 이렇게 되면 DM프릭스도 빨간불 좀 들어오는데요. 근데 이게 살루트를 Wait a minute. 자, 2명 다 끊어내. 자, 다시 집으로 올라가기에는 지금 디플러스 기아 I don't know whether they said salute or solution. I think it was solution. But when KR casters are casting a fight between solution and salute. What? That audio sounds weird. That's the audio sounds strange. 프리키 선수의 그 역할이 지대해졌습니다. 뒤에 선수를 자르면요 고지대를 지금 무자비가 먹을 수 있어요. 네, 다 쓸 수 있죠. 여기 계속 봐주고 있어요. 근데 또 들어갔다가 뒤에 살리면서 3명. 다대일에서 밀려버리면 예, 진짜 혼자 남아가지고 지금 여기 대단한 선수입니다. 영화를 찍고 있어요. 나를 상대로 각을 벌려. 그리고 제니스 점자기장 콕 찍히는 그 위치입니다. 네. 제니스 진짜 버티폭식 한번 보여주나요? 3명 있으면 다 잡아낼 기세죠. 야, 근데 이게 디플러스 기아의 치킨 가능성이 확실하게 생기긴 했거든요. 결국에는 제니스가 어떤 플레이를 보여주느냐에 따라 달라지겠지만 점자기장을 봤을 때 도로 쪽을 한번 빼꼼해 볼 수 있는 건 디플러스 기아도 마찬가지예요. DL부터 잡는다 이게 DL has 목표일 7. 것 같습니다. 아마 무자비와 Little fragger. 디플러스 기아는 DL만 보겠죠. 제니스의 위치는 아까 전부터 공개가 되어 있었습니다. Alright, can people stop proning and stop playing the game? Come on. Come on, Koreans. 어디 있어? 예? 내가 죽인 사람 어디 있니? 여기 계속 찾는데. 예, 밖에서. 예, 박스. 생각까지. 그러면 디플러스 기아가 It matters a little bit to MZV, I guess. 그런 상황만 없으면 됩니다. Not really to anyone else though. 자, 무자비도 여기 점수 1점. 추가 점수를 더하게 되면 순위. He needs a point. 술탄이 없어요. 그러니까 순서가 정해져 있어요. 이제 DL 쪽이 타겟이 될 수밖에 없거든요. 이쪽에서 DL이 받아치면서 어떻게든 막 기절을 만들. Audio sounds really roomy. 시간이 the stream. 왔습니다. DL. I don't know why. 제니스 선수 제외하고요. 그렇죠. Okay, deal off the roof. 할수 있는 대로 단 1점이라도 끌어올려야 되는. 그러면 연막탄이 하나 있고 Good old banana suit esports. Let's go. 플레이를 할 수 있을까요? 근데 그것도 디플러스 기아가 볼 텐데요. 어렵죠. 그렇죠. Is Zenith inside the shack because he just has the zone on his head? Okay, he's not. 여기서 지금 DL 선수는 조심스럽게 나오고는 있는데요. You gonna peek him? Or? 노출이 되면 슬쩍 디플러스 기아가 살짝 보면서 체크가 될 수 있고요. He took his pants off. You're not allowed to do that. That's against. That's literally against the rules, no? Oh no! He peeked him, and he got killed for it. How is DL getting away with this? How are they just not peeking? Oh, he dominated P90 who? 알고 있었던 거 아니었나요? 그리고 코브라가 아직 지켜보고 있어서 디플러스 기아의 러쉬가 이상해질 수 있어요. Nah, he repositioned into the bush. Okay, they found him. No, DL's actually gonna win. Nah. 렉스가 못 일어나고 있어서 오히려 DL이 다 자, 그리고 점프해서 보면 성광이 없긴 한데 이기면 100점. Oh, he didn't. Jesus Christ, deep. Fuck, they nearly threw that whole game. ฝั่งของ Wise ก็
Let's see the play ของไป stats. ด้วยนะผมที่คือดาเมจต่อเกมที่มากที่สุดของวันนี้แล้วนะ Okay. สี่ Huge from คนที่ Zizzy. ผ่านมา MVP ค่ะเจคอบ He died มี pretty แมน early. อีกหนึ่งคนนะสำหรับทางของ E Arena ตั้งแต่ในรอบ Play In แล้วค่ะ Point Contribution 40% นะคะ Survival Time 28 นาที 31 วินาที อย่างที่บอกไว้ว่านี่คือคนที่ทำทวายเรตติ้งได้สูงที่สุดในรอบ Play In นะ แล้วก็จริงๆมีอีกหนึ่งสแตทที่น่าสนใจของเจคอบด้วยก็คือทำดาเมจเนี่ยจากเกรเนดมากเป็นอันดับ1แล้วคือทิ้งขาดอันดับ2ไปด้วยนะเพราะว่าทำดาเมจไปประมาณ 1,000 กว่าๆเลย โอ้โหเฮ้ยแล้ววันนี้เนี่ย4เกมเนี่ยไทย3ไก่แล้วนะ เอาดิเดี๋ยวเราจะ เอาดิ แบบว่า5ไก่ไปเลย Okay. จัดนะตรงนี้แล้วทางด้านฝั่งตัวตารางคะแนนเกมนี้กันคุณผู้ชมครับอันดับ 15 kills, 5 placements, Arena 9 kills, first place. แต่ว่าทางด้าน Arena ที่กิน Deep Flash is still doing really good. ครับทางด้านฝั่งทีมแฟด15คะแนน FW 10คะแนน Sharper 8คะแนนครับ TDT 5 I คะแนน did not think that they would be able to keep up their Vietnam series form, but damn, I guess they're doing it. 1 แต้ม Forest 1 แต้ม T-Rod Fight 1 แต้ม Happy Squad ด้านด้าน Zebrat 1 แต้มเหมือนกัน แล้วก็เป็นด้านฝั่งของ X-Men กับด้านฝั่งของที่ไม่มีแต้มในเกมนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนรวมดีกว่านะคะลีดเดอร์บอร์ดตอนนี้ Day Trade Gaming อันดับ1บนตาราง 52 แต้มค่ะ Okay, so if TE and Arena are in the top 3 like they currently are, then the cutoff point for global qualification goes down to 5th, which means it's very close. Decimate in, Windy in, T5 1 point off, Flash 2 points, 3 points. Any of the teams on the right hand side get like a top 2 with 6 or 7 kills, and they're basically in. Gonna try switch to this to see if it. Compare notes with whatever research that they got, that they have done before. Who's that? And Oh, that's my mate Almi. Tomorrow. Now, of course, if one team makes adjustments, everyone else is going to adjust as well. So we're going to see probably a different pace tomorrow, which is also dictated by what kind of circle are we going to get. And speaking about circles, so far Road to Asian game. Especially with the circle that we just saw pull all the way down south. Road to Asian Games 2022. Yeah, some of these Is guys he a have player? to ref their way into the circle, and sometimes, by doing so, they put themselves at risk. And we saw even names like AG Global to be caught out in some of these maps like Rondo or even Tango in specific, which didn't really add much towards that tally. So that's one team that I want to see improve, especially with some of these teams from a PBS region to not really have the biggest of showing moving into the Miramar matchup. So I hope that at least they have concocted a little bit of a master plan onto how to at least navigate the first 3 phases, and then it's just no Conversation between leaderboard and team info. Wide minimap in the early game. Using the phase timer instead of the HUD one. At a certain point of time. So if it's going to be a kind circle, you'll see something maybe a little bit more central, where a lot of teams would be at least poised to know some of the best views to play, whether they're on flat ground dips or even if they're going to be on the high ground terrain. So it's just going to be whoever makes the mark here, just like how the Expendables have always been holding on to some of the key locations. You could also argue that the reason why Day Trade has been winning many of all these games is because they really prioritize on keeping themselves pretty much well secured, at least for the early stages, and then only get active. You think so? By phase 6 onwards. That's kind of great. I think that's a really good point, right? If you kind of think about it, like our top teams so far, like Day Trade, like the Expendables, they don't really take early fights. And it's not like they want to avoid those fights entirely. They focus on to getting into key positions, just like how we saw in the Tego map. Where was the Expendables? Okay. Okay. No offense. Fair enough. Yard, and then they moved out because they realized that, okay, this is a key position with the current yeah, that makes sense. Instead of like, okay, let's go out and let's try to take fights. Well, unless if it's like the Rondo map, like that it's like towards the end, cool. But if you're like from the start to like maybe like the first few phases, maybe like 2 or 3 phases, no, positions that will bring you in the long term. Sure enough, and then you do have a couple notable teams that are very willing to. I got bad news. Such as the names of Team Flash, where you saw
early spanner round, they're already setting up some of all these traps against. Mark. So idiot. I got bad news. Game's delayed. They said 5 more minutes to match 5, which was 5 minutes ago. Plus they're on a 5-minute delay. So the map should be starting right about now for the casters, which means we've got 5 minutes, which surely is enough time for this game to end. How the hell he actually got a clean feed is crazy. What is this music? And a fire. Who the hell is Only? Am I casting for PGS this year? I don't know. It was around this time, like the end of March last year, when they started sending out emails. I haven't had one yet, so maybe, probably not. Don't know. I guess if I don't hear anything by, like, next week, then I will assume no, I won't be casting PGS. That is a weird thing to say, bro. Yeah, man, I hope so too. Would be nice. What is happening with this music, man? It's like they're playing the game end music before the game has ended. Or Mark is running break music? I don't know. It's always so weird when they try and put hype music on, like, the end of the game, when the end of the game is always, like, 4 minutes of nobody peeking, nobody pushing anything.
And then they only fight when the zone is really pushing, but we just have to listen to the music for 10 minutes, you know? But this doesn't feel like the kind of music they would put on in-game. I think this is... like the game feed is delayed, but he also has the break screen music or something. Is what it feels like. Okay, Xiao Yangyi just demolished all of them. Huge! Yeah, last year was really good. I wish we had an audience at any of the events last year. I think they were trying for a while for PGS 5-6 in Thailand to be able to get an audience, but they just couldn't get the venue in time. Okay, well, there's the game end music. So this is from Mark's break screen, I think. I don't know. Yep, and we're going to see the last two games. Of course, it's going to be playing in Miramar. I would love to see like an Impala circle. Okay, Impala is dog. really, really challenging. But of course, if we want to kind Okay, dog. I heard the way he said Miramar. It's game over, dude. Thailand is 1 second faster. We're gonna watch Thailand. Let's go. 2 games.เอาละค่ะมาลุยกันต่อนะคะพร้อมกันแล้วสำหรับเวลาแรกในไฟนอลสเตจค่ะนี่คือโดดที่ 5 จากทั้งหมด 24 โดดค่ะ ครับผม โอ้โห แล้วเปิดมาครับลายเครื่องบินครับคุณผู้ชมครับมาเป็นโซนด้านบนนะเกมนี้ ใช่ค่ะ แต่ก็คืออย่าง Oh my ว่าเป็น God บนแบบตัดเฉียงลงมาข้างล่างกลางๆนิดนึงนะ ใช่ครับ แต่ว่าดีสอร์ทอย่างงี้บอลเล่เดินมาอย่างงี้อาจจะไม่ถึงกันนะคะบูเอโตฟาราโซจะทับจุดกันหรือเปล่า เอลโปรโซนะตรงนี้ต้นเครื่องคุณผู้ชมครับยังไม่เห็นมีการทับนะตอนนี้หรือเปล่าโซนชาร์เปอร์เพราะ3 เกม2 เกมล่าสุดเนี่ย Oh my god. Why is this happening? Shopper and AGG. ผมว่าทับทัวร์ตรงนี้ Well, I guess neither of them was playing in the play-ins. เกมที่แล้วก็ทับเกมนี้ก็ทับละฮะ AGG was hot dropping this against Petrichor Road. Sharpie really... แล้วจะไปกันเลยไปตรง power grid ค่ะ AGG เกมที่แล้วนี่ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีแต้มครับแต่ชาร์เปอร์ Like, neither of you are global partner. ลงมาใครได้ปืนกันก่อนเป็นด้านใจใดครับตรงนี้ MC16 And you need to be top 3. ข้างมาก่อนนะครับเป็นด้านเซอร์ทีครับ What are they doing? เบาๆแต่เขากรุ๊ปอัพกันอยู่3 คนวิ่ง3 คนเลย Twisted Minds always has a chance for back-to-back. หน้ากันมาต้องระวังให้ดีนะเจไดวิแล้วเดินแรงจัดเลยครับตรงนี้นะด้านของไคแมสครับไม่สนใจเลยครับเก็บยาไปก่อน ถือเป็น UMP นะพร้อมรูดแต่ว่าตรงนี้จ้าพาลุยอ่ะเปิดใส่เซอร์ทีมาก่อนคนแรกมุมนี้คือเซอร์ทีแยกอยู่ด้วยนะตรงนี้ Okay, dude. ดีแล้วเกินนะแต่เทาเจไดไป เต็มหัวแล้วเมื่อกี้ UMP, close range diff. ไปครับไฮแมสครับผม โอ้โหแล้วยังดีที่เขามีเฟิร์สเอดอะนะ เข้ามาในบ้านเมื่อกี้เลยฮะสดๆร้อนๆนะ เก็บมาปุ๊บได้ใช้ปั๊บ เอาละเดแต่ว่าโอ้โหแดดเทรด Oh, hello. ขอแจมหน่อยละกันครับผมมุมนี้นะด้านของทิกเกอร์ครับ ปืนอะไร โอ้ นะ Other team? I don't know if anyone else is consistent enough. เฮ้ยคูณ4นะ Oh, you little rat. โอ้โหได้เคาะอยู่ฮะในด้านของทิกเกอร์ครับ This guy, ไม่ man. สนทิกเกอร์บอก มีของฮะ
หาปืนที่ดีกว่านี้ฮะแต่ว่าทางด้านOh, Algin Bots is creeping in. ครับว่าทางด้านของเซอร์ทีจะตายแบบคอนเฟิร์มแล้วเจไดไม่รอดเป็นคิวของไฮแมสไปครับปิดงานไปแล้วครับ First Blood นะตรงนี้ AGG กับไฮแมสครับผมแล้วจังหวะโดดทันเดอร์บอกลองมองตั้งนานไม่ปาด โอ้โห AK คูณ 4 เดี๋ยวก่อน Boom. ครับแล้วอุ้ย KM99 เจอลูกซอง Bro just runs into the 94. หมดเลย Okay, dude. โอ้เป็น Okay, ADC okay. นะสามารถปิดงาน Now they're gonna die when they go out for the res on Surti if Algin Bots is paying attention, but he doesn't have a DMR. So never mind, they're fine. นะครับแล้วไฮแมสแกดักสุดไงจังหวะจะเข้าไปเติมช่วยเพื่อนครับที่โดน S1897 ลูกซองยิงรับนะครับเลยกลายเป็นว่าเหมือนต้องเล่นจังหวะตัวเองครับไฮแมสก็ไม่ปล่อยนั่นเองฮะชาร์เปอร์ไปค่อนข้างเร็วเกมนี้ครับจบแบบ16ไปก็ไม่มีแต้มเลยครับคุณผู้ชมครับจังหวะลงทับที่กันเดี๋ยวต้องมารอดูเกมหน้าครับชาร์เปอร์จะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าหรือว่าจะยังทับที่เดิมครับพาวเวอร์กิจ แล้วตอนแรกแฮปปี้สควอตเหมือนจะมาด้อมๆมองๆสุดท้ายขับผ่านไปเลยนะคะแล้วภาพมาจับอยู่ที่ทีมแฟลตกันบ้างค่ะอยู่ไฮกราวอะข้างล่างเป็น DCM ค่ะ Decimate Gaming Oh my god. ทางโวดิกนะครับผมตรงนี้ Built diff in the เฮ้ย eco. prediction ยังเนี่ย เฮ้ยไปแล้วไง คุณบอกว่าจะเอาอะไรนะเซอร์บรัสแล้วก็เดเทดไว้ในใจ Yeah, if Himas goes down to the Jedi ผมให้ like lurking on the side, เก็บอะไรไว้ในใจได้ไหมนะ เฮ้ยเก็บอะไร maybe it's different. เก็บเดเทดจะเก็บ But the UMP diff อยาก a little too strong. ซาเวดเมนไป อ่า Zizzy is 3 kilometers away from the rest of his team. ทีมไทยแล้ว เปลี่ยนบ้างจะได้มีสีสันตอนนี้ต้องบอกว่า Normal ใน normal วงเนี่ย arena ที่ behavior. กลางสุดเลยนะแล้วก็ทางของเซอร์บรัสเองก็สวยอยู่นะคะซาเวดเมนเล่นแยก 2-2 อยู่ค่ะแล้วภาพจับอยู่ที่ E Arena yes เล่นบริเวณฝั่งซ้ายอันนี้ใช้คำว่าเป็นถนนพุทธมณฑลสาย 1ได้ไหม He's using a glider skin. ทำให้ดู บินไปแล้ว They're all the way here, like Monte Nuevo, West Road. Zizzy's already gone past Valdemar. He's near the Partona bridges. จังหวะบินขึ้นครับตรงนี้ไปเลยครับสเกลขึ้นไปครับ I guess Lyrics can take a bit of a shortcut, I guess. น่าจะวนยาวๆแบบไปเข้าด้านล่างของวงเฟสแรกเลยก็เป็นไปได้ โอ้โห Could spot those cars rotating by church. สายสุดเลยนะครับวงนี้ถือว่าเป็นกลางแผนที่อยู่ครับแล้วจังหวะที่ขับรถผ่านมาฟราสครับไปโดนนักโซลูซี่จากเซบูรัสครับทักทายหน่อยครับตรงนี้ MK12 ครับยิงเรียกกันไปครับ Okay, บอกว่าฉัน 2. อยู่นี่นะอย่ามาเด้อนะครับ เสียดายนะช่วงนี้มันใกล้สงกรานต์ปกติถ้าใกล้คริสต์มาสเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นศึกคริสต์มาสนะคุณพวกแบบเขียวแดงไง อ๋อ Normally it's Cerberus who runs up on it, AGG when they're hot dropping แดงเขียว แต่ถ้าเป็นหน้านี้ from the south out of Picado, but I guess this zone they would rather take the positioning instead of potentially a couple of kills. Probably a better idea anyway. FW ค่ะ ครับผม เกินที่เข้ามาเหมือนกันนะ FW เองเนี่ยรู้สึกจะมาจากเอลโบโซเลยนะคะแล้วเลียดเคียงมาเนี่ยเล่นตรงบริเวณฝั่งซ้ายของวง ใช่ครับจากเอลโปรโซบูผ่านกันมานะใกล้ๆก็จะมีทางด้านฝั่งของลิลิกเนาะเมื่อกี้ที่บินอยู่นะครับ ใช่ค่ะบินตามมาเลยอ่ะเหมือนหน่วยสเกลอ่ะ เดี๋ยวเราบินเก่าตามขอบแล้วกันจะหมุนไปเข้าวงตรงไหนกันดีกว่าทั้งคู่เลยครับคือหมุนซ้ายทั้งคู่เลยนะ ใช่ใช่ เรียกว่าเลาะขอบกันไปแต่ว่ามุมนี้ครับทีมแฟลชครับผมแล้วก็ในด้าน X-Men ครับแฟลชเกมที่แล้วก็คิวเยอะนะ ใช่11 คิวอ่ะ 11คิวนะครับ โอ้ แต้มคิวแล้วคือเป็นการยิงกันเองกับทางด้านฝั่งของเวียดนามด้วย ใช่ค่ะ นะ เฮ้ยแล้วทีมไทยเขาเป็นอะไรอ่ะเขามูฟแบบ ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลยฟอร์เรสด้วย FW นะครับผม E Arena Forest ครับลายเดียวกันเลยในการมูฟคุณผู้ชมครับ3 ทีมครับนี่ครับผ่านด้านเวลเดลมาเหมือนกันเลย จะไปเจอกันระหว่างทางหรือเปล่าคะหรือว่าจะแบบอ้อมไปแบบเข้าด้านล่างล้อเรียวเนสกันหมดเลยหรือเปล่า นี่ครับไหลกันไปครับว่าแต่เกมหน้าถ้าชาร์เปอร์ยังคงทับที่กับทางด้านตัวของทีมอย่าง AGG เองก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าคือไม่คุ้มทั้งคู่แล้วกัน ไม่ว่าจะได้แต้มหรือว่าจะชนะไฟท์หรือว่าไม่ชนะเนี่ยผมว่าไม่คุ้มอ่ะ จริงๆแล้วคือทั้งสองทีมอะแต้มยังอยู่ในสถานการณ์แบบทับเกี่ยวนะกลางตารางแบบที่ว่าห่างกับหัวตารางค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วนี่มันเป็น We're ความ rocking การที่คุณเซฟไว้อะ pretty slow early game. Actually, I take it back. The E Arena are fighting. ต่อให้ชนะไฟท์ไปคนเหลือ3 คนหรือว่าเหลือ2 คนเนี่ยเล่นยางแน่นอนครับอันนี้ ของอร่อยหรือเปล่า มาเล็งฮะขี่สมาร์ทครับมาเล็ง มาเล็งเลยเหรอ มาเล็งอย่างเดียวเลยตอนนี้ อ๋อ ไม่ยิงสักทีมาเล็ง เล็งอย่างเดียวนะ รอเพื่อนมาเล็งด้วยค่อยยิงพร้อมปังกังแล้วเป็นเดอร์เบอร์เรนก็ไปโดนตัดโดยหน้าของซิซี่มา Okay, แล้ว so we're just not watching that
are ไม่ we? เก็บคริสด้วยเหรอครับเมื่อกี้จำได้ว่ามูฟตาม Oh, กันมา ใช่ boys. ก็คือน่าจะแบบเอียรีน่ายังไม่ได้มุกเข้าวงไง He finally starts shooting and doesn't get the damn kill. After all สุด this. ท้ายฟอเรสโดนตัดไปแค่2ก็คือเป็นการโดนตัดจังหวะลายมูฟของพวก Someone else tagged him, actually. โอ้ฟอเรสไม่ค่อยได้เล่นเลยอะวันเนี้ย Or maybe he will get him. สามครับ เฮ้ย เลลิก เลลิกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไฟบาย โอ้โหไฟบาย ไฟบาย Mm. ยิงกลางอากาศใส่ครับแกพี่ไม่น่ารอดอีก1 คนครับฟอเรสหาย3ครับเกมนี้ผมไม่ได้ไปที่เขานะบอกก่อน แล้วซิจี้นี่ไง2 ภาษาเลยภาคอากาศ Unfortunate. ด้านบนยิงให้ข้างล่างบอกซ้ำให้ ตอนแรกก็มูฟตามกันดีๆครับสักพักก็ทะเลาะ Don't know if they intentionally set a trap on that south road, but คนเดียวนะคะต้องแต่ในช่วงต้นเกม boys drove straight into it and got bodied. อยู่เท่าไหร่8 แต้มเท่านั้น วิกฤตนะแบบนี้คุณผู้ชมครับแต่พักก็มา TDT Esports ครับอีก1 ทีมครับจากทางด้านฝั่งของเพื่อนบ้านเราครับเวียดนามเมื่อกี้นะเขาบอกว่ารอบเพย์อินเองเขาเป็นทีมที่เกาะมาช่วงอันดับแบบ8-9-10แล้วกันตรงนี้7-8-9-10แล้วก็มาได้แบบเขาเรียกว่าตัดวันสุดท้ายนะครับผม TDT นะครับ คุณว่าเขาย่อมาจากอะไรฮะ ไม่รู้ฮะ ยิ่งเป็นภาษาเวียดนามด้วยยากเลยครับนี่ Turtle Duck Turtle Whoop. ผมชอบในความพยายามครับผม นี่ก็เลยไม่ออกนะจับเข้าเว เอาไปเลย10 แต้ม ในความพยายามนี้ วินเกมมิ่ง นะฮะใครรู้คอมเมนต์ได้นะตรงนี้ทีย่อมาจากอะไรนะครับผม คือไปดูโลโก้เขาก็ไม่มีชื่อเต็มด้วยนะ ไม่มี เป็นเหมือนสัญลักษณ์แบบหน้าตาเนี่ยแล้วมาค่ะทิกเกอร์ เทรดเกมมิ่งครับตอนนี้อันดับ1ของตารางช่วงคราว Windy Gaming still playing with Rip? ใน Yes. วันนี้นะครับจากเรียกว่า4 เกมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอีก1 ทีมที่ตามมาติดเลยคือด้านฝั่งของ TE นะฮะ50 แต้มครับโอ้โหใกล้เคียงจะแล้ว FW กับ d t ใกล้กันอีกแล้วครับขอบเมืองของรอดด้วย ใกล้ ครับตรงนี้ โอ้โหค่อนข้างหนาแน่นนะ15 ทีม57 ชีวิตตรงนี้นะคะ ครับผม ถึงแม้ว่าวงเนี่ยจะบีบอยู่ในพื้นที่ Yeah, I don't know how if you're casting in แต่ Thai, ว่าหลายๆทีม how ก็ you ค่อยๆหา do อย่าง the เข้า like ไปกับกองมือทุกคนแล้ว expressiveness, วงแรก but also the tones. เ Because the way that he said "glai ล่ glai" นอย่างเยอะนะครับ in that นี่ไงจับ like ลงมาแล้ว high ซ้าย tone สุดเลยชูวาเซล่าเอียรีน่า means เข้ามา like แล้ว they're ว่า really จะ far มี away, ทางไหม but they're เวลา not. พูดอะไรมันตรงข้ามตลอดเลยวง You would have to say 'glai glai' in mid-tone เวทเป็นกลาง for it to mean they're really close, because it's the same word, but the tone is different and it has the opposite meaning. But then if you're listening to a caster and they say everything in mid-tone, it's like "glai glai." โอ้ยทีมไทยเราร่วมใจ It just sounds like they're bored, you know? นี่ไม่รวมฟอร์เรสที่หมุนไปด้วยนะ How do you do like mid-tone but with excitement and intonation? ทีมไทยมีแค่เทเลคอนไฟเนาะ โอ้โหแต่ว่า Gotta be so hard มุมนี้ฟุกกี้โดนเจอตัวครับจากทางด้าน TDT Esports แล้ว CU เห็นแล้วครับ ใจเย็น TDT จังหวะจอดรถครับยังไม่ตัดรถด้วยนะครับรอแบบใจเย็นๆอยู่ครับแต่ว่ามีข่าวแล้วว่าในบ้านนี้มีคนแน่นอนละฮะแต่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องลงไปเล่นครับบนเขาพื้นที่เขาดีอยู่แล้วครับ TDT Esports นะครับ ถือว่าสเกลเก็บข่าวมากกว่าเนาะหาข่าวให้เพื่อนมากกว่าค่ะว่าพื้นที่ข้างล่างเป็นยังไงกันบ้างเผื่อแบบในเฟสต่อๆไปด้วยนี่ค่ะ Happy Squad ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เป็นแฮปปี้โซโล่ We need 25 team tournaments. We need whoever made that comment in the Twitch chat to never use a keyboard ever again. ยังโดนวงอยู่ตรงนี้10 รัฐครับไฮสกิเหลือ 1 เลือดเหลืออะไรฮะน่ะ โอ้โห Mm. โอ้แล้วเหลือ 1แล้วรอดเฉย Classic รอดจริง Haisaki. คุณผู้ชมครับ 1 เหลือ HP. มีใครปาหินใส่ได้ไหม ก็แลมเบาครับตัดภาพมามุมนี้ในด้านฝั่งของ TE รอจังหวะอยู่ครับบูผ่านมาหมุนไปหมุนมา Koisama has himself the Panzer. DCM DCM ก็มีพื้นที่เล่นในวงนะ เป็นอินไซด์ครับ Bro, imagine if Glory just one-tapped inside with that. น็อกครับยังเหนียวครับ คือมันยังมีพวกตัวสิ่ง And he's fired the Panzer and it missed. เล่นได้เลยค่ะนี่เลยภาพจาก Boom. Inside. โอ้โหโดนเจอตัว You're gonna need to heal there, ล็อกใส่นะ my มา friend. ไปคิดแล้วผมบอกเลยแกรนเนตมาแน่ครับนี่ไงจังหวะ This nade's too late. Unlucky, Koisama, you missed. มันติดลูกแรก Opportunity lost. ติดเหมือนเดิม เขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะฮะมาถึง29 ปี อุ้ย อายุข โอ้ อง โห เขาก็เลยนี่ไง 29 ปี เดี๋ยวมาแน่นอน 29 เปิด years. มาเพิ่งครบรอบ8 ปี เออ ต้องบอกว่าเล่นมาตั้งแต่21 Talking about how old one of them is. เป็นช่วงแบบกำลังลั่นเลยนะ
ตรงนี้ตัดภาพมาครับทางด้านของ MD ครับ Sacrifice Haisaki every time for a luck factor. DC Man Gaming ก็ถือว่ายังดูดีนะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเขาท็อปฟอร์มในอีเดนเกลเนี่ย แต่ในแผนที่รอนโดกับติโก้ก็ไม่ได้แบบหายสุดขนาดนั้น ยังอยู่เป็นอันดับที่ 4 ของตาราง แล้วตอนเคครับไปเก็บที่ด้านฝั่งของทริกนั่นเองครับออกเกไปเลยครับ FW บวก 1แล้วครับ แล้วตรงนี้ทีมแฟลตค่ะ ยังคงไม่เลิกลานะฮะคิซามะยังอยากจะตามอยู่แล้วเลลิกค่ะไปน็อกใส่ทางของมาคัสมาวินเกมมิ่งเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่า แล้วใครโดนต่อยอยู่หรือเปล่ามุมนี้ครับมาคัสไม่รอดเป็นคิวของทางด้านซิซี่ครับเอียนาครับ4 แต้มคิวตอนนี้แล้วเลยครับ สวยงามยังคงสไตล์เดียวกับตอนเพย์อินเลย และ นะ นี่ไงบวก 1กลางอากาศครับจากด้านฝั่งทุกเคียวครับสอยไปนะครับแล้วเป็นด้านอีเวนต์สอยทางด้านฝั่งของเซวันมอยอีก1ครับโอ้ชิวาจังหวะทางด้านอีเวนต์ซี่มาครับโดนสอยกลางอากาศไป2คนแล้วครับผู้ชม All right, ไม่ cool. สวยค่ะตรงนี้เหมือนจะมีมาอีก1สายการบินนะคะเอ็มซีพิกอัพเป็นเดทเรดเกมมิ่งด้วยค่ะต่อไปตรงไหนดีอ่ะเพราะว่าเกิดตรงไปลายนั้น Okay, T5 just win this game for free because this goes north and they hold the warehouse compound. And Flucky will regroup and not hold like the trollest split of all time. Won't get E pick up done or breached. แต่ที่ลอยกันอยู่บนฟ้ากลางอากาศตรงนี้ Okay, here we go. นั่นเองครับผมจังหวะลงมา Here we go. คือโอ้โหหน่วยรอรับอีก Oh, instantly headshot. Holy shit. Boom, 2 down. Flash is next. GG. เรียบเลยไหมตรงนี้เดทเรด Dude, Tanadol got eviscerated. พิกเกอร์ครับคุณผู้ชมครับคนสุดท้าย First bullet headshot him. That is so unlucky. ปั๊มยาขึ้นมาตู้ก่อนแต่ว่า1 เดียวตรงนี้คือเที่ยวว่าทีมอื่นก็ไม่ได้กล้ามาล่าขนาดนั้นนะเพราะว่ารู้ว่าอยู่รอบๆตรงนี้หลายทีม โอ้โหแต่ว่าจะไปเซฟแฟตยังไงยากจัดเลยครับเพราะนี่อยู่ในใจนะเนี่ยขนาดอยู่ในใจ โอ้ยอยู่ในใจก็ไม่เกี่ยวแล้วอันเนี้ย ที่ลั่นออกมาคุณให้ไหมคะเซเบรัสโอ้อะไรนะให้ซิบรัสแต่ว่าเดทเทียอยู่ในใจนะครับ มันอาจจะเป็นปั๊บของผมก็ได้ไง เอ้ยโอ้โห แล้วตรงนี้ who's next? สายการบินตรงนี้ยังไงฮะ Okay, Flucky is kind of regrouped. Oh, they're going again? แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาเพนซ์เฟลยิงอากาศไม่ได้ฮะตรงนี้โอ้แกจะสอยเครื่องบินเหรออุ้ยแล้วเมื่อกี้14 ดาเมจจ่ายติดไปด้วยฮะบอกว่าติดปลายนวมไปนิดนึงคือมุมที่เดทเทรดล่อนมามันไม่ Yeah. จริงๆนะแต่ว่า Not great. ในมุมนักแข่งเขาว่าได้ Not great for day trade, huh? Dude, look at how many teams are shooting them when they parachute in like this. Ooh. จบ14ฮะ Pidoi made touchdown. ผมว่าการเจอก็ Almost bodied inside. Almost. วันนี้ผมไม่เข้าเลยดีกว่า 6, 7, 8, 9 is so low. โอ้โหเดี๋ยวเกมหน้าผมไม่ไปไทยละ ตัดไปซาบิเออร์ได้จูนมาเก็บมา1 แต้มวินเกมมิ่งนี่เห็นไหมคือเขามาแบบก็จริงๆก็มาการลงในไลน์แบบใกล้เคียงกันนะแต่เดทเทรดดันหายไง คือพยายามจะเข้ากลางวงให้มากที่สุดแหละแต่ว่ามุมตรงนี้ค่อนข้างแน่นเลยครับตัดภาพกันมาทางด้านฝั่งของตัว TT และ X-Men ครับชาร์จบ้านกันมาแวนงีน็อกอยู่ครับแล้ว3-2ไฟต์ตรงนี้ในบ้านครับยังไงป๊อปไม่ทันจะได้แฟดเลยครับฟรีแกวิ่งใส่มาเลยครับโอ้โหคือจิววันเห็นก่อนนะแต่ทำอะไรไม่ได้ โอ้ เห็น โห กับของอยู่เรียบร้อยอ่ะโดนเคลียร์พื้นที่ปิดงานไปจากทางของซาเวดเบดทีดีจบ13ค่ะรับบัฟพี่นามาเกมนี้เอาจัดลั่นเอาละเดเรเวอร์ครับจังหวะไหลเข้ามา4 คิวครับแต่เป็นบ้านเดิมของเขาหรือเปล่าตอนแรกเหมือนเขาก็อยู่ในโบสถ์อยู่แล้วนะแล้วเหมือนแบบโดนแจมเข้ามาก็เลยพยายามมาเคลียร์พื้นที่แหละนะครับแล้วเมื่อกี้Haisaki fell. กับบูโซนนะคะ AGG ค่ะ Winnable. ส่วน TE จะจับตาดูหน่อยสิทีมเนี้ย Dude, my map stream is so far ahead. ไปโดนด้านฝั่งเดทรอยครับปิดงานไปเรียบร้อยครับจบอันดับที่12ไปเกมนี้นะครับผมฟอร์เรสในรอบเกมมิ่ง FW ตรงนี้โดนไล่จากหน้าปฐมพงษ์แล้ววงต่อไปส่งขึ้นบนไปครับมีทอนไฟสวยๆเลยครับโซนด้านบนของวงครึ่งหนึ่งขึ้นไปเลยไม่มีคนเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทาง AGG จะเลือกเล่นแบบไหนนะคะเมื่อกี้เห็นอยู่ Choosing the wrong place to jump. I mean, there isn't really that many choices on this zone. You could jump somewhere with less people, like on the north side dips, but then you just get killed by people on high ground because you don't have vehicles to use for cover. เรดทอยเอาไป3 คนเดียวเลยครับจังหวะไหลเข้ามาขอบซ้ายบนครับตรงนี้บ้านข้างๆกับด้านของทีมทอนไฟนะครับน่าจะเล่นหลุมนี่แหละไม่น่าไปไหนไกลเพราะว่า I guess like แถวนี้ไม่มีแล้วกันนะและซิบรัสครับซิบรัสทิศป่าซาเว Going for high ground probably isn't the worst play, but อีกแล้วครับ2 รอบติด you know that you're probably not going to make it down. เหลือไว้ทำไมก่อน โอ้โห
They're like, if like 2 or 3 of us get down, then it's fine. But then Tanadol gets first bullet headshot of the air. And it's like, oh, okay, well, I guess it's over. แล้วเมื่อกี้เซตเนตต่อนะฮะอัพเฉินจะซ้ำได้หรือเปล่าไม่โดนค่ะตรงมุมนี้เนี่ยซาเวตเองก็กระจายตัวกันเล่นนะแถวโบสถ์เนี่ยแหละค่ะข้างบนเมื่อกี้คือสเปรัสนะข้างล่างเดี๋ยวจะมีแฮปปี้สควอตค่ะที่อาจจะไหลขึ้นมาเจอได้ใช่ครับ4 คิวตอนนี้รัมเบากำลังจะกลายเป็นปุ๋ยหรือเปล่าแต่ตองเคใส่ดึกมีน็อกดาวน์กันไปแต่โดนยิงสวนบาดเจ็บหนักต้องเติม Wait, but they sacrificed Taisaki. Why are they dying? How are they dying? เอาแล้ว Oh, okay. Well, oh my god. ทั้งในใจทั้งนอกใจของคุณ That repeat headshot was kind of nuts. เฮ้ยคุณต้องมีไม้2ไม้3แล้วไหมคุณจะเอาไม้3อีกเหรอคุณมาอีก1เลยคุณอาจจะมีบัฟทีมที่3ที่ไทย FW Esports ครับผม จัดไปมาดูทีมแฟดกันต่อนะคะตอนนี้เหลืออยู่3คนกับกิตมาน็อกอยู่เล่นอีกโดนจับไปนะคะจากทางของหลงเอง Yeah. Worth a try, worth a try. รับหลังแตกไม่น็อกครับ It's okay, we'll sacrifice him next game too. เอาอ่ะอีย่าตรงนี้เป็นน้องมาจากทางของนึกเกียวค่ะของวอร์ดิก Dude, Monty was น่าจะแบ่งกันหลายๆไฟ very close to dying. เป็นทางของ DCM นะคะที่เจอกับทีมแฟลตส่วนเมื่อกี้นี้ T5 got the zone, they've got the warehouse. เฮ้ยทีนครไฟอยู่ข้างบนอยู่ดีๆมาแจมอะไรตรงนี้ฮะเอน่านะคะอยู่กระเถิบลงมาค่ะเหมือนเอน่าจะไหลเข้าทะลุเข้ามาตรงกลางนะตรงนี้นะครับน่าจะทะลุทางหน้า AG เข้ามาเล่นเลยครับเพราะตอนแรกเนี่ยตอนแมปเนี่ยคือไม่มีทีมโซนด้านบนเลยนะครับแสดงว่าเพิ่งเข้ามาเลยครับแล้ว FW ก็ขอเข้าด้วยละกันนะตรงนี้เข้าขอบซ้ายมาครับโอ้โหไทยทาวอีกแล้วซ้ายบนคุณผู้ชมครับลุ้นวงดีกว่าเมื่อกี้ในหัวแว็บแรกมานะคิดว่าวงมันจะขึ้นบนเพราะฉะนั้นแล้วมันต้อง Oh man. เอางั้นเหรอพูดทีไรวงไม่เคยตรง Oh, that's so grenadable. Any grenades? ซ้ายบนไปคนดูฮะเพราะว่า FW ผมอยู่ซ้ายบนเกมนี้และปึ๊บออกไปที่ปึ๊บขวาฮะนั่นไงซ้ายบนลงมาขวาล่างถือว่าแม่นอยู่กลางวงที่สุดกับ DCM นะคะทางของทีมแฟลตรอบนี้สวยๆเลยส่วนเออารีนาอันนี้ยังอยู่ได้ยังเล่นได้ Okay, okay. ตอนรับขอบเพลย์โซนครับต้องระวัง New plan needed. Maybe sacrifice Imkudi? ตามหลังพวกเขาเข้ามานั่นเองครับใช่ค่ะส่วนซาเบตเมนนะคะกับแฮปปี้สควอตน่าจะต้องเคลียร์กันก่อนนะของทีมนี้อยู่ในไลน์ใกล้กันค่ะแฮปปี้สควอตเริ่มมูฟมาแล้ว Sacrifice look me. ใต้วงหลังต้องใช้คำว่าข้างล่างบ้านของ DCM It sound cool now. Yeah. True. คือทีมไปเลยเฮ้ยแล้วตำแหน่งที่ทีมจะเป็นทางของ E Arena หรือเปล่าโอ้โหแล้วแกเหินไปหาแบบนั้นเลย ยังไงดีแล้วเหินมาให้เป็นสกอร์อาจินบอดแล้วก็ทางด้านของเทนทิปไปก่อน2คนซิซี่เก็บอาจินบอดมาแล้วเป็นทางเก็บโปรเจกต์89ไปครับนูริน He didn't drop a nade down the ridge. การปิดคิวไปให้เป็นสกอร์จบอันดับ That sucks, buddy. คุณผู้ชมครับสวยงามไหมโดย E Arena คือเขาตัดสินใจว่ามันไม่มีพื้นที่ให้เล่นแล้วอ่ะเขาเลยเลือกทิมไกลไปตรงนั้นซึ่งเป็นบ้านที่ E Arena รออยู่ Oh! ตัดมาเป็นคอลลี่คิวต่อไปคือเดฟเดเบิลแต่ว่าเดฟเดเบิลนี่แบบ Now this car's gonna explode. So it's like they could try parachute into this area. Like there is this bowl on the road that you can get in, but if you don't have cars for cover, you just get farmed from everywhere. I mean, you can just sit there and prone, but that's like all you can really do for the whole game. จังหวะไฟกันด้านของแฮปปี้สกอตมานะครับประเด็นคือแฮปปี้สกอตโอ้โหโดนเอียน่าน็อกก็จริงครับ Not great. Goodbye, Rip. นะครับได้ไปแค่แต้มเดียวเองมั้งนะครับเมื่อกี้น็อกกี้เจียโดนขวายิงมาเดวินเคาะแล้วเดวินเอาให้ครับเป็นด้านของแทนบูปาดซ้ายปาดขวามาแล้วน็อกทางด้านของน็อกกี้เจียไปก็โอ้โหอัพเฉินพยายามจะยิงช่วยเพื่อน I don't know. AGG has 6 kills. They're making moves. ซาเบตเป็นพยายามจะเคลื่อนที่แล้วหาโพซิชั่นในการเล่นค่ะแต่ว่าเหมือนค่อยๆให้เพื่อน They still have a spot in the zone. เพราะว่า TE เขาเพิ่งมูฟเข้ามาล็อก They can kind of sweep down this west, try clear up FW, come up the hill from this side if they can make it that far. Or go direct, try to take the fight against T5 and the arena up the hill. If they can get into grenade range, the fight against the arena isn't that hard. แล้ววินเกมมิ่งจบไปเลยนะคะอันดับที่9 2ประสานจับบัตเตอร์วันและอินไซด์มุมนี้ยังไงคอลลี่กดใส่อย่าขยับอัพเชิญจะไม่มาถ้าโผล่มาคือโดนแน่นอนเมื่อกี้เอาสุดแน่นอนมุมนี้ส่งเนต Oh my god, wait, he naded them from there? Huge, what an arm. Okay, well if Himas is going this slow, he probably isn't getting into grenade range.
Actually, I don't think there's a way he gets into grenade range there anyway. ขวาไป เรียบร้อยครับตรงนี้2 He's so low down the hill. กันนะแล้วขวาคุณว่าขวาเข้าซ้ายชัวร์ นี่ เฮ้ยเป๊ะจัด เป็นไงผมตั้งใจพุ่งขวาเพื่อให้ Okay, well, him has เข้าอีอารีนา died for nothing. ตอนนี้ทีทอนไฟด้านบนสวยๆเลยอ่ะ Guess they เมื่อกี้ผมไปใครนะ can't really เหลือคน expect เดียวตอนนี้เป็นหน้าหวานนะ to stay in on this โอ้ zone. เอเลน่าเก็บมาแล้วถึง But 9 they คิ do วด้วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้รอมเก่ากันมาหลายทีมเลยทีเดียว AGG พื้นที่ถือว่าสวยฮะแต่ว่าเหมือนจะมีคนน็อกไกลอยู่1คนคือไฮแมสค่ะไม่น่าช่วยได้แล้วเรียบร้อยเลยเจคอบเด็ดๆปั๊บไปได้คิวมาอีก1เอเลน่า10 Even getting 10 kills on the spot. บอกเลยครับเอียวน่าเล่นต่อยาวๆแล้วยิงกดฟรีๆใส่ด้านฝั่งของตัว Pretty AGG nuts. แน่นอนนะครับต้องระวังให้ได้ We need someone to like clear out the south and just get on the hill above them. So like if Decimate can push, hold some utility. สบายๆเลยครับ Oh, Banana 1 just got deleted. โอ้โหไปโดนปืนครกครับเขารีตกเต็มหัวแล้วบอกเหลือคนเดียว แล้วพี่เซตมาแม่นจัดเลยครับ โอ้โห FW จบอันดับที่ 8 ไปคุณผู้ชม I don't know, maybe he thought like E-Arena with their wall of smokes were not focusing. So he tried to push forward, get into range to throw grenades in their ball, but เออทำดี เปลี่ยนบ้าง เนี่ยแหละเขาจะเป็นทีมถัดไปที่ออก โดนเจ้าเวทเป็นปิดงานแต่ว่าทีเขา4 คนครบนะน่ากลัวอยู่เหมือนกันแล้วเขาเกาะกันมาแบบ it's pretty good at least to see that the global partner teams are in first and second place. A lot of people were like scratching their heads like, why the fuck is E-Arena a global partner? Well, here you go. ไม่รู้ตำแหน่งแล้ววิ่งไปนะผมบอกเลยครับ They're doing alright. โอ้เจอเซอร์ไพรส์แน่นอนนะด้าน The Expendable ครับ โอ้โหแล้วเขามาเยอะดิเขามา4 Day trade Decimate T5. No other Vietnam team. It would be such a shambles if AGG doesn't qualify, I think. ขวานเดินขึ้นมาแล้วโดนกดสวนมาและไม่ไหวอยู่ดีครับเขามากันเยอะเป็นหน้าของแทนบูปิดงานให้นั่นเองครับเทรดขึ้นมาให้ครับแล้วหน้าของนูรินไปเก็บหน้าของเซอร์ทีครับ The AGG roster has basically been built to โดนยิงกดไม่พักจากด้าน dominate in Vietnam and APAC. And then they didn't win the Vietnam series. เฮ้ย DCM พื้นที่เขาดีมากนะตอนเนี้ย And if they don't go to แต่ PGS, เดี๋ยวอาจจะต้องดูวงนะ เพราะถ้าวงหนีเขาเนี่ยก็อาจจะเล่นยากอยู่เหมือนกันค่ะ ใช่ค ที รับ มหนึ่งอย่างที่น่าสนใจฝั่งขวาสุดเลยฮะทีมแฟด It's a big L คล้ายๆกันเลยนะแยกเล่น 3-1 ในช่วงแบบประมาณเฟส4 เฟส 5แต่ตอนเนี้ยเรียกรวมกันมาแล้วนะฮะนอกจากสีจะคล้ายแล้วเนี่ย which positions? It's top 3 except TE and E-Arena, who are global partners. So right now it is top 5 because TE and EA are already in. And then 3 more. และวงต่อไปที่เราจะอัปเดตมา10 วิคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปมุมไหนเอียนยังเกาะขอบแน่นอน Close, close. ลูกแรกไม่โดนลูก2ไม่โดนก็มองฟ้า Good effort. เอาบุรีไปเก็บได้มองฟ้า That one's way too far. ขอไปครับจากด้านดีเซมน็อกดาวน์มาและนี่ไงขึ้นบน นั่นแหละ It was a real hard to aim though. ผมพูดอะไรวงมันไป Trying to get it over a hilltop and then around. ผมพูดล่างเนี่ยเห็นไหมไปหาเอียรีน่ากับทีละครไฟทันที ใช่ครับแล้วนูรินไปน็อกดาวน์ And they're blind as well, so that they can't see, they don't have the information that it was going too far. They can't see where they're landing. How many fucking mortars does this guy have? What? Observer, what are you doing? Cameraman? Okay. Almost pretty close, but เกือบแล้วนะ แสดงว่ารู้ตำแหน่งนะผมว่า where did he think that was going? น่าจะแบบมีการรีพอร์ตกันละสปอตจุดกันมา แน่คือตอนนี้ AGG อยู่ยาวฮะวงส่งไปขนาด Oh. นี้ท็อป4น่าจะขึ้นมีให้เห็น AGG เขาอยู่ตรงเนี้ยนานมากแล้วนะ จริง ตั้งแต่ตอนมูฟมาอยู่ข้างๆทีละครไฟอ่ะ โอ้โหตอนนี้แอบกลัวทางด้านฝั่งของ DCM That's pretty hard to mortar that. มายิงข้างใส่ทางด้านเอียร์ได้แต่ว่าต้องไฟกับแฟนก่อนหรือเปล่าแต่เป็นฟุกกี้เปิดน็อกใส่นะทางด้านของฮาวเวิร์ดอีกไปและเรียบร้อยซ้ำปิดงานอย่างรวดเร็วจากฟุกกี้ครับ ตีกันไปเลยนะฮะ ตรงนี้ทีมแฟดกับ DCM นะขณะเดียวกันเราอาจจะต้องระวังไปที่เดฟเดเบิลค่ะเพราะว่าเดฟเดเบิลเองมีโอกาสที่จะเข้ามาชาร์จใส่ด้านล่างของ E Arena ได้เช่นกัน แล้วมุมนี้ทีมแฟดโอ้โหโดนเซตของมาจากบนเนินไฮกราวด์นะฮะพยายามจะสวนกลับไปอยู่ค่ะมินเด็กนำทัพมาให้แล้วด้านหลังเมื่อกี้โดนเสิร์ฟไปก่อน 29 ดาเมจ They're still left inside behind, but TE can be the team that gets above the arena on high ground. เอาเลยครับแต่ว่ามุมเดิมพีคไปได้แล้วครับวงมันบีบมาพอดีจังหวะ Let's go, Montman. Woo! It's so sad to see that even Monty has switched off using 7.6 weapons. 17 alive นะครับผม
Clearly 5-5's just better. Even in APAC, people are using AUG. It's literally the region of barrels and SLRs. Now they don't use them anymore. Sad. อินไซด์เนตมาลูกนี้โอ้เป็นป๊อปแฟดดักไว้ก่อนยังไงดีฮะมีไฟไหมสักลูกหนึ่งตรงนี้คือออกไม่ได้เลยแล้วแฟดลูกที่2ก็ตรงนี้ Oh, good Molotov actually. Blocks them from making the move around this side. Good angle for MT. Ducky's down. Pushing over the top is really sketch. And Jacob has just walked up the side of the mountain. What? How's he been allowed to do that? How has he been allowed to just walk up? T5, what are you looking at, bro? That's not where they are anymore, Patampong. Okay. T5 flexed out the full northeast. Somehow didn't notice that E-Arena was just walking up the hill. My map stream, the game has already finished. I saw the winner chicken dinner thing pop up. I'm trying not to look at it. But I'm pretty sure that T5 is going to win this game. Although AGG has 9 grenades, if they actually start using them. Never mind. Whoa! Nice. Ooh, the blue T5 jersey though. Pretty fire. It's way better than the horrible yellow-green one they had. They have a pink one, a white one, and an all-black one. Pretty nice, pretty nice. Yo, what's up, man? A global suspension on your account. What? Holy fuck. That's funny. Boom, boom, boom. Banger. Let's see what they got up to. Well, we missed an early fight. Look at E-Arena, by the way. All the way west. Right. Premium users only? Bro, you can't buy premium anymore. You literally cancelled my premium subscription. What are you talking about? Oh, great. And now I can't see my camera. My pen. What's the tool? Fuck. Sake. So E-Arena, full west, and Zizzy's like, meow. He's so far ahead. And the rest of his team are just starting to move while he's pulling up here. And then they just full bridge camp forest. Not even bridge camp, just they camp this road. Bro, that's so ratty. Does Lyric see them coming behind or something when he's up here? He looks like behind him and he's like, oh, there's a car coming behind us. Because he can't see them here, like when they actually pull up to set up this camp. Maybe he can see them there?
นะครับผมจากพื้นที่บ้านของเขานั่นเองครับ ถูกต้องแล้วเขาก็เลือกพื้นที่ที่หลีกเลี่ยงกันไฟได้ดีนะ But that's fucking rough. จริงๆก็คือในช่วงท้ายเลยนะครับเมื่อกี้ He catches another one here. และ That's game over. GG. แม่คีแมนก็ยังคงวนเวียนกับคนเดิมๆในแต่ละทีมนะเพราะฟุกกี้เองก็ถือว่าโดดเด่นกันมานะคะตั้งแต่ในโอ้โหตอนพับตี้ไทยแลนด์ซีรีส์อ่ะอันนั้นคือเป็นคิวอันดับ 1และดาเมจ He will almost get caught e-pickuping. Holy, that's so close. They lose one. 40% point contribution ค่ะ They almost lose more. วินาที survival time และวันนี้เนี่ยผ่านมา5เกมนะไทยเราเนี่ย4ไก่นะ เฮ้ย โอ้โห ดูดี สวยจัดครับมาดูทางด้านฝั่งตารางคะแนนกันครับเกมนี้อันดับที่1ครับทางด้านทีมทอนไฟ16แต้มเท่ากัน3ทีมครับกับทางด้านฝั่งของ The Expendable ครับและทาง The ด้าน day trades little e-parachute thing just gets them fucking murked. T5, they have that split up north. They're just kind of chilling for a while. When does Hisaki die and how? Is that okay? Yeah, no, that makes sense. That makes sense why Hisaki died then. He goes wee all the way up there and then gets caught coming back down and he goes back to his car. GG. แล้วมาดูค่ะอัปเดตตารางคะแนนกันดีกว่าโอ้โห GG ตอนนี้กระโดดขึ้นมาแล้วสำหรับ The Expendable on นะ the hill. ตารางเลยด้วย42คิว66 Hills แต้ม Forest ค่ะ pushes in this side. 59 แต้ม Where do they get all their kills from? They're kind of holding against FW. 4คือทีรอนไฟ44 แต้มค่ะ DCM อยู่อันดับ5 43 แต้มตามมาติดๆแล้วมีการทิ้งช่วงนะฮะตรงนี้อันดับ6ทีมแฟลต29 แต้มเท่ากับ Win Gaming ค่ะ ADG อยู่อันดับ8 28 แต้มนะคะ FW 25 Sharper 21 เซอร์เบลัส15 Savage Men 13 ค่ะ DDD 10 นะคะ I was looking at the Twire replay of the game. ชิวา5ค่ะ ครับผม โอ้โหชิวานี่ต้องเร่งไม้เร่งมือด่วนๆนะเพราะว่า 0 points for 5 Cerberus. เกม Yikes. 5 แต้มเท่านั้น โอ้โห9เกมละแต้มอย่างเงี้ยเข้าโครงการฮะ ใช่ชิวานี่คือ Is แบบ my theater ถ้าเอา mode ตัว thing ใน working? นาม Nice. สังกัดเดิมของเขาอะอย่างFor the Future อย่างเงี้ยตอนที่เขาไปแข่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PGS 2024 เอง หรือว่าในนามของทีมชาติอินโดเนี่ยตอนนั้นก็คือลังท้ายทุกรายการเลยนะ โอ้โห รายการนี้ไม่ได้นะ คุณต้องทำลายสถิตินี้ของตัวเอง และนี่คุณผู้ชมครับโอ้โห5เกมที่ผ่านมาธงไทยระบบสะบัดไปแล้ว4เกมครับแม่เปลี่ยนเกม2แล้วได้ไหมตรงนี้แกล้งใส่ผิดหน่อยก็ได้ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็มาอีกหนึ่งเกมนี่ เอาจัดครับวันนี้ทางด้านของไทยแรงของเราคุณผู้ชมครับเดย์เทรด2ไก่เอียวหน้า1ไก่เทรดทอนไฟ1ไก่นั่นเองครับ เอาภาพสวย เปิด ไหม วัน คุณ ได้ดีนะวันนี้สำหรับทางด้านฝั่งของไทยแลนด์ทีมของเรานะครับ ใช่อะถ้าภาพสวยเนี่ยโดดสุดท้ายต้องเป็นเออารีนานะเพราะว่าข้างบนจะเป็นเดเทคคู่ข้างล่างจะเป็น EA คู่แม่ perfectionist ตรงนี้ มาเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะสำหรับโดดสุดท้ายค่ะว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเช่นเดิมนะขอโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบนึงเลยกับ Insoy That's funny. นี่ครับคุณผู้ชมครับเปิดแล้วพรุ่งนี้นะครับ Here's a video of Thailand for you. ในรูปแบบ Early Access ครับผมไปเป็นเจ้าของกันได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ละกันนะครับจากทางด้านฝั่งของผู้พัฒนานะครับคัฟตันนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าติดตามมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นแนวแบบเกมดูดเวลาผมบอกเลยเกมนี้ดูดเวลาแน่นอน ใครที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตจริงมันเหนื่อย เราไปใช้ชีวิตในไลฟ์ซิมูเลเตอร์ได้นะจริงครับ นะอันนี้สำหรับ Insoy ใครที่ชอบการแบบสร้างตัวละครสวยๆหรือว่าอยากจะสร้างบ้านเล่นตัวละครแบบทำสร้างครอบครัวอะไรนะแต่งงานมีลูกนี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่เลยนะฮะ Insoy ใช่ครับ ไลฟ์ซิมูเลเตอร์ชอบตรงที่มันสามารถแบบเดินได้ทั่วเมืองแล้วกันนะไปไหนได้หมดเลยนะ What a boy. มากและนี่ฮะสำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะจากรายการนี้ EPP APAC Masters. Oh wow. Oh yo, AXO got in. Let's go. Look at him. Huge. Enigma Dolphin Power. That's Tokyo Striker, but without the Tokyo sponsor, I guess. Pro Scrims teams Arena AGG Kiwa. Hi Kokokok. Don't know what that means. Where the middle finger even come from? Just pulls it out of his bag. It's crazy. ไปแล้วค่ะชื่นชอบนะการดูแข่งบอกเลยว่าปีนี้ไม่มีเหงาแน่นอนเพราะว่าโอ้โหแข่งรัวมาก They promoting this on this one as well? Early game struggles, I think. No. We've seen some of the great runs that they have back in their own region. Even some teams who have played through the play-ins
Happy Squad, นั่นแหละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราผ่าน they มาแล้ว gotta 5 wrap เกม their ด้วยกัน heads around นะครับ onto ไทยแลนด์ what ค่อน kind of ข้าง approach ที่ do จะ you เอา really เรื่อง want จะ to go จัด for, วันนี้ right? ครับกับ Because 4 เกมที่ there ผ่าน were มา some นะครับผมเรียกได้ว่าได้ไก่ไป4จาก5 เกม Bro, it's so much ทางด้าน better with this green screen โอ้แต่ studio ที่ background, เขาบอกว่า bruh. เขาจะได้เพียงแค่ไก่เดียวแต่คะแนนเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ So อันดับ much ที่หนึ่ง better. ชั่วข่าวเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้คำว่า TE อ่ะแต่ละโดดที่ผ่านมานะครับ ผม เอาง่ายๆเลยโดดแรกเนี่ยท็อป4นะ ที่ 4 พอมาโดด 2 เก็บไก่มาเลย 11 คิว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโดด 3 เป็นโดดเดียวเลยมั้งที่เขาหายไปอ่ะในเตโก้นี่เก็บไป 15 คิวนะคะ ครับผม แล้วก็เมื่อกี้นี้ล่าสุดเลยเก็บไปอีก11 คิว คือเป็นทีมที่แบบเดินหน้ายิงอ่ะ แล้วคือในการไฟท์ของเขาไฟท์ได้ดีจริง ๆ ด้วยสำหรับทางของ TE ก็สมแล้วในศักดิ์ศรีแชมป์โลกประจำปี 2024 ใช่ครับแหม่แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีข้อกังขาจริงๆนะกับทางด้านฝั่ง ใช่ TE นะครับกับฟอร์มแบบนี้นะครับผมโอ้โหเกมละ10 คิว 10 คิว อืม เอาเรื่องจริง ยิงพังจริงนะสำหรับทางด้าน TE เพราะฉะนั้น The เกมหน้า red ครับผม bow เจอไปที่ tie ทางด้าน The is- Expendables เลยเป็นไง เฮ้ยขนาดนั้นเลยสุดยอด ผมเอาให้ ผ่านมา5 เกมผมเอาให้มาหมดแล้ว เอ้ยของผม ผ ก็ มเปลี่ยนบ้าง โอ้ยของผมนี่ก็แบบว่ามาได้แบบทีมที่พิดิกชันจะมาจบประมาณท็อป 8 นะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น ผมยังไม่ติดท็อป 8 เลยดีกว่า เอาคุณก็มีเส้นทางของตัวเองไง อ๋อ เออ นี่ไงผมเปลี่ยนเส้นทางแล้ว ตอนนี้นะมีเส้นทางในเรื่องของแผนที่อยู่ เออ แมปเนี่ยพูดถึงวงไปไหนคือตรงข้ามมาตลอดตั้งแต่โดดแรกนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ They normally have like sponsors on their desk and stuff, but I guess they เก don't ม this นี้ผม time. เอาให้ผมบอกเลยคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวรอ Watch ดู the ดีกว่า new เกม show นี้ฟอร์มจะเป็นยัง Snow ไง White. ผ่าน I มา have 5 เกม not. ผมแม่นหมด No. ได้ ถือว่าได้เรื่องเลยแหละ ถ้าเกิดว่า I don't really watch a lot of TV shows, honestly. แปลกละอันนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายด้วยนะคะ ครับ เพราะว่า ผม ย้ำอีกรอบหนึงเลยละกัน I ว่า sure as hell จะมีกันทั้งหมด4 would not be นะ interested in วันละ watching 6 รอบ that. โดดค่ะ เท่ากับว่ารวมทั้งสิ้นเนี่ย 24 รอบโดด แล้วเราจะแข่งกัน โฟกัสหลักๆเลยก็คือท็อป 3 นะคะของรายการนี้ ท็อป 3 เนี่ยก็คือจะได้ไปต่อใน PGS 7 แล้วก็ PGS 8 ทันที ใช่ครับ อันนี้คือยกเว้นในส่วนของทีมพาร์ทเนอร์เนาะ ก็คือจะมี ถูกต้อง เด็กเพเดเบิร์แล้วก็อีรีนาที่เขาการันตีอยู่แล้วว่า อ่า ได้ไป ใช่ แน่นอน ส่งให้สำหรับลำดับถัดมานะครับ ถูกต้อง สำหรับถ้าเป็นสอง When ทีม people นะ speak Thai, their mouth is ติดไฟ so แล้วก็ animated. เขาอยู่อันดับ 1 อืม นะฮะเดี๋ยวเป็นว่าสล็อตก็ถูกส่งต่อไปอันดับต่อไปคืออันดับที่ 4 แทนนั่นเอ ใช่ ง แล้วค่ะ นะครับ You really have to like exaggerate the mouth movements when you're talking. ทำผลงานได้ดีตั้งแต่รอบเพลย์อินละ อืม ถ้าเกิดไม่ได้มีฟอร์มดรอปหรืออะไรผิดพลาดไปก็ In English, like I can just talk and my mouth like barely moves unless I ทีมอะเชียร์ยากเลย say letters where you have to like put your lips together like an M or a P or something. Otherwise, I can just kind of sit here and talk like this, and I don't really have to. Doesn't really have to move at all. อ่ะตรงนี้นะฮะเกมสุดท้ายมิรามา But then if you watch them when they're talking, it's like damn. Oh, what is the point in going to a screen with just a countdown timer after you're talking and then you start talking again? It's so pointless. Entertaining all of us, and we're going to jump into a final game where we will be entertained for today. Hopefully, we get an entertaining circle because the circle earlier on, it's a nice circle. It was decent. I mean, I kind of always complain on when we do get some massive fights over on who's really the king of the hills. And Zero Top 5 so far has definitely proved a lot throughout the course of the field. Just stating the fact that they have been these massive victors hailing from Thailand and still are the top dogs of the tournament. But of course, the race is still on. We saw Day Trade, the Expendables, and many of all these global names to still be fighting for that podium finish to at least make things a little bit easier for them to secure the PGS 7 and 8 slots. Oh yeah, the slots. That is most important. That is most important. You want to go to the next stage. Of course, besides getting the cash prize, you also want the slot so that you can continue on to collect more cash prizes. But can they collect those points in the final match for today? Murama, let's go. Why does he say it like that, man? So weird. Ah, เอาละครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่เกมสุดท้ายวันนี้แล้วนะครับผมนะฮะในรอบไฟนอลนั่นเองครับโดดที่ 6 ครับจากทั้งหมด24 รอบโดดนั่นเอง
นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าผ่านมา5เกมเนี่ยผลงานไทยเราดีมากๆครับมาตีไก่เป็นของทางด้านฝั่งไทยแลนด์ของเรานะครับและรอบนี้ลายเครื่องบินครับบินต่ำมาเลยนะฮะ Brother, จากทางด้านขวา why are we down here? ยาวๆครับแหม่เป็น Why can't we be up here? นั่นเองครับโอ้โห Ew. ชาร์เปอร์รอบนี้เปลี่ยนตำแหน่งครับไม่ได้ไปที่เดิมแล้วเพราะว่ากิจนะรอบที่แล้วมีการประทะทับที่กันนะครับ Although actually, hold on. Islands. รอบนี้ไม่ทับแล้วครับแต่ว่าเปลี่ยนที่ลงเนี่ยจะไปตรงไหนต้องมารอดูกันทีรอนไฟเหมือนจะทับกันได้บอก X-Men ด้วยคุณผู้ชมครับหรือเปล่าไม่ใช่ทีรอนไฟขออภัยครับเป็นใครสีส้มกับ X-Men ว่า X-Men ทับ Okay, ก่อนครับ so Sharper backed off. I don't think they're actually fighting Impala. They're definitely fighting in Resort, which is... Ah, you're so doomed. You're so dead. You're so dead. Boom, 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 boom. โอ้โหแล้วแบบ Let a นี้ nerd. นะฮะเปิดมาก่อนอย่างรวดเร็วเลยนะคะลายเครื่องบิน ลายเครื่องบินแล้วช็อกตกต่อ วงต่อเนื่องครับตรงนี้ ส่งท้ายหรือเปล่า โอ้ วงแรกไม่ใช่วงแรกโดดแรกจำได้ไหมกินน้ำไปแบบนี้เลย กินน้ำไม่แบบนี้เลย กินน้ำไปแล้ว10เกมนะครับผม เอาสิทุกคน โอ้โหเหลือเชื่อครับ รอดูค่ะแต่ว่าไฟนี้ยังไม่จบนะคะทางฝั่งของซาเวตเมนเฮ้ย A 3 vest on a hot drop. คุณแบบไม่ส่งพลัง That's not fair. แต่เกมนี้ผมไปในด้านทีผมประกาศ9เลย ไหน The ดูดิ Expendable เดี๋ยวมาดู Binek is gonna get ของจริง ratted if he pushes up that staircase. ไม่รู้เหมือนกัน ลอเรียเนสอะไรเงี้ย นะฮะกล้องยังไม่จับเลยที่ชัดเจนตอนนี้เนี่ยทีมแฟดกับ X-Men เนี่ย X-Men They're hopping out the window. 3คนนะครับทีมแฟดไม่ได้เดินแรงครับเหมือนเล่นแบบรอจังหวะเหมือนกันนะครับค่อยๆนวดอันนี้ Oh, they're two manning the staircase, and Longex is going the other way around. But the push, trade. Where are you going? Trade him. Oh my God! Savior hops out the window behind him because they were hesitant to push. Oh my God! Okay, that's a cheeky angle. ไม่ไหวครับ My way. Uh-oh. Sharper Esports is here now. ซาเวตเมนค่ะจบไปก่อนเป็นอันดับที่16เลยค่ะ คือเขาพยายามที่จะ snap ยิงลูกซองแหละ แต่เจอทางด้านฝั่งของฮังวูดิกครับรอบแรกแก snap มาเจอยืนครับรอบ2แก snap มาฮังวูดิกนั่งอยู่ครับโอ้โหหน้าหงายกันไปแต่ชาร์เปอร์จังหวะจะเข้ามาเคลมนะตรงนี้ยังไงดีครับทันเดอร์กับเอิร์ซ่าพาลุยแล้วก็ Where's the other knock? มาด้วยครับเรียกได้ว่าล้อมกรอบกันอยู่ครับน็อกทางด้าน He ฝั่ง downstairs. I didn't see him. ทีมแฟลชไปได้1คนหรือว่ายังไม่ได้รีเซ็ตไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะยังไม่ได้รีเซ็ตค่ะเมื่อกี้น็อก3เลยนะคือต้องบอกว่าจังหวะที่สุดท้ายอ่ะน็อกอยู่2แล้วก็รอดอยู่1คือบินเน็กอันนี้ก็คือถ้าชาร์เปอร์จะเข้าเคมคือต้องเข้าชาร์จทันทีเนาะแต่ว่าอาจจะกังวลไม่ทันเลยค่ะเซฟดีกว่า โอ้โหไฮแมทเคาะไก่จัดคูณ4 MK12 ครับมุมเดิมนะตรงนี้เพราะว่ากิจครับที่มีปัญหาชาร์เปอร์ในเกมที่แล้วไปในเกมนี้ต้องบอกว่าชาร์เปอร์เปลี่ยนตำแหน่งกันมาตัดภาพกันมาครับฮง F จาก TDT ครับนั่งเนียนๆอยู่มุมนี้ KM99 จากชาร์เปอร์รู้หรือเปล่าอุ้ยถ้าไม่รู้เนี่ยผมบอกเลยวิกฤตนะครับและก็เนียนจัดเลยครับไม่ขยับเลย คนเดียวกับ เอาดิ จะใช้คำว่า เดี่ยว นี่ไง Whoop. ว้าวไม่รู้จริงๆด้วยจังหวะ See ya. โอ้เขานึกว่าโดนยิงหลังด้วยเมื่อกี้ฮะหันหลังไปมองก็ KM99 แล้วเพื่อนมาต่อเนื่องอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโดนลูกต่อเนื่องนะมาถึงนะฮะมาถึงล่างแล้วรู้หรือเปล่าว่าโดนมาจากไหน Oh, Hong F got caught. เป็นฮงเอฟให้ได้อยู่ค่ะ เอาละเด้ แต่ยังมีวันงีนะที่กำลังขยับเข้ามา ไม่ไหวว่ามาคนเดียวมาดีเลยคนแบบนี้ชาร์เปอร์แล้วโถม3เลยครับจะเล่นเลยครับพง F ตรงนี้เป็นคอนเฟิร์มคิวจากเออร์ซ่าพาลุยแน่นอน 100%เอาละครับ3-3ไฟนี้ครับระหว่างด้าน TDT และด้านชาร์เปอร์ถือว่าเปิดสนามกันค่อนข้างเร็วเลยและจุนยิงใส่เปิดมา Always just a little too split. และจุนเนตมาทันได้อย่าพึ่ง No, the timing, John. ล็อกดาวน์มา 2-2 อุ้ยมุมนี้น่ากลัว กดหัว Oh no, Zayu, what are you playing at? พื้นสะอาดแต่ว่าอุ้ยหมิ่นไม่ได้ครับแล้วแกกดมุมไกลใส่ครับ Maybe Molotov aim or something. วนออกเอริเกเนตมาไล่หานะคะแต่ว่ามุมนี้รีเซ็ตเพื่อนได้นะรีเซ็ตไหมแต่ทันเดอร์ขยับมายังไงเอียงดูพลิกดูแล้ววิ่ง Ooh, that angle is pretty เปลี่ยนห้องกันมาก่อน gross. ค่ะปูสโมปิดเอาไว้ทันเดอร์กับเกเนตมาเอาหน่อยมุมนั้น เต็ม เชื่อไปยังไงเรียบร้อย Oh, ได้ that's จูนไปแล้วก็ทำ good couple of nades. เอาให้ชะเง้อมาดูอยากเห็นนี่ไงโดนวันยีสวนเข้าหัวไป It literally doesn't matter who wins this fight. คุณผู้ชมครับแม่
เราเดินแรงไปนิดนึงตรงนี้ They're ต้องรอ pretty much guaranteed to be playing as a solo. คุณดูน้ำหลังมาครับใครเอ่ยเหมือนจะเป็นในด้านของทีไฟไหมพัดเลยอะจอขวาล่างคุณผู้ชมครับมาเล็งหลังทางด้านของแวนยีอยู่บังคับให้แวนยีต้อง You เล่น heard him run down the ขวา stairs. มาเอ้าแล้วแวนยีให้คมครับเก็บเออร์ซ่าพาลุยครับชาร์เปอร์จบ15ไปครับ2คิวครับจาก TDT Okay. อะไรครับนี่ และทีมแฟดมาต่อทีมแฟดบอก Long ตี X, ปืน bro. เลยนะลองเอ็กวิ่งขึ้นมาฮะ โอ้ แต่เขาไม่รู้ว่าขวามีทางด้านทีรอนไฟอีกแล้วนะ ใช่ใช่แล้วปัญหาคือเขามาคนเดียวด้วยไงขณะเดียวกันเนี่ยทีดีทีค่ะ ด้านในตรงนั้นเนี่ยเหลือ1ก็จริงแต่น่าจะรีเซ็ตได้1นะเฮ้ยมุม You นี้ hear where the smokes are. You gotta know that's where the res is happening. เห็นปะ อ๋อไม่รู้ผมว่าไม่รู้ เฮ้ยเอออนไซด์ด้วยนะ Does know. โนสโคเพราะอย่างนี้แบริลครับ It's not my Lou. 762ครับจากด้านลอง Lou Lao. ไม่ต้องใช้ระยะไกลไม่ต้องใช้อยู่แล้วสโคไม่มีปัญหา รีเซ็ตแล้วด้วยค่ะ โอ้โหแต่จังหวะย่องครับตรงนี้โอ้โหแกย่องแบบเงียบกริบอะ I don't know about creeping in the middle of the concrete though, because they could just see him from far away before his footsteps even matter. นี่เขาย่องรอเพื่อนหรือเปล่า And they know where they were resing. They heard where the smokes are. นี่ไงอ้อมซ้ายคนหนึงไปข้างหน้าเอาไม่บอกอ้อมซ้ายถอยกลับเลย ไม่ไปแล้วเปลี่ยนใจ วันนี้ค่ะโกสโมกออกมาก่อนถือว่าเซฟนะเพราะอาจจะมีการคาดเดาว่าเฮ้ยมันมีการยื้อไฟนานขนาดเนี้ยอาจจะมีทีมที่มาเป็นมือที่3ต่อได้แล้วมีจริงๆนะคะแล้วภาพจับมาที่เซเวอรัสค่ะเล่นกันอยู่แถวๆชันเมืองลอสเอลเนสนะเราขับออกมา Okay, nice. ไอซากิครับไหลยาวกันไปกันนะครับของซิบูรัสอีสปอร์ตครับ Where is กลับมา Marsalek? ดูอีกมุมหนึ่งครับเป็นทางด้าน DS Renewal ครับเจอกันทางด้านฝั่งของตัววินสเกมมิ่งครับมาคัสมาคนเดียวกันตรงนี้มาคัสมาเดี่ยว มาคัด แล้วโอ้โหวินเกมมิ่งที่เห็นจากมินิแมปตอนนี้4คนครบนะครับเดวินถ้าเดวินหลุดมาเนี่ยมีโอกาสโดนตัดสูงครับ DS Renewal ครับ66แต้มตอนนี้ DS Renewal คะแนนค่อนข้างฉีกไป AGG trying to camp against FW? Like, what is going on? FW still in El Pozo. ที่ใหม่ดีกว่าเด็กเพเบิลจริงๆพื้นที่ที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้นะเพราะว่าวงเฟสโอ้โหเฟส1ล่างขนาดนี้ไม่รู้ถ้า2ล่างอีกนี่เล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะพื้นที่จะโดนบีบลงไปเรื่อยๆ ล่างแน่นอนนะ เฮ้ยไม่หรอกมั้ง สุดท้ายเด้งกลับเมืองครับลอสเลโอเนสมีโอกาสทั้งคุณเอาจริงลอสเลโอเนสนี่เมืองวงจบปล่อยเอาแล้วอีกมุมหนึ่ง โอเค ตัดภาพกันมาครับโอ้โห They caught him. ดีครับแวนยีโดนดับฝันหรือเปล่าจากทางด้านทีมแฟดที่เข้ามาแจมตรงนี้แต่ว่าโอ้โหแวนเรเกเนต Have they got the flush as well? Oh no, that is shams from Flash actually. ใช่แต่ว่าตรงนี้วันนี้ค่ะเพื่อนบอกตามมาเพื่อนคานขึ้นมาแข็งใจไว้ลงไปทำอะไรมีประตูอยู่ไหม He dropped him another blue zone as well. อุ้ย And Finex gonna die on the way in. Yeah, he got headshotted. Yeah. นึกว่ารอดนะ โอ้เกี่ยวนัดสุดท้ายไปครับแต่ว่าในด้านของ Okay, he didn't get the kill point, but at least he เหมือนไม่ died. ยิงเปิดให้เอเลน่านะคะนี้ หวานจี No, Team Flash, you อย่างน้อย fucked it ก็ up, ยัง mate. เซตเพื่อนกลับมาได้นะส่วนทางของทีมแฟลตกับโฮดิกเองน่าจะทำอะไรไม่ได้แหละด้วยความที่เขาเหลือคนเดียว จากตอนแรกจะมาเอาเขากลายเป็นว่าเหลือคนเดียวซะอย่างนั้น You ทางด้านของทีม fucked แฟด it up. พยายามจะเข้ามาเติร์ดนะ He should hear that. โดนสวน Ah, he threw it in the wrong window anyway. ใช่ค่ะปกติเขาชอบพูดว่ามือที่3สวยงามเสมอใช่ไหมอันนี้จะเป็นมือที่3ซวยเสมอ โอ้แล้วว่าฮะโฮดิกยังไม่ถอดใจ Any BZ nades? Oh, we saw one. Go out to the left, so he BZ's that side, and now he can't hold this angle anymore because that BZ will spread to him. And it won't reach the top of the stairs either. But this will. พร้อมแต่โดนเอเรียสวนกลับไปเหมือนกันนะ พร้อม พร้อมแล้ว Means he's ready. He's got himself the pumpy. He missed. Okay. Right, it's shams from all involved, honestly. โอ้โหเกือบนะเมื่อกี้นะเม็ดแรกเนี่ยยิงไม่โดนนะครับแต่ว่าไม่ตายครับเม็ด Look ที่ at all those bullet holes จังหวะ next to him. ที่สองได้อยู่นะฮะ S1897 แล้วประเด็นคือพี่แกเพิ่งหยิบจากใต้บ้านด้วยนะเมื่อกี้ The zone has just continued going further and further into the water, by the way. ยังไงกันดีตัดภาพกันมาครับ DS Runner เจอ Again. ทางด้านของทีมทรอนไฟครับเป็น Oh, โซนทางด้าน map stream is 20 seconds ahead, so ใน never เฟส mind. ที่หนึ่งแต่ว่าวงมันยังกินน้ำอยู่เดี๋ยวต้องมารอดู Ignore I said ว่า anything. ไปไหนขึ้นบน จะไม่พูด I don't know where the zone's gonna go. Surely not southeast. Whoa! นี่ขนาดไม่พูดแล้วนะ ตาจะบอดน้ำอย่างเยอะ That's crazy. I never saw this coming. Lyrics is out gliding. ถูกจำกัดเหลือประมาณ 40% เท่านั้นกับทีมที่เหลืออยู่ Any kind of small man gliding. วงสองนี่ก็ Any kind of วง war เข้า man เป็น gliding. ที่เล็กจริงครับตอนนี้
For the money I'm ครับ gliding. หันไปยิงใส่ไฮสกิ Again, move your back, stay grinded. ตรงนี้โอ้โหแล้วเซลล์บอกไม่สนนะผมไปก่อนครับพยายามจะเข้าไปเล่นกลางวงครับ ไปแบบยาวๆนะคะ Emergency Pick Up มากันหลายสายเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ใครก่อนตอนนี้แล้วเจ JR บอกมองขึ้นฟ้าไหนใครมาเหมือนจะเป็น AGC นะคะออกเกมเมอร์ Global เฮ้ยแล้วลงแบบบ้านใกล้เรือนเคียงเลยแต่ว่ามีพื้นที่ให้เล่น โอ้ นะ ย คือบ้านนี้เปิดโล่งครับตรงนี้ครับเปิดให้อยู่ครับตรงนี้แต่ว่าจังหวะลงมันอาจจะ Circle is เสียหน่อย munted. เสียหน่อยแล้วไฮแมท Holy shit, ตาย Evie. แล้วเหลือเลือด That's แบบ brutal. โอ้โหไม่ตายไปแล้วตรงนี้ไฮแมท เดี๋ยว ขอโทษทีทีเราไฟเกินไปออกนอกหน้า อารมณ์ส่วนตัวสุด ขอโทษที สุด ๆแล้วตรงนี้คือด้วยความที่มีแค่ทีทอนไฟแหละที่ยิงกดใส่ Hey, มันไม่ you พอ ain't แล้วตรงนี้ getting แพท past เทิร์ that น on a มากๆ motorbike, Mr. ขับ Marcus. รถมาซิ่งเหลือเกินครับมอไซค์ครับตรงนี้จากด้านฝั่งตัววินสเกมมิ่งริมน้ำ They really sent it into the ocean. ดีด้วยครับได้นะอีย่ามาอีกคนเหมือนกันนะแฮปปี้สกอต โอ้ แฮปปี้สกอตเหมือนจะเหลือ3นะครับแลกกันไปอย่างละ1นะตอนนี้คุณผู้ชม แล้วตัดออกไปเลยนะฮะอียะ The rest of Happy Squad are still ชอบนะนี่นะ on the other side of Decimate. โอ้ย Oh, นันทพุทธ yes, they ว่า are. ริฟ113 ครับ อินไซด์บอก Yep, อยู่ในเซน there เตอ they ร์ขอ are. งเราปลาตัวนั้น They simply cannot help. 6 7 8 9ขับตามมาต่อยัง Oh, they're going for it again? พยายามจะยิงกดสู้ได้ฝ่ายสู้หน่อยแต่ว่าโอ้โหมันติดหน้าผาดิเล่นยากอ่ะต้องยังไง OMG, is that K-Mined? บังเกอร์หลบอยู่หลังเสาไฟ Oh, เรียบร้อย6 7 okay. 9ตัวใจอีเวนแพติกไปได้ They got him. ตีตัดมาเป็นริฟ113ได้ฮะ Nice น้อง try. น้ำ He did a lot of damage, เอาละครับ but ตรงนี้ Vince Gaming not enough. โอ้โหริฟ113ยังไงดีครับน่าจะยังกลับไปช่วยได้นะดูจากมุมตอนนี้นะครับเพราะ Heavy Squad The rest of the เองครับ team เพื่อน just เนี่ย can't ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอยู่บน get here to get ไม่ angles 'cause ไกลครับ Decimate's ไม่ just มี holding them ทาง out. รถไปครับ So they just can't help แต่ him. ว่า Vince Gaming That อาจจะ sucks. ไม่รู้ตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูแล้วกันนะครับที่ด้วยครับปิด That ท้าย E ที่ squad. Heavy Squad Yeah, เกม true. เรียบร้อยครับทางด้านฝั่งตัว Happy Squad ครับตอนนี้เหลือ2คนครับ และ และ FW มาแล้วลงตกมาแล้วโอ้โห ซิกแซก สองทีมยิงกดเขาใจแต่ว่าไหลมาลงถึงพื้นได้โดย Maybe that's the play if you're pick upping into a zone like this. Just go somewhere random, like full RNG. รู้สึกขึ้นแทนแต่ว่าอยู่ใกล้กับเอลีน่านะ ใช่ครับ ไม่แน่นะ อาจจะมีออปชั่นอะไรเสิร์ฟส่งมาเป็นออเดิร์ฟหรือเปล่า บอกว่าของขวัญจากเพื่อน Click บ้าน anywhere on the map and just go there, and there's probably not going to be จัดเลยนะครับ any players nearby. ก็ผมมอนตี้อินไซด์ครับตรงนี้ตามหลังฮะทางด้านของตัววินเกมมิ่งมันเหมือนวินเกมมิ่งจะทิ้งทางด้าน Whose character model are we laughing at? ไม่ได้ช่วยเลยครับ แหม่ ทิ้งเลยนะนี่ตัดใจทิ้งอะซิกแซกยังไงดีครับ I don't know. ถือว่าได้ที่เล่นแหละนะครับในวงถัดไปครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยดีครับต้องระวังเรื่องของออปชั่นครับหลุมมันเรียกได้ว่าถ้าแกรนเนตหรือออปชั่นเล่นยากครับ Horrible zone. พื้นที่ที่เหลืออยู่เท่าเนี้ย It really is ตรง munted. เนี้ยถือว่าสวยแล้วนะ เพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วไง มันได้แค่นี้ก็ถือว่ายังดีแล้วนะคะ ใช่ ส่วน DCM ค่ะผ่านมาไหลผ่านมาต้องบอกเลยว่าจะเจอพลเมืองชายขอบเยอะมากเลยฮะบริเวณนี้ แล้ววงต่อไปครับ เฮ้ยเกิน น้ำต่อเนื่องผมถามจริง ไม่ต้องต้อนรับ ผม การ ถาม ของเราขนาด จริ นี้ ง ก็ได้นะ โอ้โหคุณผู้ชมนับดูว่าน้ำเยอะกว่าแผ่นดินอีกอะตอนเนี้ย คือรอบเมื่อกี้อยากจะบอกว่าอยากเห็นมินิแมปมากเลยแต่พอเห็นมินิแมปปุ๊บเนี่ยโอ้จะไป ว่ายน้ำเล่นไหมล่ะ ตรงนอะเอาไหมเอา Dude, เรือไหมไปลอย How น้ำ is Lyric's literally on the furthest southeast piece of land available on the map, and he still sent a circle in phase 3? เอ That เ is นี่ยรออยู่ในวงแบบสวยๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ค่อนข้าง super ที่จะ weird. มีพื้นที่ในการเล่นเยอะเลยด้วยเหมือนกัน ถูกต้อง นะฮะ เกมนี้ฟอร์เรสก็สวยนะ อืม เอ้ยเอียนะผมทายไว้นี่ เอ้ยถามจริง เออ มาจัดนะเกมนี้รวมถึงในด้านฝั่งตัว FW ก็อยู่ Ugh, ในวง this ด้วย does นะครับ shift ในด้านบริเวณริมน้ำครับผมว่าน่าจะอยู่ยาวแหละ towards Cerberus, towards AGG. And Cerberus have forgotten actually to sacrifice Isaki this เล่น game, น้ำเนี่ยเฟสหน้าก็ยังเล่นได้ ใช่ครับ so วงลงน้ำเยอะขนาดนี้ครับ it might not go very well for them โอ้ actually. เยอะจริงเกมนี้เหลือเชื่อจัด Surely the magic is off cooldown by now. ปุ๊บเนี่ยโดดแรกปุ๊บ เออ ก็คือกินน้ำแบบอย่างนี้เลย พอมา ตามชื่ โด อ ด ไง นี้เอาอีกแล้ว โอ้โห คุณเปลี่ยนชื่อไหม คุณน้ำมาคือน้ำ ให้ผมเป็นชื่อน้ำด้วยเหรอ เป็นอะไรดีนะ ยังเหลืออะไรอีกที่แปลว่าน้ำ โอ้โหเหลือเชื่อแล้วฟอร์เรสไหลมาเกาะอยู่นี่ครับชายทะเลตรงนี้ และขึ้นไปสูงไม่ได้นูรินแกส่งกระสุนลงมาใส่สแคปปี้ครึ่งหลอดครับ2 เม็ดครับตรงนี้ แต่ยังมีที่เล่นครับตรงนี้นะฟอร์เรสครับตอนนี้โล่งๆเลยครับ แต่ว่ายิงเพลินๆเกินห้ามใจครับตรงนี้ซิซี่ครับยิงสวนกับสแคปปี้น็อกดาวน์ไปครับ แหมนึกว่าเขาขับรถอยู่ที่ไหนได้ มีเพื่อนรอคุ้มกันนะคะ
แต่ว่ายังดีค่ะมุมในการน็อกเนี่ยพอจะมีพื้นที่ให้เพื่อนรีเซ็ตเขาได้ค่ะส่วน FW ตองเคนะคะเล่นแยกมาอีกฝั่งถนนหนึ่งค่ะเพื่อนที่เหลืออีก3คนก็เอาหมู่บ้านชาวประมงไว้ก่อนเลยถือว่าได้เล่นนะจากตอนแรกมุมที่แกลงมาเล่นเนี่ยโอ้โหเป็นแบบหลุมในพื้นที่บนเขานะครับไหลลงไปมีบ้านเล่นแบบนี้สบายๆเลยครับ FW สบาย ต้องระวังแค่การโดนทิ่มแหละนะครับ สบาย ก็รอดูนะคะเห็นมีคนถามถึงว่าทีมแฟลตไปเทคทีมไหนมาเป็น Buffalo Esports นะฮะตอนนี้สำหรับแฟลตนะ Yeah, blow 'em up. Buffalo เองเนี่ยก็ไปเอาผู้เล่นจาก Unicorn Cyber มาอย่างเงี้ยไปได้ผู้เล่นคีซามะ Unicorn Cyber มานะคะได้บินเน็กมาเพิ่มเติม We talking about Unicorn Cyber for? ทีด้วยครับ อุ้ย และเป็นปฐมพงศ์ครับไปน็อกทางด้านของดุกเฮียวครับจากทางด้าน The Expendable It's not on the roof. โอ้เก็บทางด้านของแมนจากทางด้านฝั่งของตัวชิวา The guy who predicted it's on the roof. Wrong. ตอนนี้นี่แฮปปี้เหลืออยู่2ผู้เล่นนะทางแฟลตเนี่ยเหลือคนเดียวแล้ว Are we gonna watch this all the way down? Okay. ที่เหลือเนี่ยยังค่อนข้างครบกันอยู่นะ3-4 คนเฮสกิค่ะตัดมาเป็นซีวันมอยค่ะน้องใส่ไปมุมนี้ทำให้ชิวาเล่นยากหรือเปล่าคะแล้ววงกำลังจะบีบต่อเนื่องขึ้นบนแล้วแหละเกมนี้วงนี้ต้องขึ้นบนแล้วแหละต้องขึ้นแล้วไม่น่าลงต่อไปไม่มีทางขึ้นบนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอนและนี่ไงมันต้องขึ้นแล้วจะลงน้ำอะไรอีกออกซ้าย AGG นะกลางวงที่สุดค่ะอารีนาก็สวยงามเช่นเดียวกันเดเทรดเล่นได้ Forest FW ทีมริมน้ำเล่นได้เช่นกันนะคะซิวันมอตัวนี้โดนจับไปแล้วจากทางของลัมเบอร์วูโอ้โหแล้วดันเข้ามามุมนี้ปิดขอบวงเลยครับแม่ได้ของชิวาเข้าวงมาแล้วทวิกมาแบบนี้ครับ P90 ลากมาหมดแม็กไม่ตายถามจริงไม่โดนเลยด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะโดดลงมาลัมเบอร์รอยิงอยู่สุดท้ายเรียบร้อยเป็นคิวของไฮสกิไปครับดับเบิลคิวของไฮสกิเลยนะตรงนี้3คิวเลยใช่ค่ะโอ้โห12 ทีม 41 ชีวิตค่ะพกปืนกล2กระบอกนะฮะเมื่อกี้P90 กับ AUG เอาหน่อยเอาไป10 ทิปกดเมื่อกี้คือ The Expendable นะฮะตอนนี้เขาเป็นหัวตารางเพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจช่วยให้เขาลงมาจริงครับโอ้โหคุณนี่ไม่ปฏิเสธคุณพิดิกโอยนี่ใช่ผมแบบให้กำลังใจเสมออุ้ยแล้ว DCM ค่ะอ้อมมาอย่างนี้โอ้โหวิ่งแบบว่าไล่แบบอ้อมเมืองนะแต่ว่าเฮ้ยมีทีดุย What is T-Dui doing out there? ทีดุยเนี่ยอยู่ในน้ำนะแต่หัวใจไปก้าวเนี่ยอยู่ใน Actually, it might be genius. No one's ever gonna be looking out in the ocean. ผมว่า DCM ไม่รู้ด้วยครับว่าหัวใจไปก้าวอยู่ในเมืองครับแล้วนิ่งจัดเลยแล้วโดนเคาะมาจากใครครับเป็นทางด้านแฮปปี้สควอตก็กดมาจากทางด้านบนหลังคาตึกนั่นเองครับเขาอยู่ในไหนอะคุณเขาอยู่ในคอนเทนเนอร์หรืออยู่ในอาคาร6789อะโอ้เหมือนจะอยู่ในตึกนะบ้านปูนปะแล้วแบบยืนนิ่งๆเลยแล้วโอลิมปัสก็ไปได้ด้านฝั่งเดวินน็อกดาวน์มาเดสน็อกอีกหนึ่งฮะโอ้โหแล้วดูการเคลื่อนตัวของ DCM ลำบากนะเข้าวงมันยังหาพื้นที่ในการเข้าไม่ได้ไม่รู้ว่ามีสโมกพอหรือเปล่าค่ะมุมนี้ตัดมาที่แฮปปี้ขึ้นไปตีกับ The Expendable หรือเปล่าเทนทิปตรงนี้ซ้ำทางของเดวินออกจากเกมไปสวยงามแล้วเดี๋ยวนับ1เดี๋ยวอีก3โอ้โหยังไงดีครับ Apparently, Decimate got stuck there for like 30 seconds. เล่นยาแล้วคุณดูฮะแทนวูโอ้โหมาแปะขอบถนนตรงนี้แทนวูแล้วเมื่อกี้ยิงไม่โดนอาชินบอดครับเป็นการเปิดตำแหน่งไปแล้วด้วยครับโอ้พอลีฮะแต่อาชินบอดโดนยิงหลังช้อนขึ้นมาจากทางด้านของ DCM ก็ช้อนไม่พักเหมือนกันนะมุมขอบวง DCM ก็อยากจะเข้าวงไงคุณแล้วเขาจ่ายออปชั่นหนักมากครับสำหรับด้านฝั่ง The Expendable เพื่อที่จะเข้าวงมาเทนทิปหันไปรับหลังก่อนครับ DCM จังหวะขับรถผ่าด่านยังไงครับแล้วเป็นด่านที่รอรับไปด้านวันเก็บด้านของฝ่ายไปครับเดสทรอยเก็บด้านปฐมพงษ์จากด้านทีรอนถอยมาเป็นแล้วฝัดโดนเพื่อนขับรถเหยียบชนเลยตรงนี้ใช่น่าจะเบรกไม่ได้จริงๆแหละต้องไปต่อนะคะแต่ว่ามุมเมื่อกี้นี้เนี่ยเดฟเดเบิลเองสังเกตดูนะคือไปฟาร์มออปชั่นมาจากไหนไม่รู้ว่าเกเนตเยอะมากแล้วตรงนี้เลยอีกค่ะตอนรับการมาถึงของ DCM กดใส่ไปเจ็บหนักค่ะเอ็มตี้แต่ยังไม่น็อกค่ะไปกันต่อและเทนทิปโอ้โล่งๆแบบนี้ครับเรอีบอกหวานเจี๊ยบฟิกแซกได้ในด้านของอินไซด์ไปครับจังหวะยิงเคาะมาแล้วเป็นแฮนด์บูลดับเบิลคิวใส่ทางด้านของตัวแฮปปี้สควอตไปเลยครับเดสเพนเดเบิลได้มา2 แต้มยังจะได้อีกนั่นน่ะดีเพนเดเบิลนะฮะตำแหน่งถึงแม้ว่าจะเล่นยากแต่ว่าเขาก็ยังตัดคิวเก็บแต้มมาได้ค่ะไปแล้วทีมแฝดคนสุดท้ายโฮโมดิกโดนปิดงานมาจากทางฝั่งของทิกเกอร์ค่ะจบ11กันไปเหลืออยู่10 ทีม 35 ชีวิตวงนี้โอ้อีอารีนากับเดเทรดอาจจะตีกันได้โอ้ DCM มูฟสวยฮะโอ้แทงลึกเข้ามากลางวงครับจากตอนแรกเนี่ยเข้าวงไม่ได้เลยโอ้โหแล้ววินสแกบิ้ง Yeah, actually made it all the way to here. โอ้โหนี่คือมนุษย์ปลาเลยนะคุณขึ้นมาจากในน้ำครับว่ายน้ำขึ้นชาย Our little swimmer. บ้านที่ทางด้านฝั่งบานาน่าวันอยู่แล้วบานาน่าวันเหมือนจะไม่รู้ด้วยครับคุณผู้ชมครับว่า
มีมนุษย์ป่าขึ้นมาเกาะอยู่ที่บ้านของเขาฮะตรงนี้ เอาแล้วไงจะเป็นปลากินกล้วยหรือว่าจะเป็นใบตองห่อปลา หลัง อุ้ย หลัง พี่ด้ ห ว ลัง ย ไม่รอด ปลากิน โอ้ กล้วย โหมนุษย์ป่าคุณผู้ชมครับทีด้วยครับสอยหลังไปก่อนแล้วซิกแซกก็โดนน็อกเหมือนกันครับจากทางด้าน6789ครับ FW โดนตัดไป2คนจากด้านของวินสเกม Map streamer is on Clory's POV for some reason. โอ้แต่ เหลือ2เหมือนกัน มุมนี้ต้องชมวินเกมมิ่งนะคือเนียนมากแล้ว เนียน ร จริ อง ทัมมิ่งคือใจเย็นแล้วกันใช้คำว่าใจเย็นแล้วรอทัมมิ่งที่ใช่นะฮะสามารถเก็บแต้มมาเพิ่มเติมได้อะถึงแม้ว่ามุมของเขาจะเล่นยากก็ตาม คือเนี่ย6789คุณถ้าจำได้อยู่ในบ้านที่แบบ DCM move มา4คนแล้วแกไม่ขยับเลยอ่ะ ใช่ จนสุดท้ายเขาไปแล้วค่อยออกมายิงหลังครับ What's happening here? มาเจอแล้วด้านตองเคมุมนี้แล้วเป็นดูเคโดนด้านโรเจเจอาน็อกไปก่อนตองเคได้ยินเสียงแต่ไม่ยิงครับโรเจเจ Oh, he didn't get it. Oh, there's a better place to prone though. ตามเสียงทีด้วยเก็บได้ของแทนบูแล้วหมดแล้วครับทางด้าน DX เป็นผู้จบอันดับที่ Oh, 10ไปค well รับ2แต้มครับ That's ส่วน not gonna ทางด้าน help. นี้ก็ไม่รอดโดนทีด้วยยิงขึ้นมาจากข้างล่างเหมือนกันทำดี อันนี้บอกผมหรือเปล่าฮะ ใช่ฮะ วันนี้ไม่เกินอันดับ10จริงนะผมเนี่ย แล้วมาแล้วค่ะตรงนี้มอนตี้กับ โอ้ เอฟ โห ไปยิงกดใส่ทางฝั่งของเรนเจอร์เอค่ะได้คิวไปเลยจากทีรทอนไฟท์นะคะทีรทอนไฟท์ตอนนี้เหลืออยู่3ผู้เล่นเฮ้ยคุณต้องทายต่อแล้วแหละแบบเนี้ยป่ะ ผมเอาให้ TE ไปแล้วนะ นี่ไงคุณไปต่อ DCM เอาต่ออีกเหรอ DCM เหรอ ใช่ โอ้ย DCM เขากลางวงกันเดย เฮ้ยคุณต้องวัดสิ ผมไปนี่ดีกว่า เขเหลือ2คนเอง AGG ครับผม จัดไป อื้อหือ 4 คนครบซะด้วย นี่ไง4คนครบด้วย ผมทายใครไว้กับเกมเนี้ย ผมก็ลืม อารีนา Oh my god. เฮ้ยมาดีอยู่เกมนี้ มา โอ้โห ดูต่อเนื่องกันนะคะที่ทอนไฟตอนนี้3คนที่เหลืออยู่เลาะขอบวงแล้วก็กำลังจะเจอกับ AGC หรือเปล่า ครับผม That's mad แต่ว่าวันนี้ sketchy. เนี่ยไม้แรกผมเนี่ยไม่เกินท็อป 10จริงๆนะ นึกดูแล้วนะ เป็นเรื่องดี ถือว่าแม่นนะฮะ ใช่ และนี่ครับปฐมพงศ์ครับกดหลังมา6-9ไม่รอดครับรอมานานครับผมแม่ เหลือ ทีด้วยครับผม น้องปลา เหลือ โอ้ ปลาปฐมพงศ์คนล่าปลา ล่าสุดนี่บอกเลยว่ามีเหงือกแล้วเหงือกงอกฮะ อยู่ในน้ำมานานจัดกระแช่จนตัวเปื่อยครับคุณผู้ชมครับแล้วตัดภาพบาเดย์เทรดครับโอ้โหอารีนาครับเพื่อนใกล้ คู่นี้ก็อยู่กันนาน เรือนเคียง นะ ใช่คือเขาอยู่กับตรงนี้มานานแต่ไม่ นาน ตี มาก กัน เพราะวงมาอยู่ พี่ ด้วย ด้ กัน วย สุดท้ายนี่ไงปฐมพงศ์ Gone เอาไปแล้วทีดุย ลงล่างไหม I don't think you can really drive cars in this zone anymore. ได้อยู่ โอ้โหแต่ว่าโอ้โหวงแบบนี้สุรัตค่อนข้างสบายเหมือนกันคุณผู้ชมครับยังไงดีครับพี่ฟอเรสครับผมโอ้โหผมว่ายังไงก็ต้องไฟท์กับทีละทรอนไฟท์อ่ะ คือตอนเนี้ย ครับ อยาก จัด Oh, ให้ shit ทีละทอนไฟไปตีกับ DCM ก่อน อ่า เอา DCM ไปก่อนแล้วยึดขอบวงไว้ อืม ที่เหลือมันก็ต้องมีทีมไทยตีกันเองแล้วแหละ ส่วน ATG นี่ไง There you go หรือไม่ก็ ATG หักหัวลงมาเลยผมว่า AGG เข้าวงง่าย ใช่คือเขาเข้าตรงๆได้เลย เข้าง่ายเพราะว่ามันเป็นมุมบนเขาด้วยครับมันไม่มีคนยิงเขาได้อะ ใช่ฮะเซเบรัสก็อยู่ได้ยาวๆนะ มุมนั้นไม่ต้องไปตีกับใคร และฟอเรสครับตัดสินใจครับเดินใส่ทางด้านอารีนาทางมันบังคับจริงๆคุณผู้ชมครับแม่วงแบบนี้มุมแบบนี้ครับคือถ้าวิ่งขวามันโล่งจริงต้องตัดสินใจเล่นกับทางด้านฝั่งตัวอารีนาครับทีมไทยเรากำลังจะตีกันเองครับช่วยไม่ได้นะเพราะว่าไทยเรา Okay, this side of the zone's pretty cooked. นะฮะเดี๋ยวสโมกปิดไว้ก่อน ก็ถ้ามีทัมมิ่งที่ดีๆ อาจจะดึงเวลาไว้ได้อีกนิดหน่อยนะคะแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าโดนเปิดมาก่อนเลยโอลิมปัสกับสแกปปี้เนี่ยโดนตัดมาจากเร I think we're fairly locked in on who our top 5 is going to be at the end of the day. Unless AGG 16 points from here, they would need 15. So they would need 6 kills in the win. ใช่ครับ No, it's 7 kills in the win, actually. ฟอเรสเกมมิ่งครับดึงทางด้านโอลิมปัสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เสียไป1แล้วนะครับจังหวะทิมบ้านมาครับต้องบอกว่ามุมทางด้านฝั่งอีเรน่าก็ออกไปเล่นเยอะไม่ได้เพราะปีทางด้านฝั่งเดย์เทรดรอด้านหลังนี่ฮะนูรินเห็นหน้าทางด้านฝั่งแฟชแล้วเลยครับ Barring like a 12 kill win from AGG, แม่อีเรน่า then we're pretty locked in on who top 5 will be at the end of day 1. แล้วเมื่อกี้แอบเห็นนะโผล่อยู่ขอบหน้าต่างแล้วปฐมพงษ์เปิดใส่ทางของ That will help them though. สวยงามต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะแล้วเข้ามาเทคแคร์นะคะแล้วเรียบร้อยค่ะร่วม That will do even better. เซตเดทใส่มอนตี้เดสเบดเกมมิ่งจบอันดับที่7ไปค่ะ Okay, so 13 points behind now. ชีวิตอาจจะได้ไปตีกับ AGC ต่อหรือเปล่าว่าทีละทอนไฟ With 2 placement points already on the board. So they need ตอนนี้เหลือ3คน 5-6 more kills. เองก็ต้องบอกว่าเขารอรับที่ขอบวงเหมือนกันแล้วคนเขาครบเลยครับ4คนแน่นๆนะตรงนี้โอลิมปัสชิดมาคิดขึ้นหลังคาครับตรงนี้โอ้โหระวังตกลงมานะทายาหม่องนะฮะตรงนี้ มาเป็นเพลง มาไปเรื่อยครับตรงนี้ยังไงนะเจคอบ
Oh man, you can really see the difference between Thailand and Vietnam here, like in what's happening on your screen. Vietnam is sprinting in at this with Panzerfaust and shotguns. Arena are like playing it slow, holding angles. Sometimes using utility, but not always. ถือว่าติดไม้ติดมือมาเล็กน้อยแล้วกันนะสำหรับ Forest 1 คิวกับตัว Present Point 2 แต้มแล้วตรงนี้ค่ะแมสได้ปุกกี้ไปเฮ้ยอย่าพึ่งฮะยังไงดีข้างบนนี้เดสทรอยเอาจัดครับตรงนี้ในด้านฝั่ง All Gamer นะครับมุมเขาดีอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นไปได้นะคุณเซอร์บรัสเซอร์บรัสกำลัง Oh my god, he's launching that nade. เดี๋ยวเซอร์บรัสเอาให้ Didn't get damage. เดี๋ยวทอนไฟใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งรีบ โอ้โหแต่ว่าอีอารีนาลวกมาแบบนี้เล่นยากจัดเลยครับโดยเจอาขึ้นมาปาดใส่เจคอบนกไปก่อน It's a good adjustment on the spray. It's hard to like spray when you're proning and then stand because your aim goes a bit all over the place. แล้วยังคงปากันต่อเนื่องทีละทอนไฟพยายามจะปะทะกับอีอารีนาแต่ขณะเดียวกันค่ะหันไปดูด้านหลังก่อน Oh no. That's a big battle. How does Lambao still have bullets in his P90? He's had that shit for 25 minutes. Okay, AGG are getting run over. GG. Yeah, I bet the Vietnam chat's popping off right now. Check this out. ไม่แต่ซิมบลัสมุมสวยมากเลยเอาจริงถ้าแบบดูตามรูปเกมนะตอนนี้นะเดี๋ยวโดนทีละทอนไฟเคลียร์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดเทก็ไปแจมตัวหลังสักตัวนึงเอาจัดไปแล้วเกมนี้ซิมบลัสครับผมเอาใจช่วย See the Vietnam chat going crazy. มุมนี้4คนนะครับทีรอนไฟตอนนี้มี6คิวในมืออยู่แล้วนะครับโอ้โหดูจากหัวลูกศรนี่กับเวียนเทียนะฮะตอนนี้เดเทคือหันขึ้นบนไปละเซเบรัสเตรียมวนขวาตามเข็มนาฬิกา Damn, look at the speed of the chat. 40k viewers on that. เอาหรอนึกว่าแบบจะเปิดแล้วปิดไง Watching him just get run over. แต่จริงๆก็ไม่ได้มีผลกับเยน่านะอย่างที่บอกไว้ว่าแต่เขาก็ต้องการแหละในส่วนของแต้มอยู่ดีอย่าลืมว่ามีเงินรางวัลนะตรงนี้ใช่มีเงินรางวัลด้วยแล้วก็มี PGS point ด้วยนะคะเกือบ3 ล้านผู้ชมเงินรางวัลนะครับเยอะมากๆตรงนี้ตัดภาพกันมาด้านโซลูซี่ครับจากเซเบรัสอีสปอร์ตครับมีการส่งโซลูซี่แยกมาคนเดียวนะคอยมาดูข่าวด้านฝั่งเดนเทรดจังหวะดันขึ้นมากันละ3 คนไปรอรับทางด้านของทีรอนไฟนะครับค่ะรอจังหวะแล้วกันค่ะคิดว่าถ้าสถานการณ์นี้เนี่ยรอยาวๆถึงเฟส9คิดว่าเดี๋ยวรอดูวงกันก่อนนะคะว่าจะบีบไปหาใครอ่ะในเฟสต่อไปอีก10 วินาทีไฮสกิครับตรงนี้เซเบรัสโอ้โหเริ่มเล่นแยกกันแล้วนะครับ Arena day trade อันนี้คือนอนแห้งโอ้โหแล้วนอนอยู่ในร่มด้วยคุณก็เดี๋ยวกลัวดำ it looks kind of pathetic ที่ดอนไฟผู้ชมครับsometimes, but like T5 doing this stuff actually it gets them out of some positions where it's like it just looks unplayable. But they actually find ways to get out of it eventually. They just kind of stay out of harm's way as long as possible. Wait until Cerberus commits to this fight onto day trade and then they will make their move. Oh, one more bullet and Hisaki's gone. Sololzi is way too far forward. He can't get traded. And now Cerberus start committing numbers over this side onto day trade. Now T5 starts to move. Lucky just ate that entire grenade and he enjoyed it too. And he had the other one as well, right next to his tree. And that one nade kills all of them? Are you joking? What? How does the nade that lands directly on his toes do 70 damage? And then that one that's in the middle of all of them kills all 3? That's crazy. Nice. GG. New GPT versus old GPT. The Norins derby. Jacob just dogs him through the flames. That's crazy. Tigger's flashbangs are going into absolute space. Flashes on like the most pointless flank of all time.
คนเดียวมุมซ้าย Norin's hurt him as well. ในมือกับแฟดที่โดนเจอตำแหน่งไปแล้วครับ They got absolutely rolled. Lambasted. เฮ้ยผมมาจริงๆเนี่ยคุณโดดสุดท้ายพวกเรานี่ไปด้วยกันได้นะสันที สวยจริง Did bro call them E area? โอ้โหแล้ววันนี้คุณผู้ชมครับ6เกม5ไทยกินไก่ครับเหลือจะเชื่อฮะอีอารีนา2ไก่เดเทส2ไก่ทีรอนไฟ1ไก่ในวันนี้ครับ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกตอนหลังเลยนะ 5 wins for day trade, huh? หนาวตรงนี้อีอารีนา 2 chickens E arena, 2 chickens day trade, 1 chicken T5. Yeah. We also have this, but it is like a little bit more delayed than... Hey! Was I on this screen the whole game? That's embarrassing. Oh, it's just actually the stream that freezes. It's not a buffering thing. It's a shame. Okay, AGG's dead. AGG's dead. No comms? Rip. Where'd the audio go? Oh, holy. I'm guessing that Discord streaming this to like their coach or something. Oh, it's so schlaggy. So laggy, so laggy. Aim, thank you for the follow. I don't know how to say thank you in Japanese. I'm sorry. I'm clueless. But I can say it in Thai. Khop-khom-mak. I can say it in Vietnamese. Gam eun. Arigato. Thank you. I knew there'd be a weeb in the chat that could help me out. Thanks, Yusuf. Thanks for the follow, Aim. Appreciate it. I want to see these nades, man. Whoa. As soon as the lolzy dies, they turn their focus back. Like, they send 2 over, and then he's like, oh shit, these guys are pushing. And they're pushing hard, so they just have to turn back around towards them. He just launches a bunch of grenades. This one lands exactly on Plucky. That second one that he threw. And then this one is like in the middle of all of them, and boom. Just all dead. Just blind launching nades over the top. Well, all their other nades just did like 70 damage, so they were all just super 1 HP, and then that last nade just gets 3 instantly, and then they get rolled. He peeks over, he gets this one, and then... rated. Nice try. What's this? Okay, goodbye. Here's points for the end of the day. E Arena 81. 2 wins today, 2 wins for day trade.
A win for T5, a win for TE. Lamboom. Nice. I'll remember that one. So right now, top 5 includes both GPTs. So that pushes the qualification slots down. So day trade, T5, decimate, all in. AGG, dude, the fact that Flash and Windy are the 2 highest Vietnamese teams at this point is insane. Those are the 2 open qualifier teams. I don't want anyone to say who that is the problem for AGD. Bring back Tycon. Why is Tycon not playing? Nope. Who that? He's good. แล้วก็ในการไฟในการเก็บคิวคือแทบจะได้คิวในทุกๆโดดเลยนะคะก็ทำให้แต้มเขายังคงอยู่ที่ท็อป5เช่นกันต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแบบกินไก่แต่ว่าเรื่องของมาตรฐานเนี่ยเข้ามาแบบคะแนนประคองตัวเองเข้ามาดีตลอดมีแต้มแบบ 7-8 แต้มตลอดผมว่าการเล่นแบบสม่ำเสมอเป็นน่ากลัวด้วยเหมือนเพราะว่ามันทำให้แบบถ้าสมมติว่าเล่นแบบนี้สม่ำเสมอทุกวันแล้วแบบเขาไปบูทวันท้ายๆอ่ะพุ่งไปเลยคุณผู้ชมครับจริงค่ะหรือว่าแบบอาจจะแค่บังโดด well, เนาะ never mind. เขาคือสมมุติว่าเขาสม่ำเสมอแล้วบังโดดเขาบูทขึ้นไปได้เขาได้ไก่ขึ้นมาคะแนนเขาก็จะขึ้นไปได้อีกอันนี้ก็ถือว่าดูแล้วภาพรวมค่อนข้างดีแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเราอยากให้ทีมไทยตอนเนี้ยที่เหลืออยู่หน้า2เนาะอีก3ทีมเนี่ยขึ้นมาหน้าแรกให้ได้นะคะ Alright. สมมุติเฉยๆ That's it for day number 1. Arena กับทางของ Dependable น่ะเขาไม่ได้มี APAC qualifiers, phase the first for PGS 7 and 8. ของ PGS 7 กับ 8 นั่นเองใช่ครับก็คือส่งต่อมานั่นแหละนะครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่าโอ้โหวันนี้สนุกสุดมันจริงๆนะครับผมรู้แล้วทำไมวันนี้ผมเจอแม่น Looking good for the new GPTs. พูดชื่อใคร Looking good for เหลือชื่อจริงๆนะรอบหน้าเอาอีกนะ RNG Vietnamese teams. เฮ้ยแต่เขาแบบลบเป็นบวก One of which is using their coach as a sub. แหมพาดพิงถึงวันอื่นเฉย เอาไว้ว่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าทีมไทยเก็บไปถึง5ไก่ด้วยกันเชื่อว่า Which is kind of crazy. มาติดตามเชียร์กันตั้งแต่โดดแรกนะคะน่าจะเชียร์กันได้สนุกนะเพราะว่าทีมที่เราเชียร์ได้ไก่ไงมันก็จะแบบใจฟูหน่อยๆใช่ครับอ่ะนั่นแหละครับแล้วก็นี่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหมดหน้าที่ของเรา2คนกันแล้วด้วยนะครับนะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี3 days left. ทางด้าน PUBG เองนะครับรวมถึง 18 more games. นะครับอย่างทางด้าน Euro Esports นั่นเองนะครับต้องขอบคุณด้วยรวมถึงวันนี้เรา2คนครับวันนี้ผมบีเครซี่ครับ We'll see how it goes. นะคะวันนี้พิพาทการใดขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิม See you later, cat. See you later, be crazy. See you later, chat. ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ I say all 3 Thai teams focus on